Un felis mainta. Danki pa bosnan kompañá nos un biaha mas riba e site aki di Dushi i Saludabel, nos Facebook page live. Ami ta bo amiga Soti Smith i kompañá atrobe pa nos ruman Steven Cristina. Steven, bon dia. Bon dia, bon bini tambe na tur nos televidentenan tambe, Facebookero, esa e palabra. Facebookeronan ku ta bezig ta wak nos i tambe riba esnan riba YouTube i tambe esnan ku ta bezig ya lo a kuminsá share kaba e tema djawe meinta. Sí, esei nos ta pidi boso enkaresidamente pa share. Nos no ta pretendé ku ta e úniko fuente di informashonnan balioso, pero nos por garantisá sí ku e informashonnan aki lo kontribuí na bo salud físiko, mental, pero tambe spiritual, ku ta un aspekto ku nos ta pone hopi énfasis riba dje. Siman pasá nos a papia di e e tópiko du hende dushi, dushi hende i saludabel. Hende dushi, dushi hende, anyhow, dushi i saludabel. Kaminda nos a atendé ruman Steven partikularmente diferente aspektonan di bida djawendia, kon hende no ta satisfecho ku nan mes no ta satisfecho ku e manera kon nos bon Dios a krea nos i ta buska pa hasi mehorashon na nos kurpa dor di hasi diferente kambionan atraves di sirugia plástika, dor di hendenan ku ta bunita te asta pa kita un ratu for dje parti di hendenan ku ke drecha. Hendenan ku ta bunita kaba ku ta subi riba Facebook pone nan potret. Si no haña sufisiente likes bo ta haña ku e personanan aki ke mata kurpa, otro ta baha potret bek rapiá pasobra su likesnan no a sobrepasá e likesnan di su amiga, ta manda un potret e biaha mas atrevido, mas sunú pa e biaha si por hala mas tantu likes. Anto ora ku ni ni esei duna e resultado ku e persona ta deseá, e ta kometé suisidio. Nos a mira e kasonan aki relatá den e programa di biaha pasá. Balor propio hopi abou. Un balor propio ku no ta soportá e tèst di tempu. Por ehèmpel, awor mi tabata bisa Steven, Steven, mi ta bahando peso, mi ta ripará ku e e plooinan tambe ta sali. Steven di, riba potrèt bo por kita nan, pero riba HD nan no ta kita. Kie men di, so tin ku aseptá su mes manera ta, anto wak, Tur lokual nos ta papia ku bo aki, bo por tin e garantia ku nan a pasa e tèst di tempu. No ta kos ku nos a chupa fo'i nos dede. Anto kon bo por sa ku nan a pasa e tèst di tempu? Pasobra wak mi ploi nan. Òf no, Steven? Sí, sí. Nan ta positivo. Nan ta bisa ku e hende ei kisas e por sa lokual ku e ta papia pasobra ata su ploinan ta testimonio ei di ku el a biba. Hopi great. Sí, Steven, awe nos a keda di kaba ku e part 2? Sí, mi ke bisa tambe, mi no sa si otro siman, pero nos tin un tema, bo sa so di sa tin hopi hende a puntra mi, no djawoki, pero toevallig um, de siman aki mes, ma kaba di papia di un ku hende, anto el a bisa mi, Ke hubo nos trese un tópiko riba e parti di hende muhénan yu Kòrsou en kontra di hende muhénan latina. Pasobra parse ku tin un preokupashon i manera mi bisa hoy ta hopi hende, ku hopi hende hòmber tambe, anto parse tin un preokupashon eigentlik pasobra tin un kon manera un bataya tambe entre e yu Kòrsou ku e latina. Sí, sí, Es sí. papiando di hende muhé, anto mi ta kere e ta un tópiko interesante, mi a bis'é ok, mi ta bai tene na mente Ok. dikon pasobra mi nos por sigui riba esaki me riba e tema aki mes ku esei tambe den, Kon por pasobra a e ta un e ta un issue ku mi ta kere si por konsientisá hende riba dje lo e yuda hopi famia. Ta skapa hopi matrimonio Kon por tambe. laga. Pasobra e ta e ta un kos ku ta gande i hopi hende muhé ta preokupá pasobra nan ta wak dikon papi ta na snèk, papi ta na snèk, papi mester na kas, dikon el a bai snèk, papi tambe tin su su rason dikon e ta ahi e no na kas ke men mi ta kere ta un tópiko tambe ferfelu mi ta kere si por otro siman djaweps nos por drenta di esei ta un tópiko ferfelu yu Kòrsou versus Latina. Ok, ya bo sa, bo tin ku tei, bo tin ku invitá bo amigu i amiganan pa nos ban mira si nos por kuadra sinti riba e área aki, nos ta bai bira parti di e solushon, no di e guera. Anto no lubida e armadura ku Señor pone rondó di bo, si bo asept'é tum'é manera Dios duna bo, enemigu no por penetr'é. Korekto. Anto, sí, biniendo bek riba nos programa djawe, nos ta bai kuminsá, promé ku nos drenta e tópiko, ku e Kopa di Fe, Ministerio Kopa di Fe. Hey, hey, nos hendenan t'ei? Steven, kòrda manda e link pa mi. Sí, mi a mand'é kaba. Bo a mand'é pa mi? Sí, sí. Ok, djis aki mi ta bai mand'é den e chat group, Ministerio Kopa di Fe, pa tur nos rumannan i amigunan tambe por drenta live serka nos, esnan ku ainda no ta riba nos Facebook page. Kuminsá drenta. Subi, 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 subi. Steven, bo tin nan bon di chèke i bo tambe. Sí, mi ta mira nan aki. Mi ta mira Swinda tambe. Eso. Peterson tambe, Nara tambe drenta. Felis mainta. Jenna tambe t'ei. Felis mainta. Eso. Nan a kuminsá, nan a kuminsá lanta Ok. ku e soño. Share, Tiki tiki nan ta share, drenta. share pa nos hende nan drenta pasobra e tema ta di sumo importancia. Asina mes. Anto nos tin ku invitá bo tambe si bo tin bo problemanan, bo situashonnan di doló, kere mi Kòrsou, mundu henter ta pasando den un periodo ta manera kos ku coronavirus a prepará e ambiente pa un sinfin, un aglomerashon, un ola di problemanan ku mundu ta konfrontando. Anto nos hogarnan no ta wòrdu ekskluí, nos yunan tampoko. Nos mes tampoco. Hopi problema shona. Y e unico solucion valido ta oracion. Oracion ta habri e mangazinanan di cielo, ta yabi y basha Dios su solucion, Dios su bendicion. Pues bo por cuminsa pone bo nomber, nos ta incorporele den e ministerio chat group, ministerio Copa di Fe, y diesnuebe hende por lo minimo ta bai ta hasiendo orashon pa bo situashon. Ok, ke men di, si bo tin bèrgwensa di bisa ku ta bo, skibi djis un hende, orashon pa un persona, Dios si sa ta ken. Bo por hasié for di awor aki i durante di henter e programa. Ta di mas kòrda bo ku bo tin ku kumpra bo pan dushi koko na Panaderia Victoria, aya na Jumentoweg ocho na Buena Vista, drenta e hanchi pòmpi gasolin e di dos zijweg na bo man robes, bo ta haña nan bèrdè bèrdè einan situá, bo pan dushi koko, i no solamente e pan dushi koko ku a kohe fama pisá, pero tambe tur otro tipo di bolo, gebaknan ku bo por imaginá bo, kos dushi di Kòrsou, kushina pa mèrdia bo por kumpra bo kosnan bo ta riba kaya pasa dal un plato sukulento serka nan. Hey Marjo, kon ta ku bo? Panaderia Victoria ta na bo disposishon. I no lubida! Nos tin ku sigui pa e siguiente. Bo bomba bomba bomba. Bomba, ata bo bomba. Bomba na bon bini. Bomba, bomba na mangusa. Bomba, bomba pa bo kabei i bomba pa mi kabei. Bomba! Bomba ta ekselente. A base di produktonan natural, pero ku ta krese bo kabei. I su ruman chikitu ku ta pali bida. Tambe huntu ku nos bebe meinta, buska nan tantu na bon bini i mangusá tur e dos mangusánan bo ta hañ'é. Mas informashon over di e produkto, yama nos trankil na sinku 22 nuebe unu shete tres. Not'é pa bo no lubid'é. Anto awe e plato ta e plato Steven. E plato ta loaf di garbanzo. Anto ku pasta, ku salada. Ai ai ai, masha dushi mes. Aki rato bo ta miri. Steven, prepárate. Awel si. Papia ku smak pasobra e kuminda ta na kaminda. Awe tema ta bai ta hopi kortiku sho, no? Ok. Hopi kortiku pasobra di mes mester tin e tempu pa E kuminda tambe. Si, si, si. Asi e ta nos ta bai den Jesus di un versikulo. Mi kier a kohe den Hebreonan djesun. Djis pa remind, no? Djis pa remind. Siman pasá nos a deal ku e parti di e, e, nan bisa e peligernan ku tin tambe den e parti pa loke ta trata di hasi, hasi, bo bisa sirugia plástiko, drecha sierto partinan di kurpo ku eigenlijk ta bon bon. Pero ku ke drechanan pa kana huntu ku e moda, ku tur eseinan, anto nos a bisa ku eseinan nos, no nos dirèkt, pero nos a mira registronan médiko di personanan Ku a bai hasi kurpa i finalmente a keda den e den e sala di operashon sin nunka mas a lanta i nos a mira tambe nos a kòrda e tristu tambe den mi ta wak un di e videonan kaminda e muchu me yòn tambe ku a bai hasi parti di pechu pero finalmente a keda den un situashon. Mi ke mi ta djis ripití un pida pa nos por kòrda wak eigenlijk nos ta mira akinan e ta bisa algu. Si el a keda den e estado ei, nos ta mira el, su mayornan. Anto, ya el a keda manera den un sistema di koma. Sin por a sali for dje, of nan a bisa lo e no bay sali for dje tampoco mas. Mi ta magina mi si e por a pens'é djis un tiki mas. Ta muchu me yòn, mi mester mira. Verdad, muchu me. Finalmente si e por a pensa, si mucha mi a bisa. Si e por a pensa lo a bisa no, e mayornan tambe lo por a bisa no, nos no ta bay hacié. Pero operacion semper tin risico cune, whatever operacion cu bo haci semper tin risico cune. Anto mi ta bisa si ta mester, mester, mester opera. Ta bay. Si, pero si por evita o no mester, logicamente ta bon pa evit'é, pasobra mi ta cora. Mi ta kere un par di tempu atras tambe bo ta tin dòkter Raquel, tòg? Bo ta kòrda so dis den bo programa dòkter Raquel, anto mi tambe e ta un anestesiólogo, anto el a splika tambe ku algu ku mi mes no tabata sa, ku ora ku hende ta den e sal di operashon ke ta bou nerkose e ta e ta fo'i dje i finalmente ki ta pasa e pulmon ta stay tra e pulmon ta stay tra anto ta mashin ta hala rosea pa e hende mi di ok ke men imaginaba e mashin paga na modo di bisa no ke men e operashon semper ta un risiko Korekto. P'esei nos no ta rekomendá e hende pa beyesa bai tuma e risiko. I nos ta bai wak kiko Beibel ta bisa nos un ratu djis pa nos kohe un vèrs. Hebreo 11, versíkulo 9 i 10 i versíkulo 13. E ta bisa, Pa medio di fe el a biba komo stranhero den e tera di promesa. Papiando di Abraham, e ta bisa manera den un tera stranhero, bibá di un tènt huntu ku Isak i Jakòb ko-herederonan di e mesun promesa. Pasobra e tabata buska e stat ku tin fundeshinan di kual Dios ta e arkitekto i konstruktor. Versíkulo 13, Tur esaki a muri pa medio di muri den fe, sin a risibí e promesa, ma ku a mira i a duna nan bon biní for di un distansia, i ku a konfesá ku nan tabata stranhero i eksiliado riba e tera. Dikon mi a kue e vèrs aki? Pasobra nos tin ku komprondé ku nos ta stranhero, nos ta pasahero riba e mundu aki. Anto manera ora ku Abraham i hopi dje hòmbernan di Dios a wak e tera primití, ku angelo pasobra nan ke yega yanan. I pero ora bo wak e realidat, tur a muri, ke promesa ku un dia Dios lo lanta nan bek, anto nan lo ta na e lugá kaminda tin no tin morto mas, no tin lamento mas, nin tristesa mas, nin lágrima, tur e kosnan aki lo pasa. Dus ora nan wak esei, nan di oke, laga nos biba e mehor ku nos por, konforme boluntat di Dios, kuida nos salú, kuida nos salú spiritual tambe, físiko tambe, mentalmente, mental tambe, pasobra nan mira tabata ta riba e stat santu. Anto awe, so dus ora nos wak esei, nos ta mira tambe ku hopi bia e hende su mira ta riba algu otro, algu ku ta kaba, Ta p'esei e hende hopi be ta hinka su kurpa den e risiko aki pasobra si e por a pensa ku hey, un dia mi ta bai mi ta bai drecha e kurpa wak esotis, ma ma buta kiko buta kiko òf kita kiko, anto kita pasa e kurpa tin ku bira bieu. Dus ora bo buta kiko ta yega un kaminda ku e kurpa, ta ora bo ta yòn e kurpa ta toler'é e por bringa kuné, pero ora bo bira mas grandi e ta kai bèk pasobra. Mi ta kòrda un bia un eks kolega di ku mi, E di, bo konosé lei di gravedat? Tur loke subi tin ku baha. Tur loke subi bo tin ku baha. Sí, ta bèrdat. Anto e ora di esei tur kos ta bai abou. Awor aki na yòn tur kos ta pará. Despues ta bai abou. Ke men di e lei di bida. Sí, sí. Bo sa mi tabata bai duna un opservashon awor ei riba e parti ku bo a bisa nos ta eksiliado di e tera, di e patria selestial. Korekto. Anto e ora si nos tin ku aplik'é na e tópiko aki di beyesa, dushi hende, dushi i saludabel, bo tin ku bo tin ku kapta e sentido pa bo por biba konforme bo posibilidatnan. Nos ta eksiliá for di e beyesa tòp, divino i perfekto. Nos ta eksiliá for di dje. Ke men bo tin ku imaginá bo ku den shelu ora Hesus bini, Steven, lo bo ta e yònkuman di mas bunita ku bo por ta segun bo espesie. Anto ami tambe, anto abo tambe, kerido Facebookero. Ke men nos anhelo lo ta e ora ei pa biba, kuida, awor aki riba e tera aki komo peregrino i strañero, pero sabiendo ku ayanan, ayanan e kos mes ta bini. Bo komprondé? Nos ta gasta pafó tiki tiki, pero paden spiritualmente nos ta bona, nos ta renobá den Cristo Hesus. Mi kier a pasa pa e video, anto despues nos ta bai den mas detayes. Ok. Pasa pa e video un rato. That urgent warning about the possible dangers of plastic surgery to get a look like Kim Kardashian's. Experts say the surgery is one of the most lethal if it is not done correctly. And Diane Macedo is back and has more on that. Thanks to celebs like Nicki Minaj and Kim Kardashian, voluptuous booties are in. But the American Society of Plastic Surgeons has a new and urgent warning about the large number of deaths they say occur during a procedure called the Brazilian butt lift. According to the society, as many as 1 in 3,000 patients die, making this potentially more dangerous than any other cosmetic surgery. You have an increase in number of doctors who are attempting to perform this procedure. And unfortunately, a lot of these doctors are not board certified. The Brazilian butt lift is meant to make a rear more shapely. It basically combines liposuction with fat grafting, sucking fat from where you don't want it, like the thighs or stomach, and injecting it where you do. But when performed improperly, there's a risk of a fatal fat embolism. Some surgeons are injecting a little bit too deep. There's some important veins that bring blood from the lower aspect of the legs back into the heart, into the lungs. 29 year old West Virginia mom Heather Meadows came to Miami for a Brazilian butt lift in 2016. She never made it out of surgery. The same happened to 40 year old Kizzy London in 2017, also in Miami. Patients should look for a plastic surgeon who's board certified by the American Board of Plastic Surgery. And Dr. Jen Ashton is going to join us to talk. This is extremely serious. Right. This is a big deal, Robin. So I want to put this into context with you. This is the actual warning that came out this week from five international plastic surgery societies. They title it an urgent warning. We spoke to a plastic surgeon this week who said a warning like this is unprecedented. They are considering even banning the procedure because the risk of intraoperative death, this means death on the table, is mm. so high. And put, to put that into context for you, we heard in the piece 1 in 3,000. There have been studies done for elective plastic surgical procedures that look at over a million patients. The risk of dying on the table is zero. This procedure is more common, more popular. It's up 10% in just the last year. So this is a big deal. Can you help us understand why this is the yeah, case? Yeah, so let's do a little mini anatomy right. lesson here, Robin. If you look at the anatomy on the glutes, in the buttocks, we mm -hmm. think of it in terms of layers. You have the skin, then you have the subcutaneous tissue there in yellow. That's where the fat should be going. Then you have a very thin layer called fascia. And below that, that is the danger zone, Robin. You have muscles, you have veins feeding those muscles. This is a procedure that's largely done blindly. So if the oh, surgeon wow. penetrates that fascial layer and gets the cannula into that deeper layer, fat goes into veins. Veins then travel to the heart and the lungs, and you can die on the table. That helps you really understand yeah. that. So, you know, there are going to be some people who are going to want to take the risk. What do you what do you suggest? So this is something the onus of responsibility has to be on the surgeon to counsel that there is a higher risk of death in this procedure. Patients need to do the following things. Absolutely go to a board certified plastic surgeon. They do need to consider alternative procedures and techniques. There's something new called electromagnetic sculpting that mm -hmm. is non invasive that can kind of stimulate the muscles. And then Good old exercise, The Robin. squats, those Just do squats, those squats, drop it like it's hot, and keep it down and build those glutes. What is the one that Chloe? That is my medical advice. No, but Chloe has this new squat. Remember, she your daughter That's was right, talking. split squats. Yeah, We'll demonstrate that on Instagram. Oh, okay. You're on, you're on. Well, thank you for that, You Jen. bet. Well, hey there, GMA fans. Robin Roberts here. Thanks for checking out our YouTube channel. Lots of great stuff here. So go on, click the subscribe. Ok. Nos a mira el esotis. Ferfelu, no? Hopi ferfelu. Hopi ferfelu. Dus aki nan nos ta mira ku e hendenan tin be tin nan ta tuma e riesgo apesar ku manera e e señora tabata splika hoy ku den tantu hende ku ta hasié tin hopi ta muri. Korekto. Anto e ta bisa ku hopi be e dòkter ta pidi ku mai un tiki mas rel ta kaminda el ta bisa hopi dje dòkternan ku ta hasi e e e operashon aki ta hasié riba un idea pasobra un tiki manera el a bisa hopi blindly ke men di un tiki extra e angua òf algu e kos ku nan ta usa ei bai den kami e venanan den e muskulo E parti muskuloso si. Anto ora ku vèt drenta ei den e por bai na e pulmon òf na e kurason esei ta nifiká morto den sala. Riba e kama di Asina operashon, ta, ke men di bèrdat. I e hende tin be sa esaki, pasobra hopi be manera nan ta bisa terms and of agreement, bo tin ku lesa. Hopi be nan ta interesá pasobra ta e parti e ke, e ke chanchan bòl, e ke ta manera Kim Kardashian, Nancy Mirawoy òf Nicki Minaj, e ke ta manera nan, souiso ora bo wak nan before tambe hopi di nan ta drechá i Ah, finalmente m'a komprondé. si, Nèt e mi ta e artistanan, puntra, si si. nan ta drechá. Anto e hende ta bisa ok mi tambe ke lusi, mi tambe ke saka potret, mi tambe ke hasi kiko, manera nan anto nan ta willing pa tuma e riesgo i hopi di nan no ta sali for di e sala di operashon na bida òf ku sierto problemanan. I hopi be e kòrda bon, bo kurpa ta manera e ta, si no bo buta algu seka e ta bin ku su risikonan, su dolónan i tambe kosnan ku lo bo keda sufri di dje pa semper te dia bo muri. Ke men di p'esei awe, manera bo ta bisa algu hoy. Si, pasobra wak, ami ta bisa si sinku sirujano plástiko bisa bo ku e kos aki e e tin ku lansa un warning pa motibu ku hendenan ta bayendo p'e sin e sufisiente informashon, sin ta bezig ta determiná si e sirujano plástiko tin e lisensia, ok, si e ta certified pa hasi e trabou, anto e ora bo ta mira ku e ta hopi peligroso, e ta sumamente peligroso i no ta laga esaki simplemente einan, te asta ta duna alternativa. Pasobra un hende por ta asina desesperá, Steven, ku si e no por hasi e liposuction òf e fat scratching, whatever, e por hasi kiko ta ku no ta bon ku su kurpa. Pasobra ya e mindset ta, mi no gusta mi mes. Anto e ta duna alternativa por hasi exercise, el a menshoná un tipo di sculpting tambe ku por hasi pa yuda e situashon, pero laga nos pone ku exercise ta parse mi esun di mas mihó, mas saludabel, natural, ménos kostoso. Bo por hasié na kas. Sí, ku ta exercise no solamente bo body pero bo mente. Bo sa ku bo mente tambe ta habri, momento ku bo ta exercise bo benanan ta limpia, ke men no tin nada mas mihó ku esaki Steven. Esei ta mihó. Úniko kos ta ku ora bo wak bon e sirugianan bo ta drenta awe. Nan bisa. Mesora mesora. Sí. Nan bisa bo ta da plat, bo ta drenta sali bòl. Bo ta drenta plat sali bòl. Pero e ehersisio por ta ta tuma un aña. Nan nos pone un aña. E hende train depende kon su kurpa ta, lo tuma un aña, kon serio e ta train. Por ser ta tuma un tiki menos, por ta un tiki mas. Pero e ta tuma su tempu, natural semper ta tuma su tempu. Men ku remedi natural, e no ta traha mes lihe ku e remedi konvenshonal di dòkter, di botika ku ta basá riba droga. Pero esnan e remedinan lo nos bisa ku ta riba planta, kosnan di di naturalesa semper ta tuma djis un tiki mas, pero bo sa ku ora ku el a yuda, el a yuda di bèrdat. Manera no Steven, mi ta kòrta bo kòmbersashon. E mayornan ku tabata na kama di e muchamuhé ku a keda den koma ei, nan mes ta hóben. Bo ta mira e e dama ku e kabayero ta hende hóbennan. Bo por bisa mi den nòmber di Dios e e angelito chikito ei ta kiko e ta tin ku kambia na su kurpa? Segun mi e muchita tene binti ai na drechi. Si mi por a. Ta kita tin di drecha, Steven? E kompetensia trobe, no? E kompetensia trobe ku e pressure, manera nos mira den videonan siman pasá, e preshon manera e mucha muhé ta konta, si e subi un potrèt e no haña tantu likes, e ta bai e bèk. E tin ku saka un mas sexy, e tin ku saka, p'esei ora bo subi Facebook, bo ta mira un kantidat di kos, bo ta hasta puntra bo mes, bon, ta un website di pornografia mi a subi? Facebook a kasi bira asini, sowieso sunu sunu nan no ta pone 100% sunu, pasobra di mes tin sierto reglanan riba Facebook pa muchanan bou di 18, pero ya ainda ke ta un pida tela Facebook no ta no ta kite, pero nos ta mira ku e website ta bira asini. Pasobra tur hende muhé, si, laga mi bisa si un muhé saka den ku un serbete bisti. Esun ta bisa no, pa mi haña mas like mi ta kita e serbete, mi ta sigui sin e serbete. Ke men, pa bo mira kon e ta keda degenerá, pasobra e hende ta kore trae algu ke por gara. Anto esei ta kore, ta manera. Vanidat di vanidat. Korekto, ta manera mi ta kòrda te mi ta chikí, mi ta mi ta bo ke kue un palomba no, anto bo ta buta un un nan bisa un pe un palu e ka, bo ta buta un ka asin riba e palu, anto ku un kabuya. Anto bo ta kana asin, bo ta trek e pan trek e pan mará na un Pe yega kabuya. na bo, si. Si, te ora e drenta bo dje ka bo ta hala esun lo Sera. pega. Anto así ta e forma ku enemigu di hende ta traha. Nan ta Korekto. keda kore, e ta keda buska bo buska bo te ora e haña bo den e trampa. Anto bo ta muri ku chèns sin Kristu Hesus. Ke men, esei awe nos rumannan, nos nos facebookeronan, mi kier a tòg konta algu, Sotis, riba e parti di nos ta bisa e ta kai hopi be bou di, komo bisa, autoestima bou. Korekto. Autoestima bou. Anto mi kier a konta algu di mi mes en persona pa pa mi por duna, pa mi pone e punt riba e i. A mi pone asina. Pasobra hopi bene ta bisa si, E pero. cherry riba e bol. Si, pasobra un hende, un hende muher ta bisa si, pero bo no ta den mi situacion, etcetera. Anto mi ta bisa Bo no ta hende muhe. Si, Bo no bo por no ta sinti hende pa nos. muhe, bo no ta sinti souiso hende ò mi ta 100% real. Anto souiso mi no ta sinti men ko, pero tin cierto konan si ta keda mesun ko dilanti di nos Dios. Anto riba esei mi ta bai ku ta konta tantu pa hende hòmber komo hende muhe, pasobra awe tambe so dis no ta hende muhe so. Mi tabata wak riba riba sierto video ku hende hòmber tambe ta bai hasi operashon, nan ta buta chest. Ok. Sa ku bo wak? Nan ta buta chest. No, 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 si, si mi ta sa di chest. Si, pasobra normal hende hòmber ta bai, ta bai su gym, anto e ta e ta hasi su bench ku su konan, e e ta haña chest. Pero tin hende hòmber ta bisa ok, nan ta asina flo, nan no ke bai gimnastiek, anto e ora nan ke hasi gym, anto e ora ki nan ta bai hasi drenta sala di operashon, mi sa ku ta spons nan ta hinka òf ta ta. Ta min sa ta gel pero nan tin un kos ku nan tambe ta haña ches. Mas ta mira, a mira un bia riba kisas den un otro tema nos lo si haña chèns lo mi por kue. Ta tin un gai tambe e di e ke parse manera bo sa e e Barbie pop di Ken. Bo tin Barbie bo tin Ken. Anto e di e ke parse manera Ken. Anto el a hasi tur ko, el a hasi su kurpa manera Ken, el a hinka six pack nan a oper'é. Tra six pack, ke men no natural, six pack, chest, anto las drecha su cara, drecha nanishi, cabey tambe, mi sa con hacié. Sí. Con tal, ora bo buta e popchi, e parce e popchi. Comprende ke men ta tin un, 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 a bisa un obsesion ke popchi, e di e keta manera e popchi. I tambe tin hende muhe ma mira ku nan keta manera Barbie. Anto bo sa e koe ta tristu, bo sa so un bia mi ta kòrda mi mama tabata traha na un hotel, anto hopi mis teenage ta bini, anto e misnan no ta kome, sino nan ta nan ta guli un pulchi, anto den e pulchi bo tin e vitamina, nos bisa si ta D, C, pero nan no ta kome, pasobra e kurpa di un keda e tal midí, nan no tin mag di subi di tal peso, e nan mag di tin un vèt di mas. Ke men nan ta hopi estrikto den e parti di Miss Universe, Miss Teenage ke kon ai, ku e muchanan no ta kome. Ta gewoon pel nan ta bebe, de pel tin tur ko. Anto esei nos wak bon atrobe kosnan artifisial pa bo por lusi, pa bo por modelá sierto shimis, paña, trahe di baño. Anto bo kurpa mes aki poko dia no tin forsa etòl pa wanta niun virus, nada ku ta presentá. I tin un versíkulo, Steven. Sí, tin tantu rumannan tambe ku ta comment. Sí. Laga nos tende komentarionan promé. Sí, nos ta mira, bon dia nan. Tin un ruman tambe, Rufi Lopes, ta bisa, Mihó hende stima nan mes manera nan ta, lugá di kometé susuidio hasiendo kosnan asina aki, pasobra bo ta kulpabel di bo mes morto si e bati na bo porta. Dios no ta kontentu ku e drechamentu di kurpanan aki. Tin un mas tambe ta bisa, òf e mesmo persona, ta bisa ora hende muri ta plèstik so ta sobra. Ok. Tin un mes, ok, tin mas tambe. I tambe Mosa tambe ta manda felis mainta i hopi abraso pa bo. Felis Sotis. mainta Mosa. Brasa brasa, chunchi chunchi dushi. Sí, Mua. asini. Tin hopi ko, ta ku un versíkulo awor. Sí, un versíkulo pa nos hende muhé i hende hòmbernan. Pasobra Ok. nos no por ekskluí e hende hòmbernan tambe aparentemente ta bai pone chèst. Sí, sí. Skuch'é bon. Loke Ruvi a bisa awor i a hala mi atenshon. El a bisa segun mi ku e ponementu ku kitamentu ei no ta di Dios, e no ta Así. agradá Dios. Korekto, sí. Anto el a bisa den Salmonan 139, 13 i 14, inspirá pa Dios, e palabra ta bisa, Bo a krea mi entrañanan. Bo a tuma mi, bo a forma mi den e barika di mi mama. Mi ta alabá bo pasobra mi ta un kreashon atmirabel. Bo obranan ta maravioso, i esaki mi sa masha bon mes. Ke men ku otro palabra, si nos kier alabá Dios, no manera nos ke, sino manera Dios ke pa nos alab'é, Anto e ora ei nos lo gradisié pa e echo ku el a krea nos manera nos ta. Ku e tipo di kabei, ku e tipo di koló, ku e tipo di nanishi, ku e tipo di heup, asina mes. E úniko kos ku nos por hasi ta kuid'é. Naturalmente, ta ken ta manda mi bai kome asina tantu ku aki ratu mi tin doshen kilo? Ku no ke ba den un aña, pasobra no ta den un aña ma aglomerá e kilo èkstranan ei. Dus mi mester tin pasenshi pa tiki tiki, segun un lifestyle change, ehersisio, kanamentu, poko poko mi por bai yegando na e midí i e statura di kurpa ku mi ta. Ku Dios ke pa mi ta ku mi ta desea ku ta mas mihó pa mi salú. Pasobra hende no ta wak salú, nan ta wak beyesa. Bo ke baha peso pa bo mustra nèchi, pero no ta importá bo bo salú. Juist. Anto atrobe e métodonan e ora ku ta wòrdu usá ta métodonan inkorekto pa alkansá e beyesa ku normal por si manera di bisa parti komementu. Por ehèmpel, nos akinan na Kòrsou nos sa ku tin e mal kustumber, laat mi yama e mal kustumber, so e ta mal kustumber di di trùk i pan bai kome anochi, dos ora di madrugá, batata ku ku galiña ku aros. Steven, bo ta bai e enemigu. Sí, pero e e e no ta nada, pasobra e ta pa e bienestar dje pueblo mes. Anto e e kòrda bon, e hende ta bai kome mardugá, siendo ku eigenlijk mardugá, segun e sistema di salú di nos kurpa, Juist. mardugá eigenlijk e stoma mester den rust. Juist. Comprende? Dus eigenlijk anochi e stoma mester ba den rust pa nos tin deskanso apropiadamente, ku nos kurpa por regenerá. Ku nos por lanta fet meinta pa traha bek i ta p'esei awe nos tin hopi hende ta bai na boka di trabou yen soño, tur slap, nan no por konsentrá bon dikon pasobra nan a mal usá nan kurpa. Enton esei biniendo bek riba beyesa, esei tambe ta hasi daño atrobe na beyesa. Ta p'esei semper ta bon pa bo sali ku kuida, anto kana ku e kuido ei, anto souiso bo kurpa ta keda fet. M'a mira hendenan grandi so tis. Sí. Um, hende grandi tin ora bo ta bisa ku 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 tur nan djentenan um, sin mester a, a buta plancha, um, pasobra nan a kuida, no? Anto bo mira hende grandinan tambe ku memoria so, di so awendia bo ta mira ku hopi suku ta komiendo mente di di hopi mucha ku fe chikí hende ta lubida, pero tin ora bo ta wak ku mi ta kòrda mi wela so, tis mi wela ta bisa mi kon awe tal kende ta hasi aña. Mi bisa ok, e ta bisa mi difuntu kende si e tabata na bida awe e tin Para tantu. tur kos. Ata awe Steven a hasi aña. Awe kende a hasi aña. Mi ta bisa bon ta unda ta kiko e tin E den tin un den computer kabei. ei den. E E tin un tin un computer ei computer den. ku ku pa nada di mundu no ta delete fecha. Anto keme mi wela ta hopi bei ku fecha ku kiko pero e ta un hende ku den bes en kuando. Ya, no ta masha den e ko'i salú, pero dor e forma ku el a lanta tòg, e ta kuida su salú. Anto e no sa kome kos strañonan, e no sa kome lat anochi, e sa konan ke men, e ta kuida. E ta kuida. Anto esei ta pone ku e tin e edat di nobenta i piko aña, ainda su mente ta bei, ainda e ta kana, ke men bo ta mira ku dor di kuido, bo ta mira ku en bèrdat e kurpa ta keda, e ta keda Sí. fit. Mi kier a relatá Proverbionan 31, kuminsando for di versíkulo 10. Bo por bai huntu ku nos, kerido oudiensia. Sí, Proverbio 21. Facebookeronan. Proverbio 31. Ah, 31, Nos ta ok. kuminsá na 10, pasobra e ta un tiki largu, pero mi ta purba ku e partinan mas importante. Ok. Akinan bo tin ku pone bo mente, esaki ta beyesa real. Pasobra hopi bia nos ta mira beyesa parti pafó so, e parti eksterno. Pero e versíkulo aki ta bai mustra nos e loke ku ta beyesa realmente. Na versíkulo 10 e ta bisa, E muher birtuoso, ken lo hañ'é? Pasobra su estima ta sobrepasá leu, by far, esnan di piedranan presioso. Keme ta mas bunita ku piedranan presioso. Imaginá bo diamante, rubí, esmeralda, onyx, whatever. E kurason di su kasá ta konfia den dje. Ke men e muhé birtuoso ta un muhé ku bo por konfia. Un ta un muhé ku ora abo sali bai traha warda anochi 12 or, tin un otro un kompai ta drenta patras einan. Pa bunita ke ta, ta pa bo so e ta. Esei ta su beyesa. Bo por kuminsá evaluá bo mes tambe segun e e malchi di beyesa ku nos ta presentando aki. Mi tambe ta evaluá mi mes. Steven, bo tambe. Sí, sí, klaro. Komo e e e kasá. I e ta bisa, E lo no falta niun ganashi. Ke men tur kos e lo tin, pasobra dikon? Dios lo bendishon'é. E ta Le da ella bien i no mal. E ta duna bondat i no maldat tur e dianan di su bida. Ke men e ta un bon hende den e sentido ku Kristu ta biba den dje. Pasobra Beibel ta bisa ku ñun hende no ta bon riba nan mes, òf no, Steven? Ke men si e ta bisa akinan ku e muhé aki ta duna bon i e no ta duna malu, ta pasobra tin algu bon den dje, anto e ser ku ta bon ei ta Kristu Hesus. E ta buska lana i lino i ku su trabou boluntario e ta e ta traha. Esaki ta e trabou di su mana. Ke men no ta un muhé flo. No ta un muhé ku ta sinta henter dia pega kabei, pinta wowo, pega lash falsu, hasi su lep mas diki, pone un pida chan chan, pone un pida pechu mas p'e lusi, p'e hala atenshon. Su konsentrashon ta paden. Su konsentrashon ta interno. Su su konsentrashon no ta pafó. Anto e ta tambe un bon ama di kas. E ta un bon ama di kas pasobra e ta bisa bo E ta buska lana i lino, ku boluntat e ta traha ku su mannan. Keme e ta handig. E por traha un bolo sin webu, sin manteka ku ta sera ader. E muhé birtuoso por. Wala, e ta siña si, E por kushiná un kuminda vegetariano, pone Steven kabi kome esneki, haña spit. Amo, bo ta komprondé? Pero esaki so dis bo no ta ñe den e sala di operashon. No, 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 si no ta mester. No, bo no ta ñe, pasobra e ta interno, wak, e, manera nan ta bisa, mi ta kòrda, un ruman tambe ta bisa asin ki bo ta kohe celebro di hende, no, pasobra esaki ta celebro, bo ta kohe celebro di hende, habié, kòrt'é pida pida, bo no ta mira informashon ei den dje. No. Ounde ke men, e ta algu ke hende ta atkerí segun ke ta komuniká ku su Dios. Segun e ta Grandi, buska. grandi loke bo ta bisa. Sí, anto segun ku e ta buska for dje fuente berdadero, e ta wòrdu yená, ta wòrdu kargá. Mi ta kòrda ora Hesus a puntra e muhé samaritana, e di asin, Kuantu bo tin? E di, no, e di kuné, Bai yama bo kasá. E di asin, Mi no tin. Hesus di, Okey. Anto ora Hesus ta bis'é asin, Bo ta tin bèrdat, bo ta tin. Bo ta tin sinku, Sinku. esun Esun di ku bo seis aki no no ta ta di di bo. bo tampoko. Ke men di, Ki ta pasa? Hesus a bis'é awor, pasobra promé el a bis'é, Duna mi di bebe. E muhé di si, Bo akaso bo ta mas grandi ku nos tata Yakòb di ken? Juist. Pasobra el a bisa, E, e, wara, komo bo hasié kaba ta bira ñaña? Bo ta bisa, E, e, wara, e pechu kuminsá kai, laña be laga nan spalk'é. Bole dal un spalk, hinka kiko, buta Ken ta bole pon. sufri? Saku di ken ta sufri? Di su me òf di su kasá ku e ta ku'e sin e sa. Ok. Pasobra sowieso gobierno ta bay paga e koe ta bo luho. SVB ta pag'é. Ta bay pag'é, dus ki ta pasa, dus bo ta inverti bo sèn den un kos ku ta hasi bo malu, Anto bo ta bira adicto pasobra bo ta keda buska. P'esei Hesus a bisa, bo ta keda ku set, keda ku set, keda ku set. Pero ora ku bo bai seke fuente mes, e ta para bo ei, pasobra ei bo ta haña tur kos den Cristo Hesus. Ta e muhé virtuoso ku bo ta resa. Ta e muhé bunita sí, e por ta di pafó tambe, pero mas bien di paden. Anto esei eigenlijk, wak, komo hende hòmber, hende muhé, Mi bisa esaki komo hende hòmber. Hende hòmber por wak un muhé bunita bisa, ey, bo ta bunita tu ko, pero un dado momento e beyesa e ta kansa mir'é. Dus einan otro kos ta bin ku tòg e, wak, si ta pa bo beyesa el a buska bo, e ta bai laga bo tòg. Sí, pasobra e ta bisa, ma bon, ta beyesa so? Sí. Pasobra tur loke bo keda mira, keda mira, keda mira, na dado momento e ta kansa bo. E ta bira kustumber. E ta bira gewoonte. Anto echo ta tambe ku e beyesa ei ta gasta. Sí. Ami no tin awe e e e vitalidat ni paden ni pafó di dia mi ta tin binti aña. Korekto. Ke men bosnan dos ta bai bira grandi huntu, Juist. serka bo loke e tabata atmirá ku tabata pará pará ta kuminsá kai. Juist. Ke men bo mester mester tin un kos, Sí. Facebookero Steven, ku ta Ta tene tene. hombre ei. Juist. Òf no? Anto E loke. koi parse e tópiko di otro siman. Sí. Loke te tene no ta kos djafó, sino ta Juist. kos djaden. Wak, pasobra tin muhé. Osea so di ora mi ta skucha di esnan ku ta kasá hopi aña, no? Anto tin muhé òf tin hende hòmber, mi a bisa a bai afó, nan a bai ku otro muhé, pero nan ta bisa nan no por laga e muhé di kas ei. Dikon? Nan a bai afó tuko, pero esnan afó nan ta pa pasa tempu, pasa boka laat mi yam'é asina. Chase anto. Sí. Chase anto. Pero esun den kas ei sí no ta pasa boka. Ok. Por manera, nan no por perdé, anke nan ta fout di bai fo, laat mi sali bisa esei. Korekto, Pero, korekto, otro korekto. siman nos ta bai tok'é, pero tin un kos di esun di kas ei ku e no por lag'é pa niun dje otronan, maske kon yòn nan ta, maske kon Yes. bunita nan ta, pasobra esun di kas ta kuminsá gasta un tiki segun edat, pero esun di fo ta yòn yòn, pero ta esun ei den tòg e ke. E tin, Dikon? e, e kantika ta bisa, e tin un kos dushi ta hasi, Sí. dushi bo sa min por lag'é. E Sí. tin un kos dushi ta hasi. Pero te hòmber ta kere ku te kos dushi ke ta hasi. Sí. E kos dushi ei ta sali for di un mente konsagrá. Mente For di un sano. muhé sano, un muhé ku sa su balor, un muhé ku tin su konekshon ku e Todopoderoso. Korekto. Un muhé ku tin pasenshi. Pasobra ami sa di un mis, e persona aki el a yega hopi leu den sertamennan di beyesa, el a kasa ku un mucha hòmber di misa Steven. Sí. E mucha homber tabata stim'é, ador'é pa su beyesa, bla, bla, bla. Pero e mucha homber a gañ'é tog. Sí. Ke be, apesar di tur su beyesa, e mucha homber a gañ'é. Cuando escap'é. Anto bo sa ke a pasa? Sí. E mucha muhé no a pordon'é. Juist. E mucha muhé, e mucha homber ke a yora lágrima di sanger, e mucha muhé di, No, mi no ta pordoná bo. Awor, ami ta ponele asina aki, si el a pordoné òf no ta su asuntu. Pero punto ta ku e muhé birtuoso tin te asta e habilidat di pordoná. Setenta Ke bia ta shete. haña serka Dios. Juist. E hòmber ta kana manera blenchi por pika flor. No, Sí. pero e muhé ki ta pordoná e ta reina di pordon. Nte asina e señora a kanta, Iselin Calixte, e ta reina di pordon. Mi ke mea, bo mester para bira wèrki si di hende. No, no, no. Bo mester straight si, Pero, pero. si bo mester straight i bo mester sa ki bo bal. Bo por laga hende lastra bo. Korekto. Pero e ta un hende ku por pordoná un fayo. Juist. E eigenlijk karakterístika pa bo drenta tambe e Reino di Dios ta pordon. Korekto. Pasobra Hesus, manera Mateo seis a pone e orashon di nos Tata, Tata pordona, kua ta bisa atrobe? Pordoná nos debe Sí, meskos ku nos meskos ta ku nos ta pordoná pordoná nos di otronan. debidornan. Anto e ta Korekto. kaba, ora e kaba e ta bisa, si bo no pordoná, kon bo ta kere ku Dios si por pordoná abo? Korekto. Dios so ti, si tin ku pordoná bo, pero abo no por pordoná un otro hende. Anto p'esei awe E parti importante to mirando e tempu ta bai so dus mi ta E tempu a kere bai laga nos. si e tempu a bai pero otro siman nos no por ripiti e pidi aki pasobra otro siman ta kandela topiko Otro na siman ta hot kandela hot si hot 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 hot. hot asina ta ku bo tin ku stel pa otro siman yu Ok. Kòrsou muhé yu Kòrsou versus muhé latino kua ta e diferensia ki por hasi pa reskatá loke a pèrdè ku Ok. tur eseinan nos ta bai Òf cover loke ta na punto di pèrdè. Sí, anto nos ta bai, manera nos a bisa hoy, nos a bisa hoy, nos ta bai trese solushon i no, nos no ta parti dje problema, sino parti de solushon. I Solushon. mientras ku nos ta prepará pa bai sera, Ami ta bai buska e kuminda si pa Sí. bon ta kome awe. klaro mi ta E muhé kome. birtuoso tin ku sòru pa su Sí. amigu, su ruman den Kristu kome Te tòg. esei bèrdè, Mi ta no? bai bin. Anto tantu mi ta bai bin, mi Mi ta ta bai bin. konta. Un eksperensia di mi. Ok. Wardando e kos dushi i saludabel. Eso. Nos ta bin bek un djis. Dus televidente, mi ta keda ku boso un ratu, tanten, Sí. Ta keda ku boso un ratu, mientras tanto mi ta warda e kuminda. La mi konta boso un eksperensia di mi. Manera algun di boso sa, mi ta den rolstoel, den rolstoel. Anto ku diesocho, laga nos bisa hasiendo diesocho, mi a keda den rolstoel, tuval mi tambe a opera. E operashon no a bai bon, pero mi no a opera pasobra mi ta tin smak, gana, pasobra mi ta kier hasi nada di esei. Pero den mi kaso e wesilombo ta krese malu i den e kaso ei e konseho di e dòkter tabata pa mi a operá pa evitá ku e lomba por krese, sigui krese anto bai bora e pulmon. Dus mi pulmon. Anto yori mi a disidí, mi a pens'é un tiki, mi a keda wak, dus mi di oke, mi ta bai hasié numa, si ta pa benefisio di mi salú i p'esei mi hasié, pero konsekuensia tabata ta ku mi a keda den ròlstul despues di operashon. Awor, pa mi hasi e storia kòrtiku, bo ta keda ku bo deseo komo hende, òf deseonan ku bo tin, Anto ya, un di nan, den e hopinan, un di nan tabata e parti, manera nos ta papiando di beyesa, parti di pareha, parti di eseinan, un di nan tabata gewoon, of ta, tabata, laga nos pone asini, pa forma un bida ku un persona, despues kumsa kasa, etcetera. Anto ora mi a wak mi mes den e situashon, mi di, e e, ya mi a pensa ku mi soñonan, manera di bisa, a fade away, a bai. Anto, ya, na un dado momento mi bisa, no, awoki mi ta bai interesá mas den e parti di pareha ke konai pasobra manera mi ta aki mi ta kere un hende ta bai wak un hende rolstoel de tempu manera esaki. Anto, enanan mama manera kuminsá kita e kos for mi mente, pero mi ta kòrda mi mester kos kòrda bon mi ta kòrt en den henter historia. So tempu ta bai, anto mi ta kòrda, mi bula bai dirèk riba un punto, mi ta kòrda m'a konosé un muchu mé, anto el a bin papia ku mi etcetera keseinan, pero ami no ta wòri kuné, pasobra mi ta bisa ya, mi no ke pa nada sosodé den un stado ku despues e tin ku bai, anto mi kurason a kibra ku tur e konai. Mi di mi ta bay hinca mi curpa den e cos. Anto amo a keda gewoon cune, combersa cune, e ta combersa cu mi, pero ta tin un biaha el bisa mi, e di cu mi asin ki tin un mucha homber gust'e. Anto mi di cune, ok, ya den mi mente mi di asin, ya ta cune bo tin cu bay, so mi ta kere bo ta bay wak ami. Anto e mi a bis'e, e di asin ki, el a puntra mi, e di asin ki, ken bo ta kere mi ta prefera di ta cune? Abo of e mucha hombres? E mucha hombres si ta cana, si tin problema cu lombo manera ami, anto mi di cune direct e mucha homber. Anto e no a gusta, el a rabia cu mi mes, pasobra e di asin, di con bo ta pensa asina? Mi di cune si, pasobra ami ta, mi tin, mi tin scoriosis, mi ta, mi ta, awor mi por cana, etcetera, dus eigenlijk. Ma ma mi tabata wak e parti ei, anto mi a bisa mi no ta bay take a chance pasobra finalmente si e bay e ta mi ku kurason kibrá. Pero mi a siña un lès hopi importante for henter e situashon, pasobra el a bisa mi, e di ku mi sinki, Fer mi ta seka bo akinan sintá huntu ku bo pasobra mi a mira algu den bo. Anto p'esei mi ta ei. No p'e parti pafó, ta mi ta mira. pero pa loke tin paden di bo. Anto mi di ok, anto e nanan a kuminsá manera bo sa abri mi kurason pa kuné, pa mi hasi historia kòrtiku atrobe, anto el a na mi tòg manera un bida den e sentido di e parti di pareha, pasobra mi a sera mi mes eigelijk p'esei, pero mi a mira ku en bèrdat no ta e echo ku ya mi mester por ta bon bon. pa e hende por wak mi. Asina mes, e hende a wak apesar ku mi no por kana, apesar ku mi ta skorioso, e hende mira algu na unda, no pafó, sino den mi. Anto esei a sende un lus den mi ku mi ta bisa bèrdat. No ta e parti pafó ta tur e kos no. No ta e echo ku mi no por kana, ta e echo di paden. Anto hopi be. Si nos focus riba e beyesa djaden, claro bo tin cu pela nechi, of si bo ta hende muhe bo tin cu peña, bo sa bo ta tene bo curpa bon, pero e e parti mas principal di esun paden, anto ora lo bisa mi coi e luz ei a sende den mi, anto djenanan m'a habri pa loke ta trata e parti ei, anto despues te awe mi ta casá cu e muchume di mas bunita na mundu, ami a si cu ta mi esposa. Pero pa bo mira ku eigenlijk dor di e pida kos ei fo'i trempan, mi ta yama mi ami ta haña algu grandi fo'i dje pida kos ei mes, el a habri mi mente, el a laga mi mira ku epa bo tin balor, Steven bo tin balor, no ta no wòrdu ke parti pafó pero bo tin e balor. Anto esei a stubi tambe e parti kòrtiku aki ku mi ta konta boso a subi mi outoestima bèk pa loke ta trata e parti ei. Ku mi no a bai wak riba e uiterlijk mas, pero sino m'a focus mas bien tambe, o mas deep tambe riba e parti paden di loke ami ta. Mi ta kòrda tambe un señora un bia a yega serka mi papiando den kombersashon, e di ku mi kompartí un tiki dje felisidat ku bo tin ku mi. I mi mes mi di kompartí, ta abo pa kompartí pasobra mi ta sintá den rolstoel, mucha yòn, a. Anto abo ta bon bon, como ta bisa mi koe, pero finalmente no a comprende su punto cu el a mira algo mas allá. Dus, den un otro ocasion lo mi elabora completamente riba esey, pero loke mi kier a mustra ke pida un storia chikito di mi ey, cu ta e parti e interior ey ta loke ta hopi hopi importante. Dus, awe ta bon pa nos focus riba e parti interior ei, pa nos hacié di mas i mas bunita cu ta posibel. I mientras tanto, so di sa traha algu bunita aki. Sí, esaki ta e plato di pasta. Hasta mosquitonan ta bin di dushi ke ta. Sí, hombre. Fi unda nan sali? Dios sa. Awor aki, aki si nan por keda, nan tin un bai. Nan tin un bai. Mosquito bin fo'i montaña bin bata aki nan dushi. Eh, eh, mi kier sa tin un hende ka kana ke mosquito. Sí. E cameraman. Sí. Nos tin aki nan pasta, nos tin un saus masha delicioso mes traha tambe, inventa awe awe. Steven, ora bo por bebo ta sa. Ok. Nos tin nos rauwkost, nos tin nos komkomber salada, tomati, kropsla, maishi, promenton kòrá yen di vitamina C. Anto e loke ku mester representá e proteina òf e karni ta un loaf di garbanzo. Ok. Atel aki. Esaki ta e loaf di garbanzo ku nos a prepará hinka den fòrnu. Anto esei ta bai ta e karni, e remplasante di karni ku ta bai duna Steven Tur e proteina ke tin mester pa traha muskulo. Yes. Ok, Steven? Mi ta regalá be. Sí? Sí, dale aki. Bo sa wak e Facebookeronan? Sí. Dushi i saludabel, yen koló. Ah, bo. Shanta ki wise. Semper mi ta kompará e kolónan aki ku e kolónan ei di e. Sí, esi mir'é. Sí, di e logo di Dushi i Saludabel. Juist. Ke men bo no tin problema pa bo mantené bo mes bunita, Nechi na oro, mente sano, kurpa sano, kome vegetariano, dushi i saludabel. Juist. Eso. Steven kiko? Un hap pende na mira? Sí, laat ons dale un rato sini. Sí. Sowieso televidente kos di bo tin kome offline. Kidou ke Bijbel, Pa bo kidou ke saboreá. Bijbel, kidou ke Bijbel. Cameraman ta hasi un saludo pa bo. Cameraman, hise ta yo? Hise ta yo pa nan mira. Hopi bon, na Nan mi por kue. zoom e in. Laga nos zoom e ta yo un tiki. Sí, zoom e in. Hise un tiki mas. Ya. Esta bon. Yes. Master Steven ban. Ja. Zoom e out un tiki. Zoom e out un tiki, Steven. Cameraman. Eso. Esta dushi. Bravo. Sobra e ku Sandra ta saboria ki rato Sí. na kas. Of no, Steve? Claro, claro. Eso. Shonan tabata un placer inmenso. Danki na nos cameraman ka bin ku muskita den pite. Bo sa mes por ei ta ken e ta. Pasa un dushi merdia verder. Danki pa tabata ku nos. Korda share. Nos hendenan tin mester di e kosnan aki. Shonan definitivamente ta topiconan di balor inkalkulabel. Correcto. Share, share, share. Djadumingu nos ta warda bosnan den e mesun programa aki ocho ora y meinta na Radio Direct. Anto otro siman ku Dios su poder e hende muhénan yu di Kòrsou versus e muhénan latino. Kos lo ta kayente i abo mester tei. Bye bye. Hopi bon. Laga nos ta sinsero, bunitesa di un hende muhé ta su kabei. Kon bo kabei ta hasi krese den tur su forsa te kaminda bo género ta permití? Te na unda ku ki produkto bo kabei ta hasi krese e volúmen ku e género di bo kabei ta permití? Ku un produkto so so so. Atel aki. Bo bomba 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 bomba. Bomba na Bombini Supermarket i na tur dos e mangusanan tambe bo ta haña bo bomba. Si bo ke informashon tokante bo bomba, yama nos trankil na sinku 22 91 73, sinku 22 91 73. Den dos siman, apenas dos siman, bo ta bai mira kambio. Zeti oleifi, zeti karpata, zeti awakati, zeti zonnebloem, zeti kastor. Ai, mi ta kansa di menshoná asina tantu, anto e tin su sekretico kuné tambe no. Drenta kontakto ku nos. Buska bo bomba, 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 bomba. Un muhé su bunitesa ta su kabei. Ata bo bomba. Yama awe mes sinku 22 nuebe un shete tres. Bomba! Nos ta hasi kontakto ku nos koresponsal aya den Kayanan di Leeuwen. Pero manera boso a kustumbrá di nos, no. Nos ta bai hasi un palabra di orashon promé ku nos kuminsá ku nos programashon. Nos ke invitá bo pa kaminda ku bo ta, bo baha bo kabes segun ku nos ta bai yama riba e nòmber di Dios i ku ta nos Tata den shelu. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Danki pa e mainta, danki pa kada un di nos oyentenan ku ta e awe mainta den sintonia huntu ku nos. Nos ta spera ku kada un kansion ku ta deleitá awe mainta por toka nan kurason i tambe pa esnan den kaya di Leiweg pa asina nan tambe por haña un parti di bo awe mainta, Señor. Nos ta pidiu tur esaki den nòmber di Cristo Jesus. Amèn. I awor sí, nos ta kla pa ranka sali ku nos promé kansion. Nos ta bai ku un tremendo mensahe den kanto titulá Ora Nos Yega Shelu. Canta di amor di Cristo, di su gracia y bondad. Nos lo tin lugar den cielo, gloria pa eternidad. Ora nos ta na cielo, paz y gozo eterno nos lo Nos lo tin, nos lo nos lo mira Jesús y haya bendición sin fin. Aquí nos da peregrino, nubias curtas trobanos. Ma den cielo tur lo cambia, no tin sombra cerca Dios. Sombra cerca Dios. Ora nos ta na cielo, paz y gozo. eterno nos lo tin. Nos lo tin. Nos lo Nos lo mira Jesus. I haña bendishon sin fin. Bendishon sin fin. Fiel den Cristo nos lo sigui, nos lo sirbi ku amor. Ora nos lo mira Cristo, rekompensa tin sigur. Ora nos ta na shelu, pas i goso eterno nos lo Nos tin. lo tin. Nos lo Nos lo mira Jesus. I haña bendishon sin fin. Ora nos ta na shelu, Pas i goso eterno nos lo tin. Nos lo tin. Nos lo Nos lo mira Jesus. I haña bendishon sin fin. Bendishon sin fin. Ki dushi kantika, ki dushi kantika. Nos tin un yamada den aire. Yamada, bon tardi. Bon tardi. Yamada tin un petishon pa un kantika? Si, si, mi ke kanta, mi ke tende kantika 341, Na Dios sea gloria. Na Dios sea gloria. Ki bunita kantika. Na Dios sea gloria, gran kos el a hasi. Lastima e mundu i su Yu eksponé. Ku a duna su bida pa kita piká i porta habri pa bida drenta. Alab'é, alab'é, laga mundu tende. Alab'é, alab'é, pa tur pueblo gosa. I yega na Tata pa Cristo Jesus i gloria dun'é ku a salba nos pa krus. Redenshon kompleto Dios a primintí na kada kreyente ku Cristo pidi. Maske pekadó ora ku e kere na e mes momento pordon tin den dje. Alab'é, alab'é, laga mundu tende. Alab'é, alab'é, pa tur pueblo gosa. I yega na Tata pa Cristo Jesus i gloria dun'é ku a salba nos pa krus. Alab'é, alab'é, Laga mundu tende. Alab'é, alab'é, pa tur pueblo gosa. I yega na Tata. bida nos ta transformá. Alab'é, alab'é, laga mundu tende. Alab'é, alab'é, pa tur pueblo gos'é. I yega na Tata pa Cristo Hesus i gloria dun'é ku a salba nos pa cruz. Amen amen. Nes momentonan ke mi ke kanta Hala mi serka, mi ta di bo Dios, m'a tende bo bos ku ta konta di amor. Oyentenan bosnan sa tende e kantika ki den bosan kas mainta asin'aki ora bosan ta drecha pa bosan bai iglesia. Radio oyente, mi ke pa bo kanta huntu ku mi unda ku bo ta na bo radio, den kas, den outo, na trabou, unda ku bo ta, mi ke pa bo skucha e kantika aki i tenele den bo kurason. Mi ta di bo Dios, m'a tende bo bos ku ta konta di amor. Ma mi ke subi den brasa di fe i ta mas serka Señor. Si ala mi mas serka di bo, serk'e krus di mi Señor. Si ala mi serka, mas serka di bo, na bo lado Salbador. Konsagrá mi awor na bo obra, Dios, dor di grasia divino. Mi alma ta mira ku fe na bo, pa mi ta mas serka bo. Si ala mi mas serka di bo, serk'e krus di mi Señor. Si ala mi serka, mas serka di bo, na bo lado Salbador. O e goso di un momento so, ku m'a pasa serka bo. Ku m'a rudia huntu ku Señor, e den komunion ku Dios. Si ala mi mas serka di bo, serk'e krus di mi Señor. Si ala mi serka, mas serka di bo, na bo lado Salbador. Si ala mi mas serka di bo, serk'e krus di mi Señor. Si ala mi serka, mas serka di bo, na bo lado Salbador. Estimado oyente, kiko Pasku ta nifiká pa bo? Mi ke pa segun ku bo ta disfrutá di e transmishon aki, bo para ketu na e pregunta aki, Kiko Pasku ta nifiká pa bo? Awo nos ta bai over pa nos koresponsal aya den kayanan di Leiweg. Nos ta pasa over pa nos koresponsal. nos radio oyentenan i tambe e hendenan ku ta sigui nos riba e plataform online. Awe meinta nos ta transmití via via dirèkt via Leiweg, kaminda nos ta bai entrevistá algun hendenan i nos ta bai puntra nan kiko Pasku ta nifiká pa nan. Manera televidentenan me ta mira kaya ta hopi drùk. Sí, e hendenan ta bezig ta hasiendo nan komprasnan. E ata mi ta mira un señorita bunita, mira un dama bunita ta bin ayá. E tin su tas ku su kosnan den man. Bon dia, bon dia. Bon dia, bon dia. Bon dia, jefrou. Bon dia. Jefrou, mi por hasi bo un pregunta? Bini pasobra mi hopi por aki, pasobra mi ke kumpra algun kosnan. Oh, pero solamente mi kier a puntra jefrou, kiko Pasku ta nifiká pa bo? Kon sigur ke men kiko Pasku ta nifiká pa mi? Sí, pasobra mi ta mira bo tur druk ta bezig ta kumpra kos keseinan. Señor ta mira, Pasku ta nifiká pa mi shop bai gol. Mi bo ta mira ki paso ku mi kolonia nobo di Versace ki. Esaki tambe, Giorgio Armani. Awor ki un tas ku mi a mira di Alexander McQueen, un nieuwe, dus esei mi ke bai kumpra promé ke kaba. Awel bon. Jefrouw, tur kos bon? Pasa un felis dia. Danki. Sor, otro bia mi ta bai mas largu dor ku e tienda ta sigui sera ta lockdown dus bo mes sa shop bai gol. Ayo. Awel bon, tur kos bon. Wel wel, televidentesnan ta mira. Pa e pa e ruman aki Pasku ke mendi pasa den tur e winkelsnan, e lugarnan ku ta mas karu, kumpra kos karu, bisti paña nèchi, ku tur eseinan. Nos a sigui ku nos transmishon den kaya di Leiweg. E e e e Ta ken ta kisaki? Meneer, meneer, bai poko poko, meneer, poko poko. Poko poko? No, no, mi ke men bai un tiki trankil, sosegá. Mi ta mira ku meneer ta, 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 ta selebrando. Meneer ta, ta Pasku meneer ta selebrá? Kiko? Pasku? Kiko koi ta? Wel, laga mi splika meneer ku nos ta di e Radio Refugio, di Televishon Refugio i nos ta bezig ta entrevistá algun hendenan den kaya pa nos sa kiko Pasku ta nifiká pa algun hende. Kiko Pasku ta nifiká pa meneer? Pa, pa, Pasku pa mi ta bebementu. Nos ta bebe awe. Ki dia ta Pasku atrobe? Bin, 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 unda bin? Dia 25 di desember. Awe nos ta bebe 25. Ve 20 nos ta kuminsá bebe. Bebe ve 20 bebe kaba na 10. Di 10 di januari ta forma. Si. Awe bebe na 10 di januari yo. Nos ta, ah, señor mi aki, na mi bòt mi tin ku mi bebe. Awel, meneer, meneer, bai poko poko, meneer a tende, poko poko. Poko? No ta bai poko poko. No ta bai poko poko, señor. Awor aki, señor ta mira mi aki, mi kabi dal un bòt di rom. Awor aki no ta tiki aki. Tres bòt di rom mi ta bebe awe, señor. Awel, meneer, laga nos bisa te mas aki rato, kuida kurpa, bai poko poko, meneer. Awel, si, señor. Dios bo mira mi, bin ku un bòt pa mi tambe. Akinan nos por mira, pa e maner aki, su Pasku a kuminsá kaba. E ta bezig ta selebrando su Pasku, pero na su mes manera. Nos ta bai bèk pa studio. Kayanan ta kayente mene mi ta mira Chetty, bai poko poko Chetty, anto no lubida di celebra si e meneer ta a pesar ke meneer ta bebe el a laga sa si ke ta celebrando. I awor aki nos ta bai pasa pa algun kantika. Nos ta bai pasa pa algun kantikanan. Tin un hende awe meinta ku tin un petishon den oyentenan. No te... Oh. Ah, no se atende. Sí, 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 nos ta keda tener cuenta que sonan. mi ta, ta Dios su man ta guia mi. E ta guia mi, e ta guia mi, ta su mes man ta guia mi. Mi ke ta su siguidor fiel, pa su mes man por guia mi. Algun bes den lugar tristu, algun bes den goso di Eden, den kalmo òf den tempestat, tòg Dios su man ta guia mi. E ta guia mi. E ta guia mi. E ta guia mi. E ta guia mi. Ta su mes man ta guia mi. Mi ke ta su siguidor fiel. Ta su mes man ta guia mi. Mi man pone den di dje sin kea i sin murmura. No importa kiko pasa, basta ku Dios su man ta guia nos. E ta guia mi. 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 Ta su mes man ta guia mi. Mi ke ta su siguidor fiel. Ta su mes man ta guia mi. Ora mi trabou kaba, viktoria pa grasia gana. Ni pa morto lo mi no hui, basta ku Dios su man ta guia mi. Si e ta guia mi, e ta guia mi, E ta guia mi. E ta guia mi, ta su mes man ta guia mi. Mi ke ta su siguidor fiel, ta su mes man por guia mi. E ta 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 guia mi. Ta su mes man ta guia mi. Mi ke ta su siguidor fiel, pa su mes man por guia mi. Dios guia mi. Dios guia mi. Dios guia mi. Dios guia mi. Nos ta tuma nota ku kaya ta poko débil na e medidanan di corona, pero laga nos ban komplasé tòg, anto nos ta sigui intentá tanten ku nos ta bezig ta rekobrá nos kantikanan, nos ke pasa bèk pa lusi den e kayanan di Leiweg. E druk den kaya a baha un tiki. Awor di ya ta merdia, pero nos a sigui entrevistá nos hendenan den kaya i nos a puntra nan, Kiko Pasku ta nifiká pa nan? Ata mira mi ta mira un maner ta bini ya. Oh, e ta un maner elegante. Tin tas den man. E ta maner mustra manera un hende importante. Politico meneer ta? Esaki ta pasa cu pa colmo net awe Awe ku ta Pasku, minister a disidí na buta un reunion pa nos por wak kon nos ta hasi supel e e e e kosnan di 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 corona aki, bo sa? Pero ya, mi tin ku bai. Anto kiko ta pasa? Loke ta pasa ta ku ami ta haña ta great ku nan a buta e e bo sa e e e medidanan aki pa pa yuda e pueblo. Bo a komprendé? Ke men di meneer ta un politico. Bo eigenlijk mi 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 ta tin un partido su su nomber ta Bae Pueblo na Awa. Kon? Ya ese esei ta e nomber di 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 e e e e politico. Pero pero e ta un nomber ku ku tur hende por por komprende. Ora, tur kos bon anto meneer. Meneer hasi meneer su best pa nos den e partido. Sí, pero pasobra ki ta pasa ku eigenlijk bo a puntra mi un pregunta awor toch? Ku kiko Pasku ta nifiká pa mi? Sí, ta bèrdat. Ta esei mes e motibu pakiko nos ta pará akinan na Leijweg, pa nos hasi e hendenan e preguntanan ei. Pero, pero pasobra ki ta pasa, eigenlijk bo tin ku puntra un pregunta promé ku esei. Bo tin ku puntra eigenlijk kiko ta Pasku? Kiko ta e nifikashon di Pasku? Anto ora bo por sa kiko Pasku ta nifiká pa bo. Pero pasobra ki ta pasa, mi tin ku purá awor aki, mi tin ku bai. Pasobra kon? Pero pa ami Pasku ta nifiká vota medidanan pa yuda ami ku mi famia i si sobra tempu nos ta wak nos ta hasi ku e pueblo. Hombre de? Wèl wèl, oyentesnan, televidentesnan mes por a mira. Ta p'esei ta importante pa bo wak ken bo ta skohe i unda bo ta pone bo voto. Pasobra bo por vota, bo voto ta bai pèrdí òf bo por skohe robes i bo ta pèrdè bo bida eterno. Ok, nos ta sigui den kaya, pero mi ke bisa tambe ku e manera ei a hasi mi mes tambe un pregunta importante, Kiko Pasku ta pa mi mes persona? Awèl, ku mi ta kòrda tempu ku mi tabata chikitu, nos mama tabata drecha, ta laga nos drecha kas, limpia kas bunita, pone kòrtina nèchi, nos mester a limpia den kurá, fèf, kas ta wòrdu di fèf, i mi mama tabata kushiná tur kos den kas, asina ku ora ku Pasku yega ku nos por tin un dushi dia di Pasku. Asina mi tabata pasa Pasku, pero awor aki ku mi a konosé Hesus, mi ta komprondé ku no ta solamente e nansementu di Hesus ta importante, Pero tambe ta importante e bida ku Hesus a biba na e mundu aki i ta importante e morto ku el a muri. I mas importante ta ainda ku Hesus ta bin bèk bin buska nos. Ke men di, awor aki mi no ta selebrá solamente e nansementu di Hesus, mi ta selebrá tambe ku Hesus a hasi un trabou pa mi i a muri pa mi pikánan. Esei ta lokual ku Pasku ta nifiká eigenlik pa mi. Pero telebidentesnan, nos ta bai bèk den Kai di Leiweg. A bira un tiki sukú, kai a bira un tiki bashí, pero e, e, ata mi ta mira un señora ta bin ayá. Señora hasi booskapen, mi ta mira aki. Sí, señora, señora, bon tardi, bon tardi, señora. Ai, ta mi aki hopi dushi. Señora sa, nos ta pará den kaya akinanan, nos ta bezig ta entrevistá algun hendenan pa nos puntra nan kiko Pasku ta nifiká pa nan. Mi por hasi señora e mesun pregunta? Pa mi Pasku ta nifiká komementu, wak aki. Awor aki mes mi ta bai Albertijn pa mi sigui kumpra mas kos pa mi por kushiná. Mi yu ta warda mi na kas, mi tin purá. Señora pone mi wow, mi boka ta kore awa aki. Pero no ta nada señora. Awel bon señora, bai poko poko tur kos bon. Pa e señora aki, Pasku ta nifiká bankete, kome dushi, bebe dushi, pasa bon huntu ku su famianan. Asina nos ta mira ku kada hende ta eksperensiá Pasku na nan mes manera. Nos ta sigui dal un buelta akinanan den e kaya di Leiweg. Sí, kaya ta birando bashí. No tin hopi hende mas den kaya akinan, televidentesnan. Nos ta mira tambe ku sol ta bahando, algun pakusan ta sera. A bira un tiki suku. Eh, ata mi ta mira un meneer mas. Eh, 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 meneer aki ta hende riku. Meneer mi ta mira aki. Meneer, meneer, bon tardi. Mi por hasi meneer un pregunta? Meneer, kiko Pasku ta nifiká pa meneer? Bo sa kiko Pasku pa mi? Mi ta bon ku mi negoshi, pa mi tur dia mi sta Pasku. Tur hende ta komi, tur hende ta gosa, anto mi negoshi tambe ta bai dilanti. Ah, wèl bon. Drecha nivel di bida pa tur hende. Bo ta komprendé si? Sí, mi ta komprendé. Mi por a sa ki manera su negoshi ta? Bon, ami ta bende auto. Hendenan ta kumpra serka mi mas tantu den fin aña. Tur hende ta loke ke kambia di nan kosnan ku nan ke kumpra. Aha, mi a komprendé. Awel, meneer, pasa un felis atardi i tur kos bon. Sí, ok. Wèl, wèl, Pasku ta nifiká tambe negoshi pa algun otro hendenan. Ok, oyentesnan, nos a yega te akinanan i nos ta bai bèk studio. Ata Lucy, ta diferente tipo di hende tin den kaya, ma tende partido baha pueblonan awa, ma haña Hendenan ku ta kushiná, mi tin gana di sa ki señora tin kushiná pasobra bis'é pa mi ku mi ta pasa na su porta di kas. Anto tambe awor nos ta tin hendenan ku ta traha riba nan negoshi. Tòg, bo por mira kon diferente nos tur ta, anto nos tur tin nos diferente maneranan di selebrá Pasku. Ki interesante, no Lucy? Pero nos no lubidá ku berdaderamente Pasku ta bai over di Kristu. E momentunan aki nos ke bai kanta òf tende, tende e angelnan ta kanta. Tende angelnan ta kanta, Gloria na nos Rei Jesus. Paz na mundu i klemensia, Dios ku nos rekonsilia. Tur nashon lanta ku goso, Uni den e gran triunfo, Proklama ku angelnan, Kristu a nase na Belen. Tende angelnan kanta, Gloria na nos Rei Jesus. Kristu adorá den shelu, Kristu Rei p'eternidat. Den pesebre el a nase, angelnan a kompañ'é. Pas na hende di bon gustu. Nos tur mester keda ketu. Ku nos el a bin biba. Hesus nos Emmanuel. Tende angelnan kanta. Gloria na nos Rei Hesus. Ate Príncipe di paz, ate Yu di tur bondad, luz i bida i solas, puro pa humanidad. Su gloria el a bandona, Nace pa nos por biba, Nace pa nos tur lanta, Nace pa nos renace, Tende angelnan canta, Gloria na nos Rey nace. Ki bunita mensahe no. Ki bunita mensahe. Lucy bo sa no. Unda ku bo ta awoy si bo ta skucha mi para ketu pasobra ami sa di bo pero Pasku ta trese un sintimentu no ora mi kòrda ku e yu ei a nase pa skapa mi. Mi ta keda kòrda tur dia ku mi tin speransa riba e mundu akí. Laga nos kanta goso na mundu, pasobra ami ta haña un goso. Oyentenan, boso ta haña un goso ora boso a tende ku un Salbador a bin nase pa bo i pa mi? Goso na mundu Dios lo bin Laga nos ricibié Laga tur corazón prepara lugar Henter mundu canta, henter mundu canta Henter, henter mundu canta Nos Salbador lo goberna, laga hende canta. Camponan y awanan, barancanan y llanonan, resona e gozo, resona e gozo, resona, resona e gozo. No mas piká, ni mas doló, ni maldishon pa nos. E ta bini ku pordon pa trese bendishon, pa kita maldishon, pa kita maldishon, pa kita, pa kita maldishon. Pronto le bin pa reina i proba tur nashon di su gran gloria i su hustisia i di su gran amor i di su gran amor i di su gran su gran amor. Nos ta pa. Sí, sí, mi t'ei. Sí, televidentesnan, ainda nos ta bezig den e kaya di Leiweg, nos ta bezig ta entrevistando algun hendenan. Pero mi ta mi ta mira ki kaya a bira hopi stil. Ta hopi ketu den kaya, kasi no tin ningun hende mas den kaya. Ata, meneer, mi no, mi no a mira bo, meneer. Mi no a mira bo sintá einanan. Meneer, laga mi hasi meneer tambe e pregunta anto, Kiko Pasku ta nifiká pa meneer? Manera señor ta mira aki, masha ora mi ta hap, hap, hap aki bou di hamba no. Pawe Pasku ta nifiká keda sintá, sintá aki bou. Wel, sigui sinta atrobe, mi a kolektá diesinku sèn. Ora ki ta bira aki kon mañan por ta mi por pone un ti sèn riba e kos di mañan ku mi kolektá mi por komo un pan pero for de rèst a sinta wak kiko un hende por benta laga mi techa mi dia si no ta di sinta kinan ku hamber bai drumi ku hamber ai ruso riba stof aki. Ai yo meneer, televidentesnan, mi ta spera ku tin un instansia ku por ta skuchando na e transmishon aki, asina ku nan por a duna un yudansa, no solamente pa nos meneer aki, pero pa tur e otro hendenan tambe ku ta den nos bisendario ku no tin algu di kome òf ku no tin un dak riba nan kabes. Amen, Dios ta bon. Ruman, televidentesnan, mi ta kere te akinan nos a yega ku nos transmishon di awenochi. Mi ta spera ku tur kos por a bai bon, pero wara, ata mi ta mira un meneer sintá. Sí, ata mi ta mira un meneer ei bistí nèchi. E meneer ta pasé mi un hende kristian. Meneer, meneer por a pasa kinan un ratu? Mi kere puntra meneer, kiko Pasku ta nifiká pa meneer? Alma la salva di grandi horor i grandi te gozo di mi. I el a kita for di mi tur temor. Salbador ta Hesus mi Señor, mi karga tur el a kit'é. E ta mantené mi ku su mes amor, mi forsa ta bini di dje. Mi alma la salba di grandi horor i grandi t'e goso di mi. I el a kita for di mi tur temor. Di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. I kada momentu mi tin bendishon i risibí su plenitut. I semper kuné mi ke tin komunion pa mustra n'e mi gratitut. Mi alma el a salba di grandi horor i grandi t'e goso di mi. I el a kita for di mi tur temor. Di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. Mi alma el a salba di grandi horor i grandi t'e goso di mi. I el a kita for di mi tur temor. Di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. A bini huntu ku nos, biba meimei di nos i a mustra nos e manera di biba i kon nos mester ta. I el a duna nos e ehèmpel perfekto. El a habri e porta di shelu pa asina nos tambe por bai salbá. Grandi amor sublime eterno. Grandi amor sublime eterno, mas profundo ku laman i mas altu ku e shelu, t'e amor di nos Señor. Pa mi el abri e porta di e shelunan aya. Mi por drenta libremente si mi konfia den Hesus. Grandi amor sublime eterno Den un mundu yen eror Dios e Yu inkomparabel A bin muri pa nos tur. Pa mi el abri e porta di e shelunan aya. Mi por drenta libremente si mi konfia den Hesus. Pa mi el abri e porta di e shelunan aya. Mi por drenta libremente si mi konfia den Hesus. Mi por drenta libremente si mi konfia den Hesus. Ok, laga nos tin un palabra di orashon, asina ku nos por bai den e tema di awe meinta. Nos ta resa, Tata di amor, nos ta gradisi bo i yama bo danki, Señor, Pa e momento aki Señor cu nos por habri Bo Palabra. Guia nos den e tema Señor awe, asina Señor cu nos por siña lesnan importante for di dje pa nos por aplik'e den nos bida. Cu Bo Spiritu Santo guia mi mientras cu mi ta presenta e tema y cu curasonnan tambe wordo abri Señor pa Bo Spiritu Santo por obra. Ta nos oracion den nomber di Jesus. Amen. Ok, ki tremendo tema nos ta bay studia awe. Awe nos no ta bay logicamente den hopi detayes di e tema aki, di cual ta basta profundo, pero nos ta bay toca algun partinan den dje pa nos por comprende eigenlijk kico ta e berdadero Pascu, kico realmente ta locual cu nos ta of mester celebra. Ok, dus manera nos ta mira riba pantaya, nos ta mira, ok, nan ta, nan wak si mi por cambiele. No, mi ta cambia, mi tin e, si. Ok, dus nos ta mira riba e pantaya, bo ta mira huntu mei mei akinan, bo ta mira un potret. Lógicamente bo ta mira e mama Maria cu e yu Hesus keseinan, cu José ke bestianan, pero rond di dje bo ta mira un cantidad di otro cos tambe, ok, fiesta, bebemento, descuento, comemento, dus un cantidad di cos bo ta mira, pero e realidad ta kico ta e berdadero Pascu? Kisas Pasku ta tur loke nos ta mira einan òf e ta otro kos. Dus manera nos ta mira riba pantaya akinan, bo ta mira tur e fiestanan aki, hopi di nos ta mira nan e Papa Pasku ku tur eseinan. De bèrdat, masha leuk mes tur esakinan. Oke, e dòrnamentu, algun hende ta. Pas'é nan ta gusta, pasobra nan ta bisa ok, ta e momento ku nos ta bai dòrna kersboom. Otronan manera nos ta mira den e sketch awoi ta sali di kompras pasobra mester stock e fishidèl, no ta bèrdat? Mester yena e kas ku kantidat di kos pasobra ta ora òf ta luna di komementu. Ok, nos ta mira diferente, kon se bisa koi? Aanbiedingnan, diferente ofertanan, tambe ku nos ta mira diferente supermarketnan, otro lugánan online tambe i tambe físiko ku diferente deskuentonan. Dus tur kos ora nos mira bèrdat den e tempu di Pasku ta drai rondó di esakinan. Manera nos ta mira e muchanan kontentu ki nan tin den nan man. Nos ta mira den e sketch dje hoy. Oh, ok, nan a sali Primark ku tur e logánan ei kumpra. Bisa no, ok. Otronan ta bisa no, nos ta focus riba kiko? Komementu. Ok, dus un kantidat di kos nos ta mira ta Pasku pa hopi hende. Otro hendenan ta bisa en bèrdat. Ta tempu pa kiko? Fiestehá. Esei ta Pasku. Dus e ora e pregunta ta e ora ei, kiko realmente ta 25 òf ta Pasku pa bo? Kiko ta, ora bo tende 25 di desèmber, kiko esei realmente ta bisa bo? Ok, otronan ta, finalmente otro pregunta ta, kiko ta lokual ku bo ta gusta hasi 25 di desèmber, manera un dia manera awe? Anto e pregunta ta pa hopi hende, kuantu komementu a bai? Awor aki di mel a ban man, ta bèrdat? Ku korona, ku tur eseinan, ta kosnan a bira karu, anto manera ántes. Ok, i awor si mi ker sa. Mike ta bek. Wanneer bai bin si. Ya, ok. Awor si. Ok, dus ora bo ta mira diferente preguntanan ku bo por puntra awe. De bèrdat? Dus ora bo wak e mayoria hende, ora bo puntra nan kiko ta Pasku, kiko nan ta kuminsá hasi? Grabata kabes. Nan ta puntra manera, e bèrdat? Kiko realmente ta Pasku? Tera mi ta bezig ku diferente kos, pero kiko realmente e tantu? E ora e ene ta ora e bai reflehá, e ora e ta bisa, ah, bèrdat, mi kier sa ta Cristo nanse, òf mi kier sa ta tempu di Hesus. Dus, ah, bèrdat, si, si, Hesus, algun hende bisa bo. Pero lógikamente nos ta mira manera di e sketch, e focus tòg ta unda? Den otro kos. I awe, E mayoria hende ora nan papia di 25 di december ta tur kos menos Cristo. Verdad, e mente ta bai den tur kos menos Jesus. Dus di otro palabra, nos a perde e caminda. Manera ta bisa na papiamentu, nos a perde strea di nort. Pero nos a perde e caminda, anto p'esei awe ta bon pa nos wak, manera ta bisa kinan, E ta bon pa nos wak e ori den Scritura, cu nos sabi eigenlijk cu ta e unico buki cu por yuda nos bai bek on track, manera nos ta mira riba pantaya. E ta e unico buki cu finalmente ta yuda nos comprende eigenlijk kico realmente ta Pascu, kico realmente a sosode. Anto ta esei ta lokual ku nos awe ta bai studia. Den ora nos habri e buki di Isaías, kapítulo nuebe i versíkulo seis te ku shete, ta bisa nos, Pasobra un yu lo nanse pa nos. Kora bon, Isaías den e tempu ei, oke, no a mira Hesus. Berdad, djis tene esei na mente, Hesus a bin nanse hopi despues ku Isaías a haña inspirashon aki. Dus Isaías eigenlijk ta skibiendo algu ku lo bai sosodé na unda? Den ki tempu? Den futuro. Dus e ta mira padilanti ku Dios ta mustr'é ku kiko? Un yu lo nanse. Anto ke ta? Yu muhé òf kiko? No, un yu hòmber lo wòrdu duná na nos. I e gobernashon lo ta riba su skouder. Su nòmber lo ta kiko? Konsehero Maravioso, Dios Poderoso, Tata Eterno, Prins di Pas, i lo no tin fin na e oumento di su gobernashon i di pas. riba e trono di David i riba su reino pa stablesé esaki. Dus den otro palabra, Dios a primití ku kiko lo nanse pa nos? Un yu lo nanse. Ki tipo di yu? Un yu hòmber lo nanse. Pero e tin diferente nòmber, no ta bèrdat? Prins di Pas, Tata Eterno, Dios Poderoso. Ok? Keda? Alfa i Omega. Ok, dus e yu aki ta un yu ku lo nanse, pero no ta kualke yu manera ami i awe. Ta un yu speshal, un yu ku ta bin ku un mishon speshal. Nos ta Dios Poderoso? Nos no ta. Nos ta Tata Eterno? Tampoko. Pero e yu aki sí, ku ta Kristu Hesus, tin tur e títulonan aki. Ok, ban sigui wak e ta bisa nos akinanan. E ta bisa kiko ta e promesa di Dios for di prinsipio. Manera nos ta mira hoy ku un yu lo nanse. Esei ta e promesa di Dios for di prinsipio. Ok, pero awe nos ta bai un tiki mas promé. Laga nos bai un tiki mas promé, laga nos bai wak, ok, ku nos vergrootglas den Skritura pa wak al final kiko e profetanan aki tur a spera riba dje. Pasobra ora bon, Isaías, un profeta, tambe tabata spera riba un promesa. Anto e ora ei tur tabata anhelá pa mira e dia yega, e kumplimentu dje promesa. Pero, lástimamente hopi a muri sin mira e promesa. Awor ban wak ku mi awe riba pantaya. Nos pone aki nana na hulandes, mi ta resela na papiamentu. E ta bisa, Awor, Lukas unu, 26 te ku 30. Awor den e di seis luna, angel Grabiel a wòrdu mandá pa Dios na un stat den Galilea yamá kiko? Nazaret, serka un bírgen ku tabata komprometí pa ku un hòmber ku yama Hosé, di e desendiente di David, i e nòmber di e bírgen tabata Maria. Dus kiko Maria tabata ta? Un bírgen. Ok, tene esei na mente. Anto e 28 ta bisa, i ora ku e angel a drenta bai serka dje, el a bis'é, Saludo, abo ku ta altamente faboresí. Papiando ku Maria den e kaso aki, el a bis'é, Señor ta ku bo. Ma Maria a keda mashá turdí ora ku el a tende e palabranan aki i a keda pensa kiko e saludo ei por ta nifiká. Dus kiko e angel realmente su bishita kia ta nifiká pa mi? I e angel a bisa Maria, ke el a bis'é, No tene miedu, Maria, pasobra bo a haña e grasia di Dios. Keme no ta ken ku ta por haña e grasia di Dios. No ta ken ku ta Dios lo selektá finalmente pa atraves di dje e yu speshal aki ku tur e profetanan di pasado tabata spera, tabata anhelá di mira, i finalmente Dios ta selektá Maria. Imaginá bo awe si Dios mester wak den e mundu ken lo e selektá. Pa mir'el? Dus ki tipo di bida mi mester ta biba pa Dios por selektá mi pa un mishon speshal? Pa mir'el, laga nos pensa riba esei. Anto finalmente e ta bisa, e ta bisa asina aki, 31 te ku 35, I mira, e angel ta sigui bisa Maria, Lo bo konsibí den bo matris i duna lus na kiko? Na un yu hòmber, i lo bo yam'ele Hesus. Dus den otro palabra, Maria no a haña chèns di skohe ni e nòmber, ok? Dios mes a prepará e nòmber kaba pa Hesus. Awor dikon Hesus? Kiko ta nifiká Hesus eigenlijk? Kiko ta nifiká Hesus? Esei mester tin un nifikashon. Kòrda bon, tur nòmber semper tin un nifikashon. Bo ta duna e yu e nòmber basá riba su karakterístika. Dus Hesus ta nifiká kiko? Salbador. Oké, ta bèrdat? Den otro tradukshon e ta pone Yeshua. Ta bèrdat? Ku ta nifiká Dios. ta salba. Ok, anto ta sigui ora e ta bisa, E lo ta grandi. E lo wòrdu yamá Yu di Altísimo i Señor Dios lo dun'é e trono di su tata David. I e lo reina riba e kas di Jakòb pa semper i su reino no tin fin. I Maria a bisa e angel, Kon esaki por ta, siendo ku mi ta un bírgen? Ta un bon pregunta, no bèrdat? Kon mi por sali na estado siendo mi ta un bírgen? Mi hasi nada. No ta bèrdat? Bon mucha, wardando Hosé finalmente pa nos kasa, e fecha ta poné ku tur kos, pero ainda e fecha no a yega, dus kon awor ami por sali na estado? Maria ta puntra. Kon esaki por ta? Kon lo sosodé eigenlijk? Den otro palabra, anto versíkulo 35 ta bisa, I e angel lo kontest'é i bis'é, Spiritu Santu lo bin riba bo, i e poder di e Altísimo lo sombra bo, i p'e motibu di di Esun Santu ku ta nanse lo wòrdu yamá e Yu di Dios. Ke men den otro palabra, den otro palabra, ta bai un tiki slow pa bo tradusí, ok? Den otro palabra, shelu ta e prome, of mihó bisa, shelu ta hopi mas adelantá ku e sensia djawoki. Pasobra awoki tin e asuntu, por ehèmpel, di inseminashon ku tur eseinan. Pero Dios ta esun promé ku a sali bin ku un inseminashon selestial. Ta bèrdat? Pasobra Maria ta kiko atrobe? Bírgen. Dus den otro palabra, Maria ta sali na estado siendo bírgen. Dus Dios awor ta praktiká awor e inseminashon selestial aki. I Maria finalmente ta sali na estado. Pero promé ku esei Dios ta bis'ele algu. E ta bisa Maria algu. E ta bole dun'ele un idea pa e por komprondé ken realmente ta papiando kuné. I ku ora ku e angel bisa finalmente ku ta esei lo sosodé, bo por kere shen por shento ku ta asini. Vèrs 36, e ta na hulandes akinan, e ta bisa, I mira, bo pariente Elisabèt tambe a konsibí un yu hòmber den su behes. Ken esei tabata ta? Ken Elisabèt a haña? Juan Bautista, no ta berdad? Tremendo. I e ta bisa, i esaki kende tabata wòrdu yamá kiko? Steril. Awor ta den su di seis luna. Dus imaginá bo, ah, Elisabèt no por haña yu mes. Enton manera Maria ku ainda tin bai kasa. Elisabèt a kasá kaba, pero su problema ta e baña yu. Pero pa shelu e ta un problema. Pasobra shelu en tabata ta, e tabata steril, pero sinembargo e ta den su di kuantu luna? Den di seis kaba ta bai. Dus otro palabra, nos ta bezig ta deal ku shelu. Un otro verhaal fo'i loke nos ta konosé normalmente akinan, aki bou riba mundu. Pasobra, versíkulo 37, wak e angel ta bis'é, pasobra pa Dios kiko? Nada no ta imposibel. I Maria a bis'é, Ata! Esaki ta e kontesta di Maria, Ata, e sirbidó di Señor, laga sosodé ku mi segun bo palabra. I e angel a kita bai lag'é. Ki tremendo, no ta bèrdat? Algu ku ta spantá bo un tiki sí. Sa bo bisa, Bon, ta kon esaki? Ora bo bai pensa kiko ta bai sosodé, ta di sinta wara kon Dios lo bai obra. Ok, ban wak awor un tiki mas dilanti. Ok, wak awor. E ta bisa, Miéntras ku e lunanan tabata pasa, Ta bèrdat, luna tin ku pasa. Kiko algun hende tabata hasi? Nos ta bai kue un beki, pero laga nos wak Galationan, Galationan kuater i versíkulo kuater i sinku. Ke ta bisa? Ma ora ku e plenitut di tempu a yega, Pablo ta skibi, Dios a manda su Yu, nasí di un muhé nasí bou di lei. Anto pakí? Ki motibu? Ke el a bin hasi? Pa e por redimí esnan ku tabata. bou di lei, pa nos por a risibí e adopshon komo yu. Dus den otro palabra, e yu aki no ta simplemente un yu pa tin un yu algu leuk, ah, pa bo knuffel hunga kuné. Pero e yu aki su mishon òf e mishon ku e tin ta pakiko? Redimí. E tin un rason dikon Dios ta manda su yu den e mundu. No ta pa loko, un ta kon ku ta e yu aki ta bin. No ta ken ku ta por ta mama dje yu aki, sino un hende ku ta teme Dios. Wak awo. Esaki ta na hulandes, nos ta les'é na papiamentu akinan. E ta bisa e ora ei, vèrs unu di Mateo kapítulo dos. Kiko e sabionan kier a hasi ora Hesus a nanse? Ban wak e les'é huntu ku mi. E ta bisa, Awor despues ku Hesus a nanse na Bètlehèm di Hudea den e dianan di rei Herodes, ata sabionan for di oriente a yega Herusalèm i a puntra, Unda esun ku a nanse komo rei di hudiunan? Unda e ta? Pasobra nos a mira su strea Na oriente i kin a bin pa hasi? Ador'é. Dus eigenlijk ora nan tabata sigui Skritura, studia e profesianan, wak den e Beibel, oké, den e Oude Testament, e promesa ku a wòrdu hasí, ku un yu lo nanse, i finalmente nan tabata studia pa wak ta kua ta e tempu eksakto ku esaki lo sosodé. Anto na un dado momento nan a mira e strea. Nan di, ok, awor ta e tempu ku e yu aki lo bin nanse. Dus nan a kuminsá vòlg e strea pasobra ki nan kier hasi? Atrobe, ki nan kier hasi? Ador'é. Kon bin nan por ador'é? Pasobra Hesus ta Dios. Ok, kòrda bon, kòrda Isaías nuebe ta bisa, Dios poderoso, Tata eterno. Dus e otro palabra nan kier a adorá e yu aki. Anto ta bisa e ora ei, versíkulo tres, I e ora ei Herodes a tende esaki, el a keda masha intrankil, i henter Herusalèm huntu kuné, el a yama tur saserdotenan prinsipal i eskribanan di e pueblo huntu i a kuminsá informá serka nan na unda e Kristu lo mester nanse. De otro palabra, tin algun hende ta focus pa adorá Hesus. Bo a mir'é? E sabionan. Nan tabata bisa, Unda e yu ta pa nos por ador'é? Pero miéntras tantu tin un otro grupo ku tin un otro meta. A mir'é? Herodes tambe di, entre komiyas, e tambe ke ador'é. Mesun kos nos a mira e sketch, tur e hendenan a sali di kompras, otro ku kuminda, otro ku esai, otro ku bebementu, tur tin un otro pensamentu rondó di kiko Hesus ta pa nan. To e sabionan kier a adorá Hesus, pero e otro banda, Herodes ta tin un otro plan. Ki tabata su plan? Laga nos ban wak e akinanan. E ta bisa asina aki. E wak pas'é. Ok, sí. Versíkulo sinku di Mateo dos ta bisa, I nan a kontest'é na Bètlehèm di Huda, pasobra asina a wòrdu skirbí dor di e profeta. I abo, Bètlehèm, tera di Huda, di ningun manera ta esun di mas chikí entre e lidernan di Huda, pasobra for di bo lo sali un gobernante kende lo pastoriá mi pueblo Israel. Dus e kos aki a pone Herodes na un dado momento kuminsá puntra, Okey, ami ta rei? Dus ta nifiká e ora ku profesia ta bisa ku lo bai bin un otro rei. Dus ami lo no ta rei mas, e lo bin tuma mi puesto, dus lógikamente ki mi tin hasi ku Hesus? Ha? Mi tin un kaba kuné, pasobra e ta bin tuma mi lugá. Oké, ban rápido, oké? E ta bisa asina aki. I el a manda nan Bètlehèm. El a bisa nan, Bai buska e mucha ku tur diligensia i ora boso hañ'é, laga mi sa pakiko. Pa ki motibu? No, na promé lugá ku el a gaña nan. Pasobra e tambe di supuestamente ku e ta bai ador'é, no ta bèrdat? Manera tur hendenan di e sketch, supuestamente nan ta kere den e Hesus berdadero, pero finalmente nan mente ta den otro kos. Dus Herodes di, ok, laga mi sa unda e ta, pa mi tambe por ador'é. Pero finalmente su plan tabata ta pa kiko? Matele. Bo por esei den vers diestres na kabamentu. Ok, dus profesia ta mustra nos awe, Beibel ta splika nos awe, ku e Yu aki, Hesus aki, e Yu di Dios, mester a nanse pa un motibu. Kual ta e motibu atrobe? Redimí ser humano. Lógikamente, Beibel ta mustra nos den kòrtiku pa mi splik'el komo ku piká a drenta mundu. I mundu no tabatin otro solushon. De bèrdat, pasobra pago di piká ta kiko? Morto. Dus finalmente hende mester muri eternamente. Pero Dios den su amor ke el a duna nos, Juan tres dieseis, su úniko Yu, pa finalmente ora nos kere den dje, kiko nos ta haña yori? Bida eterno. Ke men di, nos supo òf nos realmente meresé morto eterno, pero Dios a manda e Yu aki awe, si nos apset'El nos por haña nèt kontrali di morto eterno, ki nos ta haña? Bida eterno. Esei ta e bon nobo. Esei ta e bon notisia. Pa e rason ei, iglesia ta abrí awe meinta, awe mèrdia, pa duna hende e bon notisia, e bon nobo ku un Salbador a nanse. Pa ki motibu? Pa salba hende di piká. No mira, duna hende un chèns mas pa risibí awor no morto eterno, sino bida eterno. Nos ta avansá un tiki mas pa nos bai rápido. E ta bisa, Hesus a wòrdu presentá. Dus ora ku Hesus a nanse, oke, manera e mayor, ma, Maria i José, mester a bai pa presentá Hesus. No pa batisá Hesus na baby, sino pa presentá Hesus. Lukas dos, 21 ta bisa nos esei. E ta bisa riba e di ocho dia, pasobra Hesus mester a wòrdu sirkunsidá, ora ku e tempu di sirkunsishon, nan a dun'é e nòmber Hesus, manera e angel a yam'é promé ku el a wòrdu konsibí den matris. I ora ku e dianan di purifikashon, di nan purifikashon, di akuerdo ku Lei di Moises, a keda kublí, nan a hib'é Yerusalèm pa hasi kiko kuné? Present'é na Señor. Manera ta pará skibí den e Lei di Señor, Tur yu hòmber primogénito ta habri matris lo wòrdu yamá santu pa Señor. Anto ta sigui bisa, I mira, tabata tin un hòmber. Kiko e hòmber aki tabata spera? Su nòmber ta Simeon, i finalmente e hòmber aki tabata un hòmber hustu, deboto, pero e tabata spera riba kiko? E konsolashon di Israel. Dus kòrda bon, e tambe tabata studia e Palabra di Dios. Anto e ta sa ku un yu lo nanse, pero e tambe ta puntra su mes ki dia e yu aki lo nanse. Awor e pregunta awe meinta ta, kon bin tur hende tabata simplemente spera? Nan tabata sa, tabata tin un fecha eksakto ku Hesus lo nanse? Un dia eksakto ku Hesus lo nanse? Nan tabata sa esei? Pregunta awe meinta, nan tabata sa? Ah? No, niun tabata sa. Pasobra e hòmber aki tabata spera sí, pero e no tabata sa. Pero Spiritu Santu na un dado momento a bin riba dje i a wòrdu revelá na dje dor di Spiritu Santu ku e lo no mira morto promé ku e mira kiko? E yu aki. Dios tabata su angelo pa konosé ken? Kristu Hesus. T'esei e tabata spera riba dje. Anto ta bisa versíkulo 27, I moví dor di Spiritu, el a bai den e tèmpel, i ora ku e mayornan a trese e yu Hesus pa hasi segun e kustumber di lei, el a tum'é den su brasa i el a bendishoná Dios i a bisa, Awor, Señor, Bo ta laga bo sirbidó bai na pas. segun bo palabra. Dus den otro palabra, e no tabata sa ta ken, ki dia, ni nada, pero finalmente ora ku e Spiritu Santu bis'é, T'esaki ta e yu. Anto ora ku boso kòrda bon, e bo mira futuro. E Spiritu Santu bis'é, Esaki ta e yu di Dios. Anto e ora el a bisa, Awor mi por bai sosegá trankil. Awor mi por muri trankil. Dikon? Pasobra ku mi wowo awor mi a mira kiko? E salbashon di Israel. El sigui bisa akinanan, Lukas dos 30, Pasobra mi wowonan a mira bo salbashon, ku bo a prepará den presensia di tur pueblo, e lus di revelashon pa e paganonan i e gloria di bo pueblo Israel. I su tata i mama a keda strañá. So nan ta bisa bon, ta kuantu koenan ki ta papia di Hesus anto? Ta ke mucha ku mi tin aki ta? Un ta mucha normal. Ah, un ta mucha wak nan ta yam'é Dios poderoso, Tata eterno, Prínsipe di pas, Salbador. Nan a dun'é nòmber Hesus, esun ku lo bin libra e pueblo di nan pikánan. Dus ken Hesus aki Realmente ta ni e mama ni e tata mes no a komprondé ainda ken Hesus ta pa nan. Ok, laga nos avansá pa nos yega na e punto prinsipal. E ta bisa e ora ei, wak e ta bisa finalmente tur e nòmbernan aki a wòrdu duná na Hesus. Dus Hesus ta sumamente kiko? Speshal. E ta bisa e ora ei, Versíkulo 21 di Mateo unu, E lo haña un yu hòmber i lo bo dun'é e nòmber kiko? Hesus, pasobra ki ta su mishon? Pasobra e ta esun ku lo salba su pueblo di nan pikánan. Dus e ora ei e mishon prinsipal, e propósito prinsipal di Hesus ta kiko? Ki ta su propósito? E ta esun ku lo salba e pueblo di nan pikánan. Den otro palabra, e ta nos Redentor. E ta nos Salbador. Dus nunka lubidá e mishon di Hesus. Pèrdè e mishon di Hesus fo'i bista ta nifiká ku bo ta bezig ku algu ku bo no sa. Bo ta bezig ku tradishon. Gewoon kustumber, pero awe Dios ta kita nos fo'i kustumber i hiba nos bek kiko? Prinsipio, e rason di kiko Hesus realmente ta nifiká pa nos. Ok, dus di nan mi sigui tradusié, e ta bisa, Diabel kier a mata Hesus fo'i ora ku el a nanse. Nos a kòrda Herodes, nos a kaba di les'ele, pero e no a logra. E kier a stroba Hesus di hasi loke el a bin pa hasi, tampoko e no a logra. Dus awe, den otro palabra, ke ta hasi? E no por mata Hesus mas su Hesus a resusitá. E no por hasi nada ku Hesus, úniko ku e por hasi ta kita ami i abo su enfoke riba kiko Hesus ta nifiká. Bo a mir'é? Pone nos pensa ku Pasku ta komementu. Pone nos pensa ku Pasku ta bailamentu. Pone nos pensa ku Pasku ta bebementu. Un kantidat di kos ménos Hesus. A mir'é? Kitando nos focus for di ken? Nos Salbador. Hechosnan 4 diesdos ta bisa nos lo siguiente, I no tin salbashon den ken? Niun otro. Pasobra no tin bou di shelu ningun otro nòmber ku a wòrdu duná na hende pa medio di kual nos mester wòrdu salbá. Dus ta ken e nòmber aki ta atrobe? Hesus. Den otro palabra, Emmanuel. Ki ta nifiká Emmanuel? Dios ku nos. No ta bèrdat? Dus Dios ku ke ta serka di nos. A permití Hesus nanse. Un beki bo ta bai mir'ele, ok, promé ku nos sera. Wak e ta bisa, un Juan, òf Juan kapítulo un versíkulo 29 ta bisa, E siguiente dia Juan a mira Hesus ta bin serka dje i ke el a bis'ele? Ata e Lamchi di Dios ku ta hasi kiko ku mundu? Pa mundu kita piká di mundu. Ta mir'el, dus Juan a rekonosé djaleu dor di spiritu santu ku Hesus ta e Lamchi di Dios. E profeta, e hòmber den e tèmpel ku mester a presentá Hesus, tambe dor di Spiritu Santu a rekonosé ku Hesus ta e Salbador. I e pregunta awe meinta ta, Ken Hesus ta pa bo? Si Spiritu Santu a mustra Simeon ku e ta e Salbador, promé ku el a kuminsá kana mes. Si Dios a mustra Juan ku Hesus ta e Lamchi ku ta kita piká di mundu, kiko Dios ta mustrando ami i abo awe ku Hesus ta? Bo a mira e pregunta bo? Pasobra nos tambe tin ku rekonosé manera nan a rekonosé ken Hesus ta. Wak awo. Dios e ta bisa Juan ocho, 57 te 58. E ta bisa, ma bula Filipenses, mi ta bin bek. E ta bisa, p'esei e hudiunan a bis'é, bo no tin ni 50 aña ainda. Ah? I bo ta mira, i bo a mira Abraham, Jesus a bis'é, di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, promé ku Abraham a nanse, Ami ta. Koe ta straño, no? Dus Jesus berdad a nin 30, el a bisa, ok, el a bisa, nin grandi e no ta. Abraham tabata un homber bieu. Anto abo ta bisa bo tabata di prome ku Abraham? Lo, den logika en ta klop. Anto berdad? Ba wo ba nanse, anto bo ta bisa bo konosé, bo ta di prome ku Abraham. Pero finalmente, laga nos wak dikon, nos ta bai bek. Filipense 2:6 te 11 ta bisa nos asin, esaki mi ta lesa, e ta bisa, Kende, aunke e tabata eksistí den forma di Dios, ke el a hasi? E no a konsiderá su mes igual ku Dios, algu pa tene na dje. Ma kiko Hesus a hasi? A bandoná su mes gloria, tumando ke el a tuma? Forma di un sirbidó, siendo trahá den semehansa di hende, i hañando su mes awor den semehansa di hende, den kondishon di hende, el a humiyá su mes dor di bira obedesido te na morto, asta morto na un krus. Bo a mira dus den otro palabra, p'esei Hesus por a bisa, Promé ku Abraham tabata ta, ami ta. So dikon? Ta Dios ku a bira hende. Ta Dios ku a tuma kurpa di hende. Ta p'esei e nansementu di di Hesus den Maria mester a wòrdu konsibí dor di ken? Spiritu Santu. Ah, no dor di José, sino dor di Spiritu Santu. Pa bo mira ke nansementu ta algu sobrenatural. Ta Dios den hende, of Dios tumando kurpa di hende, birando 100% manera ami i abo. Ok? Anto e ora ei, finalmente ta bisa, p'esei, pa e rason ei, Tambe Dios a als'é finalmente te n'e alturanan, i a dun'é e nòmber ku ta riba tur nòmber, ku pa e nòmber di Hesus ki rudianan mester hasi? Dobla di esnan ku ta den shelu, riba tera, bou di tera, i tur lenga mester konfesá ku Hesukristu ta Señor. Den otro palabra, ku Hesukristu ta Dios pa e gloria di Dios Tata. Ke men Hesus, aunke el a bin komo hende, Hesus tambe ta shen por shento kiko? Dios. Des Dios den kurpa di hende. Straño, no? Pero asina e ta. Wak awo. Dus Hesus awo ke el hasi? El a nanse. Pero awe mundu ta selebrá e promé fase aki so. Nansementu di Hesus. Nan a keda pegá akinan. Nan a keda den tempu. Pero Hesus no a keda akinan, el a wòrdu dediká. Lógikamente, manera nos tur, el a krese. Finalmente, el a wòrdu boutisá dor di Juan. Nos tur ta kòrda Spiritu Santu a baha riba dje i e stèm a bisa den shelu, Esaki ta kiko? Mi Yu stimá, den kende mi tin goso. Hesus a krese, Lukas kuater ta mustra nos ku Hesus a kuminsá su ministerio. Finalmente, el a bin muri na e krus. Despues, nan a der'é. Mira e soldatnan romano. Finalmente, Hesus a ta sali tòg for dje graf, pasobra niun hende no por detené, Satanas tampoko, el a resusitá. Finalmente el a bin paresé na su disipelnan, despues Hechosnan kapítulo unu ta siña nos ku el a wòrdu tumá den shelu. Despues el a drenta na unda? Den e lugá santu den e santuario den shelu. Despues el a bai den e segundo parti, ku ta e lugá santísimo, i finalmente el a bisa den Juan dieskuater, Mi ta prepará un lugá pa boso, pa kaminda mi ta boso tambe por ta, i mi, i e ta bisa, si no tabata asina, lo mi no a bisa boso, pero ki lo bin bèk bin hasi? E lo bin buska tur esnan ku ta di dje. Ke men e Salbador aki, en keda baby, el a krese finalmente i kumpli ku e mishon pa finalmente si nos kere den dje, ora ku e bin bèk, nos tambe por ta kuné. Bo a mir'el? Dus esei awe Beibel ta bisa nos. Unda, ei e pregunta ta promé ku nos klousura. Promé ku nos bai klousura, mi kier hasi un pregunta. Tin un hende por bisa mi eigenlijk, pasobra mi ta buskando un tèks, mi no por ñevo, mi kier boso yuda mi. Um, ken por kue e versíkulo pa mi, kaminda e ta bisa ku Hesus a nanse 25 di desèmber? Mi ta buskando. Pero mi no poñé. E ta poné den Bijbel? Ah, ok. Dus hermana ta bisa, ma si bo buské, bo no ta haña. Bo por bisa hermana no hañ'é, por bisa tin un otro hende ku sí a logra hañ'é. Men do hañ'é? Tur Bijbel ta men kon nan ta bisa, pasobra mi tambe ta buské pa mi por hañ'é. Ok? Dus ja, e ora ta keda un vraagteken anto. Nos no sa e ora. Ki dia Jesus a nanse. Ok, pasobra ja, mi ta buské, niun hende n'poñé, ami tampoko n'poñé, m'a puntra tur hende, niun hende por splika mi. Dus finalmente el a keda ku un vraagteken. Pero awe ora e pregunta ta, ta unda el a sali anto? Mi di Señor, mi tin gana di sa. Sinta Jesus a nanse, e fecha ta konosí, anto e ora ta kiko ta 25 di desèmber anto? Ah? Silensio. Nos no sa, di bèrdat? Pero ok, mi ta bai den dje, des kisas den un otro dia, Nos lo splik'ele pa nos bewak den historia, nos ta bewak di unda e fecha ei a sali i kiko realmente nan tabata selebrá riba e fecha ei. Dus mi por terminá tòg sin bisa bo ku e fecha no ta konosí. Dus den otro palabra, ora nos wak aki nan, nan Skritura ta konta di Hesus, pero e Skritura no ta bisa nos ki dia Hesus a nanse. Bo sa dikon? Pasobra hende tin tendensia di ora ku nan tende oke Hesus a nanse tal dia, nan ta bai kue e dia sionko. Anto finalmente lubidá ken realmente nan ta selebrá manera awe. Di bèrdat e kos a bira simplemente kiko? Un fiesta komersial. Ta bini? Komersiantenan ta bira riku, pero no pasobra finalmente tin di aber ku Hesus. E tin di aber ku kiko? E business. Anto awe Dios no a revelá nos ni laga den Scritura su fecha. Único kos Dios a laga pa nos ta kiko Hesus a bin hasi. Esei ta importante. Dus awe nos a para riba dje komo mundu ta para riba e asuntu ei, nos a para pa splika ku Hesus su nansementu e dia no ta konosí, nos niun no sa kua fecha el a nanse, Pero es mas esei no ta importante, loke ta importante ta kiko Hesus a bin hasi i kiko e ta hasiendo. Ok, wak Revelashon diesocho tres, e ta bisa bo komersiantenan di tera ki nan hasi? Nan a bira riku pa medio di e abundansia di su luho. Bo a mira e dus dor e enemigu a gaña mundu i finalmente pone ku mundu ta kore tras di e plaka, e negoshi ku tur e otro kosnan ta pa simplemente lubida ken? Hesus. Bo a mira el? Esei ta e trampa dje enemigu. Fiestehá bai gol, kome bebe bai gol, pero lubida Kristu Hesus. Ta p'esei, pa nos awe meinta, nos no ta mará nun fecha. Nos selebrashon di Hesus su nansementu, morto i resurekshon no ta mará na 25 di desèmber. E ta mará na kiko? Tur dia. Ke men yanüari te ku desèmber mi tin ku kòrda ku un yu a nanse. Ku no a keda baby pero ku a krese muri pa ami i abo. Ta mir'el? El a entregá su bida pa awe ami ku bo por tin bida. El a muri pa nos por biba. I esei ta e mishon ku Hesus e dima bin pa buska, salba loke ta pèrdí. I ta esei ta e mensahe ku nos tin ku duna mundu, Hesus lo bai bin bèk, no komo baby, sino komo kiko? Pa salba, e ta bisa, e biaha lo no bin pa muri, no pa karga piká tampoko, el a si'e kaba, ma pa kiko? Pa salvashon di esnan ku ta sper'é. Hebreonan nuebe, 28. Hesus ta bai bin bèk, mi ruman. E ta bai bini i e pregunta ta, Nos ta kla pa risibí Hesus? Mesun kos ku hendenan no tabata kla pa risibié ora e ta baby, awor ku e ta bina grandi, nos ta kla pa risibí Hesus aki? Su nansementu no tabata konosí, este fecha, i su binida tampoko su fecha no ta konosí. Ami, Hesus ta bisa, si ami wòrdu alsá for di riba tera, lo mi hala tur hende seka mi. I nos ta terminá ku e versíkulo den Josué unu ocho, ke ta bisa, I e buki di lei aki lo no apartá for di bo boka, ma bo mester meditá riba dje kiko? 25 di desèmber? Kiko? Di dia i anochi, pa bo perkurá di hasi konforme tur loke ta pará skibí. Pasobra ora nos hasié, no solamente 25, sino henter aña, ke ta bisa yori? Ki ta e promesa? Pasobra e ora ei lo bo hasi bo kaminda prosperá i e ora ei lo bo tin éksito. Ke men di no warda 31 di yanüa, desèmber, habri bòt di shampaña duna prosperidat, sino e prosperidat ta sinta den ora ku nos ta meditá tur dia den e Palabra di Dios, tur dia den e morto òf e nansementu, morto, resurekshon di Kristu Hesus i lokual ku e ta hasiendo. Awe mèrdia nos ta terminá kinanan ku e pensamentu ku Hesus no ta Hesus di 25 so, sino Hesus di tur dia. Awe pregunta ta, nos ke Hesus aki den nos bida, den nos kas, den nos diario, loke nos ta hasi tur dia di nobo, p'e goberná nos bida? Esei ta lokual nos ke awe. Si esei ta lokual ku nos ke awe, laga mi tende e amennan. Laga nos resa awe merdia. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Señor, ku awe, Señor, bo, bo palabra ta kla. Den kòrtiku, Señor, bo a siña nos awe mehinta ku abo no ta mará riba un fecha, pero sino abo ta Hesus, nos Salbador di tur dia. Si awe un hende disidí den nan kurason pa aseptá bo, lo bo apset'é, lo bo pordon'é, lo bo ta kla pa salb'é, Señor. Si otro mayan, aki dos dia, aki un siman, un hende disidí, abo ta dispuesto. P'esei, o Señor, laga esaki ta kla den nos mente, pa nos por selebrá Hesus tur dia di nos bida, i no riba un dia so. Laga e mundu, Señor, ku no konosé, papia di fiesta, komementu i bebementu, ma laga nos awe regosihá den Kristu Hesus. Danki, Señor, ku bo pas i bendishon keda riba kada un di nos awe i permití ku Kristu Hesus por bira e sentro di nos bida. Den Danki, tempu Señor, nos ta yama bo den e nòmber awor di bo Yu Kristu Hesus. nos tin mester di un Salbador manera Cristo, sea sigur, o sea sigur di. Di ta ankrá ariba e roka fiel, e roka firme ta nos Hesus. E so por yuda, e so ta fiel. O sea sigur, o sea sigur, di ta ankrá ariba e roka fiel. Den tempu awor, bo mester di Beibel? Den tempu awor, no ta por nada, no ta por nada, o sea sigur, o sea sigur, di ta ankrá ariba e roka fiel. E roka firme ta nos Hesus, E so por yuda, E so ta fiel. O sea sigur, o sea sigur, di ta ankrá ariba e roka fiel. Den tempu awor mi tin un Salbador, mi tin un Salbador. Den tempu awor mi tin un anker, mi tin un anker. Mi ta sigur, mi ta sigur, masha sigur. Mi ta ankrá ariba e roka fiel. Me ta nos Hesus, E so por yuda, E so ta fiel. O sea sigur, o sea sigur, di ta ankrá Ariba e roka fiel. Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Trese bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldad a bin ta wòrdu demostrá dor di bo diesmo, bo ofrenda. Duna tur ku amor na bo Señor. Hay un gran necesidad de una reforma entre el pueblo de Dios. La condición actual de la iglesia nos induce a preguntar, ¿Es esta una representación correcta de aquel que dio su vida por nosotros? Joyas de los Testimonios, tomo 1, página Dios nos está llamando a una reforma y un revivimiento verdadero. Puedes imaginar cuántos niños hay perdidos en alguna ciudad. Puedes imaginar cuántos ancianos hay. olvidados por algún familiar, y los abortos que hay en nuestra actualidad, y cuántos más habrá, quién les podrá parar, quién les anunciará, quién les predicará que Cristo viene ya. La ciencia se aumentó, la guerra comenzó y nuestro mundo está peor. Hay mucha confusión, angustia, muerte y dolor. Profecías que Cristo anunció, debemos anunciar, debemos predicar que Cristo viene ya y a las puertas está. Pronto aparecerá esa hermosa señal. Cristo viene ya en gran gloria y majestad. Cristo viene ya, todo ojo le verá y los ángeles de Cristo las trompetas sonarán y los muertos en Cristo resucitarán. Señales ya las hay. Oh. La ciencia se aumentó, la guerra comenzó y nuestro mundo está peor. Hay mucha confusión, angustia, muerte y dolor. Profecías que Cristo anunció, debemos anunciar, debemos predicar que Cristo viene ya y a las puertas está. Pronto aparecerá esa hermosa señal. Cristo viene ya en gran gloria y majestad. Cristo viene ya, todo ojo le verá. mainta. Danki pa bosnan kompañá nos un biaha mas riba e site aki di Dushi i Saludabel, nos Facebook page live. Ami ta bo amiga Soti Smith i kompañá atrobe pa nos ruman Steven Cristina. Steven, bon dia. Bon dia, bon bini tambe na tur nos televidentenan tambe, facebookero, esa e palabra. Facebookeronan ku ta bezig ta wak nos i tambe riba esnan riba YouTube i tambe esnan ku ta bezig ya lo a kuminsá share kaba e tema djawe meinta. Sí, esei nos ta pidi boso enkaresidamente pa share. Nos no ta pretendé ku ta e úniko fuente di informashonnan balioso, pero nos por garantisá sí ku e informashonnan aki lo kontribuí na bo salud físiko, mental, pero tambe spiritual, ku ta un aspekto ku nos ta pone hopi énfasis riba dje. Siman pasá nos a papia di e e tópiko du, hende dushi, dushi hende i saludabel. Hende dushi, dushi hende, anyhow, dushi i saludabel. Kaminda nos a atendé ruman Steven partikularmente diferente aspektonan di bida djawendia, kon hende no ta satisfecho ku nan mes no ta satisfecho ku e manera kon nos bon Dios a krea nos i ta buska pa hasi mehorashon na nos kurpa dor di hasi diferente kambionan atraves di sirugia plástika, dor di hendenan ku ta bunita te asta pa kita un ratu for dje parti di hendenan ku ke drecha. Hendenan ku ta bunita kaba ku ta subi riba Facebook pone nan potrèt. Si no haña sufisiente likes bo ta haña ku e personanan aki ke mata kurpa, otro ta baha potrèt bèk rapiá pasobra su likesnan no a sobrepasá e likesnan di su amiga, ta manda un potrèt e biaha aki mas atrevido, mas sunú pa e biaha aki sí por hala mas tantu likes. Anto ora ku ni ni esei duna e resultado ku e persona ta deseá, e ta kometé suisidio. Nos a mira e kasonan aki relatá den e programa di. Bia pasá. Balor propio hopi abou. Un balor propio ku no ta soportá e tèst di tempu. Por ehèmpel, awor mi tabata bisa Steven, Steven, mi ta bando peso, mi ta ripará ku e e plooinan tambe ta sali. Steven di, riba potrèt bo por kita nan, pero riba HD nan no ta kita. Ke men di, sotis tin ku aseptá su mes manera e ta, anto wak, tur lokual nos ta papia ku bo aki, Bo por tin e garantia ku nan a pasa e tèst di tempu. No ta kos ku nos a chupa fo'i nos dede. Anto kon bo por sa ku nan a pasa e tèst di tempu? Pasobra wak mi ploi nan. Òf no, Steven? Sí, sí. Nan ta positivo. Nan ta bisa ku e hende ei kisas e por sa lokual ke ta papia paso ata su ploinan ta testimonio ei di ku el a biba. Hopi great. Sí, Steven, awe nos a keda di kaba ku e part 2. Sí, mi ke bisa tambe, mi no sa si otro siman, pero nos tin un tema, bo sa so di sa tin hopi hende a puntra mi, no djawoki, pero toevallig um, de siman aki mes, ma kab'é papia di un ku hende, anto el a bisa mi, ke hubo nos trese un tópiko riba e parti di um, hende muhénan yu Kòrsou, um, en kontra di hende muhénan latina. Okay. Pasobra parse ku tin un preokupashon i, i manera mi bisa hoy ta hopi hende, ku hopi hende hòmber tambe, anto parse tin un preokupashon eigenlijk paso tin un kon manera un bataya tambe entre yu Kòrsou ku e latina. Sí, sí. Es papiando di hende muhé, anto mi ta kere e ta un tópiko interesante, mi a bis'é ok, mi ta bai tene na mente Ok. dikon pasobra mi nos por sigui riba esaki me riba e tema aki mes ku esei tambe den, Kon por pasobra a. e ta un e ta un issue ku mi ta kere si por konsientisá hende riba dje lo e yuda hopi famia, ta skapa hopi matrimonio Kon por tambe. laga. Pasobra e ta e ta un kos ku ta gande i hopi hende muhé ta preokupá, pasobra nan ta wak dikon papi ta na snèk, papi ta na snèk, papi mester na kas, dikon el a bai snèk, papi tambe tin su su rason dikon e ta ahi e no na kas, ke men mi ta kere ta un tópiko tambe ferfelu, mi ta kere si por otro siman djaweps nos por drenta di esei, ta un tópiko ferfelu, yu Kòrsou versus Latina. Ok, ya bo sa, bo tin ku tei, bo tin ku invitá bo amigu i amiganan pa nos ban mira si nos por kuadra sinti riba e área aki, nos ta bai bira parti di e solushon, no di e guera, anto no lubida e armadura ku Señor pone rondó di bo, si bo asept'é tum'é manera Dios duna bo, enemigu no por penetr'é. Korekto. Anto, sí, biniendo bek riba nos programa djawe, nos ta bai kuminsá, promé ku nos drenta e tópiko, ku e Kopa di Fe, Ministerio Kopa di Fe. Hey, hey, nos hendenan t'ei? Steven, kòrda manda e link pa mi. Sí, mi a mand'é kaba. Bo a mand'é pa mi? Sí, sí. Ok, djis aki mi ta bai mand'é den e chat group, Ministerio Kopa di Fe, pa tur nos rumannan i amigunan tambe por drenta live serka nos, esnan ku ainda no ta riba nos Facebook page. Kuminsá drenta. Subi, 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 subi. Steven, bo tin nan bon di chèke i bo tambe. Sí, mi ta mira nan aki. Mi ta mira Ok. Swinda tambe. Eso. Peterson tambe, Nara tambe drenta. Felis mainta. Jenna tambe t'ei. Felis mainta. Eso. Nan a kuminsá, nan a kuminsá lanta Ok. ku e soño. Share, Tiki tiki nan ta share, drenta. share pa nos hende nan drenta Sí. pasobra e tema ta di sumo importancia. Asina mes. Anto nos tin ku invitá bo tambe si bo tin bo problemanan, bo situashonnan di doló, kere mi Kòrsou, mundu henter ta pasando den un periodo ta manera kos ku coronavirus a prepará e ambiente pa un sinfin, un aglomerashon, un ola di problemanan ku mundu ta konfrontando. Anto nos hogarnan no ta wòrdu ekskluí, nos yunan tampoko, nos mes tampoko. Hopi problema shonnan. I e úniko solushon válido ta orashon. Orashon ta habri e mangazinanan di shelu, ta e yabi i basha Dios su solushon, Dios su bendishon. Pues bo por kuminsá pone bo nòmber, nos ta inkorpor'é den e ministerio chat group Ministerio Kopa di Fe i diesnuebe hende por lo mínimo ta bai ta hasiendo orashon pa bo situashon. Ok, ke men di si bo tin bèrgwensa di bisa ku ta bo, skibi djis un hende, orashon pa un persona, Dios si sa ta ken. Bo por hasié for di awor aki i durante di henter e programa. Ta di mas kòrda bo ku bo tin ku kumpra bo pan dushi koko na Panaderia Victoria, aya na Jumentoweg ocho na Buena Vista. Drenta e hanchi pòmpi gasolin, e di dos zijweg na bo man robes, bo ta haña nan bèrdè bèrdè einan situá. Bo pan dushi koko, i no solamente e pan dushi koko ku a kue fama pisá, pero tambe tur otro tipo di bolo, gebaknan ku bo por imaginá bo, kos dushi di Kòrsou, kushina pa mèrdia bo por kumpra bo kosnan bo ta riba kaya pasa dal un plato sukulento serka nan. Hey Marjo, kon ta ku bo? Panaderia Victoria ta na bo disposishon. I no lubidá, nos tin ku sigui pa e siguiente, bo bomba bomba bomba, bomba, ata bo bomba, bomba na bombini, bomba, bomba na mangusa. Bomba! Bomba pa bo kabei i bomba pa mi kabei. Bomba! Bomba ta ekselente. A base di produktonan natural, pero ku ta krese bo kabei. I su ruman chikitu ku ta pali bida. Tambe huntu ku nos bebe meinta, buska nan tantu na Bon Bini i Mangusá, tur e dos mangusánan bo ta hañ'é. Mas informashon over di e produkto, yama nos trankil na 522 91. 73. Noté pa bo no lubidé. Anto awe e plato ta e plato Steven. Aha. E plato ta loaf di garbanzo. Okay. Anto ku pasta, ku salada. Ai ai ai, masha dushi mes. Aki rato bo ta mire. Steven, prepárate. A ver si. Papia ku smak pasobra e kuminda ta na kaminda. A ver tema ta bai hopi kortiku sho no? Ok. Hopi kortiku pasobra di mes mester tin e tempu pa E kuminda smak. tambe. Sí. Si, si, si. Así e ta, nos ta bai den Jesus di un versíkulo. Ok. Mi kier a kue den Hebreonan 11. Djis pa remind, no? Djis pa remind. Um, siman pasá nos a deal ku e parti di e, e, nan bisa e peligernan ku tin tambe den e parti pa loke ta trata di um, hasi, hasi, um, bo bisa sirugia plástiko, um, drecha sierto partinan di kurpo ku eigenlijk ta bon bon. Pero ku ke drechanan pa kana huntu ku e moda, ku tur eseinan, anto nos a bisa ku eseinan nos, no nos dirèkt, pero nos a mira registronan médiko di personanan ku a bai hasi kurpa i finalmente a keda den e den e sala di operashon sin nunka mas a lanta i nos a mira tambe nos a kòrda e tristu tambe den mi ta wak un di e videonan kaminda e muchu me yòn tambe ku a bai hasi parti di pechu pero finalmente a keda den un situashon. Mi ke mi ta djis ripití un pida pa nos por kòrda wak eigenlijk nos ta mira kinan e ta bisa algu. Si el a keda den e estado ei, nos ta mira el, su mayornan. Anto, ya el a keda manera den un sistema di koma. Sin por a sali for dje, of nan a bisa lo e no bay sali for dje tampoco mas. Mi ta imagina mi si e por a pens'e djis un tiki mas. Ta muchu me yòn, mi mester mira. Verdad? Muchu me. Finalmente si e por a pensa, e mucha mi a bisa. Si e por a pensa lo a bisa no, e mayornan tambe lo por a bisa no, nos no ta bay hacié. Pero operacion semper tin risico cune, whatever operacion cu bo haci semper tin risico cune. Anto mi ta bisa si ta mester, mester, mester opera. Ta bay. Si, pero si por evita o no mester, logicamente ta bon pa evit'é, pasobra mi ta cora. Mi ta kere un par di tempu atras tambe bo ta tin dòkter Raquel, tòg? Bo ta kòrda so dis den bo programa dòkter Raquel, anto e tambe e ta un anestesiólogo, anto el a splika tambe ku algu ku mi mes no tabata sa, ku ora ku hende ta den e sal di operashon ke ta bou nerkose e ta e ta foge i finalmente ki ta pasa e pulmon ta stay tra e pulmon ta stay tra anto ta mashin ta hala rosea pa e hende mi di ok ke men imaginaba e mashin paga na modo di bisa no ke men e operashon semper ta un risiko Korekto. P'esei nos no ta rekomendá e hende pa beyesa bai tuma e risiko I nos ta bai wak kiko Beibel bisa nos un ratu djis pa nos kohe un vers. Hebreo 11, versíkulo 9 i 10 i versíkulo 13. E ta bisa, Pa medio di fe el a biba komo stranhero den e tera di promesa. Papiando di Abraham, e ta bisa, Manera den un tera stranhero, bibá di un tènt huntu ku Isak i Jakòb, ko-herederonan di e mesun promesa. Pasobra e tabata buska e stat ku tin fundeshinan di kual Dios ta e arkitekto i konstruktor. Versíkulo 13, Tur esaki a muri pa medio di muri den fe, sin a risibí e promesa, ma ku a mira i a duna nan bon biní for di un distansia, i ku a konfesá ku nan tabata stranhero i eksiliado riba e tera. Dikon mi a kue e vèrs aki? Pasobra nos tin ku komprondé ku nos ta stranhero, nos ta pasahero riba e mundu aki. Anto manera ora ku Abraham i hopi dje hòmbernan di Dios a wak e tera primití ku angelo, pasobra nan ke yega ayanan. I pero ora bo wak e realidat, tur a muri, ke promesa ku un dia Dios lo lanta nan bek, anto nan lo ta na e lugá kaminda tin no tin morto mas, no tin lamento mas, nin tristesa mas, nin lágrima, tur e kosnan aki lo pasa. Dus ora nan wak esei, nan di oke, laga nos biba e mehor ku nos por, konforme e boluntat di Dios, kuida nos salú, kuida nos salú spiritual tambe, físiko tambe, Mentalmente, mental tambe, pasobra nan mira tabata ta riba e stat santu. Anto awe, so dus ora nos wak esei, nos ta mira tambe ku hopi bia e hende su mira ta riba algu otro, algu ku ta kaba, ta p'esei e hende hopi bia ta hinka su kurpa den e risiko aki, pasobra si e por a pensa ku hey, Un dia mi ta bay, mi ta bay drecha curva wak esotis, ma ma buta kiko buta kiko of kita kiko, anto kita pasa e curva tin ku bira bieu. Dus ora bo buta kiko ta yega un kaminda ku e curva, ta ora bo ta yong e curva ta toler'é, e por bringa kuné, pero ora bo bira mas grandi e ta kai bek pasobra mi ta kòrda un bia un ex kolega di ku mi. E di, bo konosé lei di gravidat? Tur loke subi tin ku baha. Tur loke subi bo tin ku baha. Sí, ta bèrdat. Anto e ora di sigui, tur kos ta bai abou. Awor aki na yòn tur kos ta pará. Despues ta bai abou. Ke men di e lei di bida. Sí, sí. Bo sa, mi tabata bai duna un opservashon awor ei riba e parti ku bo a bisa nos ta eksiliado di e tera, di e patria selestial. Korekto. Anto e ora si nos tin ku aplik'é na e tópiko aki di beyesa, dushi hende, dushi i saludabel, bo tin ku bo tin ku kapta e sentido pa bo por biba konforme bo posibilidatnan. Nos ta eksiliá for di e beyesa tòp, divino i perfekto. Nos ta eksiliá for di dje. Ke men bo tin ku imaginá bo ku den shelu ora Hesus bini, Steven, lo bo ta e yònkuman di mas bunita ku bo por ta segun bo espesie. Anto ami tambe, anto abo tambe, kerido Facebookero. Ke men nos anhelo lo ta e ora ei pa biba, kuida, awor aki riba e tera aki komo peregrino i strañero, pero sabiendo ku ayanan, ayanan e kos mes ta bini. Bo komprondé? Nos ta gasta pafó tiki tiki, pero paden spiritualmente nos ta bona, nos ta renobá den Cristo Hesus. Mi kier a pasa pa e video, anto despues nos ta bai den mas detayes. Ok. Pasa pa e video un ratu. That urgent warning about the possible dangers of plastic surgery to get a look like Kim Kardashian's. Experts say the surgery is one of the most lethal if it is not done correctly. And Diane Macedo is back and has more on that. Thanks to celebs like Nicki Minaj and Kim Kardashian, voluptuous booties are in. But the American Society of Plastic Surgeons has a new and urgent warning about the large number of deaths they say occur during a procedure called the Brazilian butt lift. According to the society, as many as 1 in 3,000 patients die, making this potentially more dangerous than any other cosmetic surgery. You have an increase in number of doctors who are attempting to perform this procedure. And unfortunately, a lot of these doctors are not board certified. The Brazilian butt lift is meant to make a rear more shapely. It basically combines liposuction with fat grafting, sucking fat from where you don't want it, like the thighs or stomach, and injecting it where you do. But when performed improperly, there's a risk of a fatal fat embolism. Some surgeons are injecting a little bit too deep. There's some important veins that bring blood from the lower aspect of the legs back into the heart, into the lungs. 29 year old West Virginia mom Heather Meadows came to Miami for a Brazilian butt lift in 2016. She never made it out of surgery. The same happened to 40 year old Kizzy London in 2017, also in Miami. Patients should look for a plastic surgeon who's board certified by the American Board of Plastic Surgery. And Dr. Jen Ashton is going to join us to talk. This is extremely serious. Right. This is a big deal, Robin. So I want to put this into context with you. This is the actual warning that came out this week from five international plastic surgery societies. They title it an urgent warning. We spoke to a plastic surgeon this week who said a warning like this is unprecedented. They are considering even banning the procedure because the risk of intraoperative death, this means death on the table, is mm. so high. And put, to put that into context for you, we heard in the piece 1 in 3,000. There have been studies done for elective plastic surgical procedures that look at over a million patients. The risk of dying on the table is zero. This procedure is more common, more popular. It's up 10% in just the last year. So this is a big deal. Can you help us understand why this is the yeah, case? Yeah, so let's do a little mini anatomy right. lesson here, Robin. If you look at the anatomy on the glutes, in the buttocks, we mm -hmm. think of it in terms of layers. You have the skin, then you have the subcutaneous tissue there in yellow. That's where the fat should be going. Then you have a very thin layer called fascia, and below that, that is the danger zone, Robin. You have muscles, you have veins feeding those muscles. This is a procedure that's largely done blindly. So if the oh, surgeon wow. penetrates that fascial layer and gets the cannula into that deeper layer, fat goes into veins, veins then travel to the heart and the lungs, and you can die on the table. That helps you really understand yeah. that. So, you know, there are going to be some people who are going to want to take the risk. What do you what do you suggest? So this is something the onus of responsibility has to be on the surgeon to counsel that there is a higher risk of death in this procedure. Patients need to do the following things. Absolutely go to a board certified plastic surgeon. They do need to consider alternative procedures and techniques. There's something new called electromagnetic sculpting that mm -hmm. is non invasive that can kind of stimulate the muscles. And then Good old exercise, The Robin. squats, those Just do squats, those squats, drop it like it's hot, and keep it down and Oh, build those glutes. What is the one that Chloe? That is my medical advice. No, but Chloe has this new squat. Remember, she your daughter That's was right, talking. split squats. Yeah, We'll demonstrate that on Instagram. Oh, okay. You're on, you're on. But thank you for that, You Jen. Well, hey there, GMA fans. Robin Roberts here. Thanks for checking out our YouTube channel. Lots of great stuff here. So go on, click the subscribe. Ok. Nos a mir'é Sotis, ferfelu, no? Hopi ferfelu. Hopi ferfelu. Dus aki nan nos ta mira ku e hendenan tin be tin nan ta tuma e riesgo apesar ku manera e e señora tabata splika hoy ku den tantu hende ku ta hasié tin hopi ta muri. Korekto. Anto e ta bisa ku hopi be e dòkter ta pidi ku mai un tiki mas relta kaminda el ta bisa hopi dje dòkternan ku ta hasi e e e operashon aki ta hasié riba un idea pasobra un tiki manera el a bisa hopi blindly ke men di un tiki extra e angua òf algu e kos ku nan ta usa ei bai den kami e venanan den e muskulo E parti muskuloso si. Anto ora ku vèt drenta ei den e por bai na e pulmon òf na e kurason esei ta nifiká morto den Riba sala e kama di Asina operashon ta ke men di bèrdat. I e hende tin be sa esaki pasobra hopi be manera nan ta bisa terms and of agreement bo tin ku lesa hopi be nan ta interesá pasobra ta e e parti e ke e ke chanchan bòl e ke ta manera Kim Kardashian den su mira hoy òf Nicki Minaj e ke ta manera nan souiso ora bo wak nan before tambe hopi di nan ta drechá i Ah, finalmente m'a komprondé. si Nèt e mi ta e puntra artistanan si si nan ta drechá. Anto e hende ta bisa ok mi tambe ke lusi mi tambe ke saka potret mi tambe ke hasi kiko manera nan anto nan ta willing pa tuma e riesgo i hopi di nan no ta sali for di e sala di operashon i na bida òf ku sierto problemanan. I hopi be e kòrda bon bo kurpa ta manera e ta si no bo bai buta algu seka e ta bin ku su risikonan su dolónan i tambe kosnan ku lo bo keda sufri di dje pa semper te dia bo muri ke men di p'esei awe Meneer bo ta bisa algu hoy? Si, pasobra wak ami ta bisa si sinku sirujano plástiko bisa bo ku e kos aki e e tin ku lansa un warning pa motibu ku hendenan ta bayendo p'e sin e sufisiente informashon, sin ta bezig ta determiná si e sirujano plástiko tin e lisensia, ok, si e ta certified pa hasi e trabou, anto e ora bo ta mira ku e ta hopi peligroso, e ta sumamente peligroso i no ta laga esaki simplemente einan, te asta ta duna alternativa. Pasobra un hende por ta asina desesperá, Steven, ku si e no por hasi e liposuction òf e fat scratching, whatever, e por hasi kiko ta ku no ta bon ku su kurpa. Pasobra ya e mindset ta, mi no gusta mi mes. Anto e ta duna alternativa por hasi exercise, el a menshoná un tipo di sculpting tambe ku por hasi pa yuda e situashon, pero laga nos pone ku exercise ta parse mi esun di mas mihó, mas saludabel, natural, ménos kostoso. Bo por hasié na kas. Sí, ku ta exercise no solamente bo body pero bo mente. Bo sa ku bo mente tambe ta habri momento ku bo ta exercise, bo benanan ta limpia. Ke men no tin nada mas mihó ku esaki, Steven. Esei ta mihó. Úniko kos ta ku ora bo a bon e sirugianan bo ta drenta awe. Nan nos bisa. Mesora mesora. Sí. Nan nos bisa bo ta da plat, bo ta drenta sali bòl. Bo ta drenta plat sali bòl. Pero e ehersisio por ta ta tuma Ta tuma su tempu. Nan nos pone un aña, e hende train depende kon su kurpa ta, lo tuma un aña, kon serio e ta train, por ser ta tuma un tiki menos, por ta un tiki mas, pero e ta tuma su tempu, natural semper ta tuma su tempu, men ku remedi natural, e no ta traha mes lihe ku e remedi konvenshonal di dòkter, di botika ku ta basá riba droga. Pero esnan e remedinan lo nos bisa cu ta riba planta, cosnan di di naturalesa semper ta tuma djis un tiki mas, pero bo sa cu ora cu el a yuda, el a yuda di berdad. Anto. Manera no Steven, mi ta corta bo conversacion. E mayornan cu tabata na cama di e muchamuhe cu a keda den coma ey, nan mes ta hoben. Bo ta mira e e dama cu e cabayero ta hende hobennan. Bo por bisa mi den nomber di Dios e e angelito chikito ey ta Kiko ta tin ku kambia na su kurpa? Segun mi e muchita tini 20 aña na drechi. Si mi por a. Ta kita tin di drecha, Steven? E competencia trobe, no? E competencia trobe cu e pressure, manera nos mira de via nan siman basa, e presion manera mucho me ta conta, si e subi un portret e no haña tanto likes, e ta bai e bek. E tin cu saca un mas sexy, e tin cu saca, p'esei ora bo subi Facebook, bo ta mira un cantidad di cos, bo ta hasta puntra bo mes, bon, ta un website di pornografia mi a subi? Facebook a casi bira asini, sowieso sunu sunu nan no ta pone 100% sunu, pasobra di mes tin cierto reglanan riba Facebook pa muchanan bo di 18, pero ya ainda ke ta un pida tela Facebook no ta no ta kite, pero nos a mira ku e website a bira asini. Pasobra tur hende muhé, si, laga mi bisa si un muhé saka den ku un serbete bisti, esun ta bisa no pa mi haña mas like mi ta kita e serbete, mi ta sigui sin e serbete, ke men pa bo mira kon e ta keda degenerá pasobra e hende ta kore trae algu ke por gara, anto esei ta kore ta manera. Vanidat i vanidat. Korekto, ta manera mi ta kòrda te mi ta chikí. Mi ta mi ta bo ke kue un palomba no anto bo ta buta un un nan ta bisa un pe un palu e ka bo ta buta un ka asin riba e palu anto ku un kabuya anto bo ta kana asin bo ta trek e pan trek e pan mara na un Pe yega kabuya na bo si. si te ora e drenta bo dje ka bo ta hala esun Sera. pega anto asina ta e forma ku enemigu di hende ta traha nan ta Korekto. keda kore e ta keda buska bo buska bo te ora e haña bo den e trampa anto bo ta muri ku chèns sin Kristu Hesus ke men Esei awe nos rumannan, nos nos facebookeronan, mi kier a tòg konta algu, Sotis, riba e parti di nos ta bisa e ta kai hopi be bou di komo bisa autoestima bou. Korekto. Autoestima bou. Anto mi kier a konta algu di mi mes en persona pa pa mi por duna, pa mi pone e punt riba e i. A mi pone asina. Pasobra hopi bene ta bisa si, pero. Cherry riba e bol. Si, pasobra un hende, un hende muher ta bisa si, pero bo no ta den mi situacion, etcetera. Anto mi ta bisa Bo no ta hende muhe. Si, Bo no por sinti pa nos. Bo no ta hende muhe, bo no ta sinti souiso hende ora mi ta 100% real. Anto souiso mi no ta sinti men ko, pero tin cierto konan si ta keda mesun ko dilanti di nos Dios. Anto riba esei mi ta bai ku ta konta tantu pa hende homber komo hende muhe, pasobra awe tambe so dis no ta hende muhe so. Mi tabata wak riba riba sierto video ku hende homber tambe ta bai hasi operashon, nan ta buta chest. Ok. Sa ku bo wak? Nan ta buta chest. No, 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 si, si mi ta sa di chest. Si, pasobra normal hende homber ta bai, ta bai su gym, anto e ta e ta hasi su bench ku su konan, e e ta haña chest. Pero tin hende homber ta bisa ok, nan ta asina flo, nan no ke bai gimnastiek, anto e ora nan ke hasi gym, anto e ora ki nan ta bai hasi drenta sala di operashon, mi sa ku ta spons nan ta hinka òf ta ta. Ta min sa ta gel pero nan tin un kos ku nan tambe ta haña ches. Mas ta mira, a mira un bia riba kisas den un otro tema nos lo si haña chèns lo mi por kue. Ta tin un gai tambe e di e ke parse manera bo sa e e Barbie pop di Ken. Bo tin Barbie bo tin Ken. Anto e di e ke parse manera Ken. Anto el a hasi tur ko, el a hasi su kurpa manera Ken, el a hinka six pack nan a oper'é. Tra six pack, ke men no natural, six pack, chest, anto el a drecha su cara, drecha nanishi, cabey tambe, mi sa con a hacié, Sí. con tal ora bo buta e popchi, e parce e popchi. Obviamente ke men ta tin un, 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 a bisa un obsesion ke popchi, e di e ke ta manera e popchi. I tambe tin hende muhé m'a mira ku nan ke ta manera Barbie. Anto bo sa e koe ta tristu, bo sa so un bia mi ta kòrda mi mama tabata traha na un hotel, anto hopi mis teenage ta bini, anto e misnan no ta kome, sino nan ta nan ta guli un pulchi, anto den e pulchi bo tin e vitamina, nos bisa si ta D o C, pero nan no ta kome, pasobra e kurpa di un keda e tal midí, nan no tin mag di subi di tal peso, e nan mag di tin un vèt di mas, ke men nan ta hopi estrikto den e parti di Miss Universe, Miss Teenage ke kon ai, ku e muchanan no ta kome. Ta gewoon pel nan ta bebe, de pel tin tur ko. Anto esei nos wak bon atrobe kosnan artifisial pa bo por lusi, pa bo por modelá sierto shimis, paña, trahe di baño, anto bo kurpa mes aki poko dia No tin forsa etol pa wanta niun virus, nada ku ta presentá. I tin un versíkulo, Steven. Sí, tin tantu rumannan tambe ku ta comment. Sí. Laga nos tende komentarionan promé. Sí, nos ta mira, bon dia nan. Tin un ruman tambe, Rufi Lopes, ta bisa, Mihó hende stima nan mes manera nan ta, lugá di kometé susuidio hasiendo kosnan asina aki, pasobra bo ta kulpabel di bo mes morto si e bati na bo porta. Dios no ta kontentu ku e drechamentu di kurpanan aki. Tin un mas tambe ta bisa, òf e mesmo persona, ta bisa ora hende muri ta plèstik so ta sobra. Ok. Tin un mes, ok, tin mas tambe. I tambe Mosa tambe ta manda felis mainta i hopi abraso pa bo. Felis mainta Mosa. Brasa brasa, chunchi chunchi dushi. Sí, asini. Tin hopi ko, ta ku un versíkulo awor. Sí, un versíkulo pa nos hende muhé i hende hòmbernan. Pasobra nos no por ekskluí e hende hòmbernan tambe aparentemente ta bai pone chèst. Sí, sí. Skuch'é bon. Loke Ruvi a bisa awor i a hala mi atenshon. El a bisa segun mi ku e ponementu ku kitamentu ei no ta di Dios, e no ta agradá Dios. Korekto, sí. Anto el a bisa den Salmonan 139, 13 i 14, inspirá pa Dios, e palabra ta bisa, Bo a krea mi entrañanan. Bo a tuma mi, bo a forma mi den e barika di mi mama. Mi ta alabá bo pasobra mi ta un kreashon atmirabel. Bo obranan ta maravioso, i esaki mi sa masha bon mes. Ke men ku otro palabra, si nos kier alabá Dios, no manera nos ke, sino manera Dios ke pa nos alab'é, Anto e ora ei nos lo gradisié pa e echo ku el a krea nos manera nos ta. Ku e tipo di kabei, ku e tipo di koló, ku e tipo di nanishi, ku e tipo di heup, asina mes. E úniko kos ku nos por hasi ta kuidi. Naturalmente, ta ken ta manda mi bai kome asina tantu ku aki ratu mi tin doshen kilo? Ku no ke ba den un aña, pasobra no ta den un aña ma aglomerá e kilo èkstranan ei. Dus mi mester tin pasenshi pa tiki tiki, segun un lifestyle change, ehersisio, kanamentu, poko poko mi por bai yegando na e midí i e statura di kurpa ku mi ta. Ku Dios ke pa mi ta ku mi ta desea ku ta mas mihó pa mi salú. Pasobra hende no ta wak salú, nan ta wak beyesa. Bo ke baha peso pa bo mustra nèchi, pero no ta importá bo bo salú. Juist. Anto atrobe e métodonan e ora ku ta wòrdu usá ta métodonan inkorekto pa alkansá e beyesa ku normal por si manera di bisa parti un komementu. Por ehèmpel, nos akinan na Kòrsou nos sa ku tin e mal kustumber, laat mi yama e mal kustumber, so e ta mal kustumber di di trek i pan bai kome anochi, dos ora di madrugá, batata ku ku galiña ku aros. Steven, bo ta bai e enemigu. Sí, pero e e e no ta nada, pasobra e ta pa e bienestar dje pueblo mes. Anto e e kòrda bon, e hende ta bai kome mardugá, siendo ku eigenlijk mardugá, segun e sistema di salú di nos kurpa, Juist. mardugá eigenlijk e stoma mester den rust. Juist. Comprende? Dus eigenlijk anochi e stoma mester ba den rust pa nos tin deskanso apropiadamente, ku nos kurpa por regenerá. Ku nos por lanta fet meinta pa traha bek i ta p'esei awe nos tin hopi hende ta bai na boka di trabou yen soño, tur slap, nan no por konsentrá bon dikon pasobra nan a mal usá nan kurpa. Enton esei biniendo bek riba beyesa esei tambe ta hasi daño atrobe na beyesa. Ta p'esei semper ta bon pa bo sali ku kuida anto kana ku e kuido ei anto souiso bo kurpa ta keda fet. Ma mira hendenan grandi sotis. Sí. Um, hende grandi tin ora bo ta bisa ku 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 tur nan djentenan um, sin mester a, a buta plancha, um, pasobra nan a kuida, no? Anto bo ta mira hende grandinan tambe ku memoria so, di so awendia bo ta mira ku hopi suku ta komiendo mente di di hopi mucha ku fe chikí hende ta lubida, pero tin ora bo ta wak ku mi ta kòrda mi wela so, tis mi wela ta bisa mi kon awe tal kende ta hasi aña. Mi bisa ok, e ta bisa mi um, difunto kende se tabata na Oh, bida oh. awe e tin Para tanto. tur kos. Ata awe Steven a si ai. Awe eh, kende a si ai. Mi ta bisa bon, ta un ta kiko e tin E de tin de un computer kabei. ei den. E E tin un tin un computer ei computer den. ku ku pa nada di mundo no ta delete fecha. Anto ke mi mi wela ta hopi bei ku fecha ku kiko, pero e ta un hende ku den bes en cuando. Ya, no ta masha den e ko'i salú, pero dor e forma ku el a lanta tòg, e ta kuida su salú. Anto e no sa kome kos strañonan, e no sa kome lat anochi, e no sa hasi konan ke men, e ta kuida. E ta kuida. Anto esei ta pone ku e tin e edat di nobenta i piko aña, ainda su mente ta bei, ainda e ta kana, ke men bo ta mira ku dor di kuido, bo ta mira ku en bèrdat e kurpa ta keda, e ta keda Sí. fit. Mi kier a relatá Proverbionan 31, kuminsando for di versíkulo 10. Bo por bai huntu ku nos, kerido oudiensia. Sí, Proverbio 21. Facebookeronan. Proverbio 31. Ah, 31, Nos ta ok. kuminsá na 10, pasobra e ta un tiki largu, pero mi ta purba ku e partinan mas importante. Ok. Akinan bo tin ku pone bo mente, esaki ta beyesa real. Pasobra hopi bia nos ta mira beyesa parti pafó so, e parti eksterno. Pero e versíkulo aki ta bai mustra nos e loke ku ta beyesa realmente. Na versíkulo dies e ta bisa, E muher birtuoso, ken lo hañ'é? Pasobra su estima ta sobrepasá leu, by far, esnan di piedranan presioso. Keme ta mas bunita ku piedranan presioso. Imaginá bo diamante, rubí, esmeralda, onyx, whatever. E kurason di su kasá ta konfia den dje. Ke men e muhé birtuoso ta un muhé ku bo por konfia. Un ta un muhé ku ora abo sali bai traha warda anochi diesdos or, tin un otro un kompai ta drenta patras einan. Pa bunita ke ta, ta pa bo so e ta. Esei ta su beyesa. Bo por kuminsá evaluá bo mes tambe segun e e malchi di beyesa ku nos ta presentando aki. Mi tambe ta evaluá mi mes. Steven, bo tambe? Sí, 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 klaro. Komo e e e kasá. I e ta bisa, E lo no falta niun ganashi. Ke men tur kos e lo tin, pasobra dikon? Dios lo bendishon'é. E ta Le da ella bien i no mal. E ta duna bondat i no maldat tur e dianan di su bida. Ke men e ta un bon hende den e sentido ku Kristu ta biba den dje. Pasobra Beibel ta bisa ku niun hende no ta bon riba nan mes, òf no, Steven? Ke men si e ta bisa akinan ku e muhé aki ta duna bon i e no ta duna malu, ta pasobra tin algu bon den dje, anto e ser ku ta bon ei ta Kristu Hesus. E ta buska lana i lino i ku su trabou boluntario e ta e ta traha. Esaki ta e trabou di su mana. Ke men no ta un muhé flo, no ta un muhé ku ta sinta henter dia pega kabei, pinta wowo, pega lèsh falsu, hasi su lep mas diki, pone un pida chan chan, pone un pida pechu mas p'e lusi, p'e hala atenshon. Ke men su konsentrashon ta paden. Su konsentrashon ta interno, su su konsentrashon no ta pafó. Anto e ta tambe un bon ama di kas. E ta un bon ama di kas, pasobra e ta bisa bo E ta buska lana i lino ku boluntat e ta traha ku su mannan. Keme e ta handig. E por traha un bolo sin webu, sin manteka ku ta sera ader. E muhé virtuoso por. Wala, e ta siña si, si E no por siña, ta siña. kushiná un kuminda vegetariano, pone Steven kabi kome esneki, haña Bole pidi spit. mas. Amo, bo ta komprondé? Pero esaki so dis bo no ta ñe den e sala di operashon. No, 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 si no ta mester. No, bo no ta ñe, pasobra e ta interno, wak, e, manera nan ta bisa, mi ta kòrda, un ruman tambe ta bisa asin ki bo ta kohe selebro di hende, no, pasobra esaki ta selebro, bo ta kohe selebro di hende habié, kòrt'é pida pida, bo no ta mira informashon ei den dje. No. Ounde ke men e ta algu ke hende ta atkerí segun ke ta komuniká ku su Dios. Segun e ta Grandi, buska. grandi loke bo ta bisa. Sí, anto segun ku e ta buska for dje fuente berdadero, e ta wòrdu yená, ta wòrdu kargá. Mi ta kòrda ora Hesus a puntra e muhé samaritana, e di asin, Kuantu bo tin? E di, no, e di kuné, Bai yama bo kasá. E di asin, Mi no tin. Hesus di, Oké. Anto ora Hesus ta bis'é asin, Bo ta tin bèrdat, bo ta tin. Bo ta tin sinku, Sinku. esun Esun di ku bo seis aki no no ta ta di di bo. bo tampoko. Ke men di, Ki ta pasa? Hesus a bis'é awor, pasobra promé el a bis'é, Duna mi di bebe. E muhé di asin, Bo akaso bo ta mas grandi ku nos tata Yakòb di kende pos aki ta? Anto bera, anto Hesus a bisa, Okey, e awa, si bo bebe dje awa aki bo ta haña set, pero si bo bebe dje awa ku ami ta duna bo, bo no ta haña set nunka mas. Amen. Dus den otro palabra, Hesus ke yena nos. Okay. Pues ora bo bebe dje mundu, di e beyesa, di e plastic surgery, si, si bo buta kiko, buta kiko, bo, bo sa mane, mane nos a bisa siman pasá, Bo ta bira adicto na e cos. Juist. Pasobra bo ta bisa, e, e, wara, como bo hacia caba, ta bira ñaña. Bo ta bisa, e, e, wara, e pecho cuminsa cay, la e bay laga nan spalke. Bole dal un spalk, hinca kico, buta Ken ta bole pom. sufri? Saco di ken ta sufri? Di su me of di su casá cu e ta cuece sin e sa. Ok. Pasobra sowieso Ok. gobierno ta bay paga e coi, ta bo luho. SVB no ta pag'é. Ta bay pag'é, dus ki ta No. pasa? Dus bo ta invertí bo sèn den un kos ku ta hasi bo malu, anto bo ta bira adikto pasobra bo ta keda buska. P'esei Hesus a bisa, bo ta keda ku set, keda ku set, keda ku set. Pero ora ku bo bai seke e fuente mes, e ta para bo ei, pasobra ei bo ta haña tur kos den Kristu Hesus. Ta e muhé virtuoso ku bo ta resa, ta e Juist. muhé bunita sí, e por ta di pafó tambe, pero mas bien di paden. Anto esei eigenlijk, wak, Korekto. komo hende hòm, hende muhé, a mi bisa esaki komo hende hòmber, hende hòmber por wak un muhé bunita bisa, ey, bo ta bunita tur ko, pero un dado momento e beyesa e ta kansa mir'é, dus einan otro kos ta bin ku tòg e, wak, si ta pa bo beyesa el a buska bo, e ta bai laga bo tòg. Sí, pasobra e ta bisa, ma bon ta beyesa so? Sí. Pasobra tur loke bo keda mira, keda mira, keda mira, na dado momento E ta bira e ta kansa bo, kustumber. e ta bira Sí, kustumber. e ta bira gewoonte. Anto echo ta tambe ku e beyesa ei ta gasta. Sí. Ami no tin awe e e e vitalidat ni paden ni pafó di dia mi ta tin 20 aña. Korekto. Ke men bosnan dos ta bai bira grandi huntu, Juist. serka bo loke e tabata atmirá ku tabata pará pará ta kuminsá kai. Juist. Ke men bo mester mester tin un kos, Sí. Facebookero Steven, ku ta Pa tene tene. hombre ei. Juist. Òf no? Anto E loke. koi parse e tópiko di otro siman. Sí. Loke te tene no ta kos djafó, sino te Juist. kos djaden. Wak, pasobra tin muhé, osea so di ora mi ta skucha di esnan ku ta kasá hopi aña, no? Anto tin muhé òf tin hende hòmber, mi a bisa a bai afó, nan a bai ku otro muhé, pero nan ta bisa nan no por laga e muhé di kas ei. Dikon? Nan a bai afó tuko, pero esnan afó nan ta pa pasa tempu, pasa boka, laat mi yam'é asina. Chase Pero, anto. sí. Chase anto. Pero esun den kas sí no ta pasa boka. Ok. Komende, nan no por pèrdè, anke nan ta fou di bai fo, laat mi sali bisa esei. Korekto, Pero, korekto, otro korekto. siman nos ta bai tok'é, pero tin un kos di esun di kas ei ku e no por lag'é pa niun dje otronan, maske kon yòn nan ta, maske kon Yes. bunita nan ta, pasobra esun di kas ta kuminsá gasta un tiki segun edat, pero esun di fo ta yòn yòn, pero ta esun ei den tòg e ke. E tin, Dikon? e, e kantika ta bisa, e tin un kos dushi ta hasi, Sí. dushi bo sa min por lag'é. E Sí. tin un kos dushi ta hasi. Pero te hòmber ta kere ku te kos dushi ke ta hasi. Sí. E kos dushi ei ta sali for di un mente konsagrá. Mente For di un sano. muhé sano, un muhé ku sa su balor, un muhé ku tin su konekshon ku e Todopoderoso. Korekto. Un muhé ku tin pasenshi. Pasobra ami sa di un mis, e persona aki el a yega hopi leu den sertamennan di beyesa, el a kasa ku un mucha hòmber di misa Steven. Sí. E mucha homber tabata stim'é, ador'é pa su beyesa, bla, bla, bla. Pero e mucha homber a gañ'é tòg. Sí. Ke be, apesar di tur su beyesa, e mucha homber a gañ'é. Cuando escap'é? Anto bo sa ke a pasa? Sí. E mucha muhé no a pordon'é. Juist. E mucha muhé, e mucha homber ke a yora lágrima di sanger, e mucha muhé di, No, mi no ta pordoná bo. Awor, ami ta ponele asina aki, si el a pordon'é òf no ta su asuntu. Pero punto ta ku e muhé birtuoso tin te asta e habilidat di pordoná. Setenta Ke bia ta shete. haña serka Dios. Juist. E hòmber ta kana manera blenchi por pika flor. No, Sí. pero e muhé ki ta pordoná e ta reina di pordon. Nte asina e señora a kanta, Iselin Calixte, e ta reina di pordon. Mi ke mea, bo mester para bira wèrki si di hende. No, no, no. Bo mester straight si, Pero, pero. si bo mester straight i bo mester sa ki bo bal. Bo por laga hende lastra bo. Korekto. Pero e ta un hende ku por pordoná un fayo. Juist. E eigenlijk karakterístika pa bo drenta tambe e Reino di Dios ta pordon. Korekto. Pasobra Hesus, manera Mateo 6 a pone e orashon di nos Tata, Tata pordona, kua ta bisa atrobe? Pordoná nos debe Sí, meskos ku nos meskos ta ku nos ta pordoná pordoná nos di otronan. debidornan. Anto e ta Korekto. kaba, ora e kaba e ta bisa, si bo no pordoná, kon bo ta kere ku Dios si por pordoná abo? Korekto. Dios so ti, si tin ku pordoná bo, pero abo no por pordoná un otro hende. Anto p'esei awe E parti importante to mirando e tempo ta bai so dus mi ta E tempo a kere bai laga nos. si e tempo a bai pero otro siman nos no por ripiti e pidi aki pasobra otro siman ta kandela topiko Otro na siman ta hot kandela hot si hot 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 hot. hot asina ta ku bo tin ku stel pa otro siman yu Ok. Kòrsou muhé yu Kòrsou versus muhé latino kua ta e diferensia. Ki por hasi pa reskatá loke a pèrdè? Ku tur eseinan nos ta bai Òf loke cover. ta na punto di pèrdè. Sí, anto nos ta bai, manera nos a bisa hoy, nos a bisa hoy, nos ta bai trese solushon i no, nos no ta parti dje problema, sino parti de solushon. I Solushon. miéntras ku nos ta prepará pa bai sera. Ami ta bai buska e kuminda si pa Sí. bo no ta kome awe. Klaro mi ta E kome. muhé birtuoso tin ku sòru pa su Sí. amigu, su ruman den Kristu kome, Esei tòg? bèrdè. Mi ta bai bin. Anto tantu mi ta bai bin mi Mi ta ta bai bin. konta mi eksperensia di mi Ok. guardando e kos dushi i saludabel. Eso. Nos ta Ok. bin bèk un djis. Dus televidente mi ta keda ku boso un ratu tanten wak Sí. Ta keda ku boso un ratu mientras tanto mi ta wara e kuminda. La mi konta boso un eksperensia di mi. Manera algun di boso sa mi ta den rolstoel, den rolstoel anto ku diesocho, laga nos bisa hasiendo diesocho mi a keda den rolstoel tuval mi tambe a opera. E operashon no a bai bon, pero mi no a operá pasobra mi ta tin smak, gana, pasobra mi ta kere hasi nada di esei. Pero den mi kaso e wesilombo ta krese malu i den e kaso ei e konseho di e dòkter tabata ta pa mi a operá pa evitá ku e lomba por krese, sigui krese anto bai bora e pulmon. Dus mi pulmon. Anto yori mi a disidí, mi a pens'é un tiki, mi a keda wak, dus mi di oke, mi ta bai hasié numa, si ta pa benefisio di mi salú i p'esei mi hasié, pero konsekuensia tabata ta ku mi a keda den ròlstul despues di operashon. Awor, pa mi hasi e storia kòrtiku, bo ta keda ku bo deseo komo hende, òf deseonan ku bo tin, Anto ya, un di nan, den e hopinan, un di nan tabata e parti, manera nos ta papiando di beyesa, parti di pareha, parti di eseinan, un di nan tabata gewoon, of ta, tabata, lanos pone asini, pa forma un bida ku un persona, despues kumsa kasa, etcetera. Anto ora mi a wak mi mes den e situashon, mi di, e e, ya mi a pensa ku mi soñonan, manera di bisa, a fade away, a bai. Anto, ya, nun dado momento mi bisa, no, awoki mi ta bai interesá mas den e parti di pareha ke kon ai pasobra manera mi ta aki mi ta kere un hende ta bai wak ku mi den rolstoel de tempu manera esaki. Anto, enanan mama manera kuminsá kita e kos for mi mente, pero mi ta kòrda, mi mester kos, kòrda bon, mi ta kòrt en den henter historia. So tempu ta bai, anto mi ta kòrda, mi bula bai dirèk riba un punto, mi ta kòrda m'a konosé un muchu mé, anto el a bin papia ku mi etcetera keseinan, pero ami no ta wòri kuné, pasobra mi ta bisa ya, mi no ke pa nada sosodé den un stado ku despues e tin ku bai, anto mi kurason a kibra ku tur e konai. Mi di mi ta bai hinka mi kurpa den e kos. Anto ami a keda gewoon kuné, kombersá kuné, ta kombersá ku mi, pero ta tin un biaha el a bisa mi, e di ku mi asin ki tin un mucha hòmber gust'é. Anto mi di kuné, ok, ya den mi mente mi di asin, ya ta kuné bo tin ku bai, so mi ta kere bo ta bai wak ami. Anto e mi a bis'é, e di asin ki, el a puntra mi, e di asin ki, ken bo ta kere mi ta preferá di ta kuné? Abo of e mucha hombres? E mucha hombres si ta cana, si no tin problema cu lombo manera ami, anto mi di cune direct e mucha homber. Anto e no a gusta, el a rabia cu mi mes, pasobra e di asin, dicon bo ta pensa asina? Mi di cune si, pasobra ami ta, mi tin, mi tin scoriosis, mi ta, mi ta, awor aki mi por cana, etcetera, dus eigenlijk. Ma ma mi tabata wak e parti ei, anto mi a bisa mi no ta bay take a chance pasobra finalmente si e bay e ta mi ku kurason kibrá. Pero mi a siña un lès hopi importante for henter e situashon, pasobra el a bisa mi, e di ku mi sinki, Fer mi ta seka bo akinan sintá huntu ku bo pasobra mi a mira algu den bo. Anto p'esei mi ta ei, no p'e parti pafó, ta mi ta mira. pero pa loke tin paden di bo. Anto mi di ok, anto e nanan a kuminsá manera bo sa abri mi kurason pa kuné, pa mi hasi historia kòrtiku atrobe, anto el a nan mi tòg manera un bida den e sentido di e parti di pareha, pasobra mi a sera mi mes eigenlijk p'esei, pero mi a mira ku en bèrdat. no ta e hecho ku ya mi mester por ta bon bon pa e hende por wak mi. Asina mes e hende a wak apesar ku mi no por kana, apesar ku mi ta skorioso, e hende mira algu na unda, no pafó, sino den mi. Anto esei a sende un lus den mi ku mi ta bisa bèrdat. No ta e parti pafó ta tur e kos no. No ta e hecho ku mi no por kana, ta e hecho di paden. Anto hopi be si nos focus riba e beyesa dje den, claro bo tin cu pela nechi of si bo ta hende muhe bo tin cu peña, bo sa bo ta tene bo curpa bon, pero e e parti mas principal di esun paden, anto ora lo bisa mi coy e luz ey a sende den mi, anto dje nanan m'a habri pa loke ta trata e parti ey, anto despues te awe mi ta casa cu e muchacha di mas bunita na mundo, ami a si cu ta mi esposa. Pero pa bo mira ku eigenlijk dor di e pida kos ei foi trempan, mi ta yama mi ta ami ta haña algu grandi foi dje pida kos ei mes, el a habri mi mente, el a laga mi mira ku epa bo tin balor, Steven bo tin balor, no ta no wòrdu ke parti pafó pero bo tin e balor, anto esei a stubi tambe e parti kòrtiku aki mi ta konta boso a subi mi outoestima bèk pa loke ta trata e parti ei. Ku mi no a bai wak riba e uiterlijk mas, pero sino m'a focus mas bien tambe, of mas deep tambe riba e parti paden di loke ami ta. Mi ta kòrda tambe un señora un bia a yega serka mi papiando den kombersashon, e di ku mi kompartí un tiki dje felisidat ku bo tin ku mi. Den mi mes mi di kompartí, ta abo pa kompartí pasobra mi ta sintá den rolstoel, mucha yòn, a. Anto abo ta bon bon, como ta bisa mi koe, pero finalmente no a comprende su punto cu el a mira algo mas allá. Dus, den un otro ocasion lo mi elabora completamente riba esey, pero loke mi kier a mustra ke pida un storia chikito di mi ey, cu ta e parti e interior ey ta loke ta hopi hopi importante. Dus, awe ta bon pa nos focus riba e parti interior ei, pa nos hacié di mas i mas bunita cu ta posibel. I mientras tanto, so di sa traha algu bunita aki. Sí, esaki ta e plato di pasta. Hasta mosquitonan ta bin di dushi ke ta. Sí, hombre. Funa nan sali. Dios sa. Awor aki, aki si nan por keda, nan tin un bai. Nan tin un bai. Mosquito bin fo'i montaña bin baba aki nan di dushi. Eh, mi kier sa tin un hende ka kana ke mosquito. Sí. E cameraman. Sí. Nos tin aki nan pasta, nos tin un saus masha delicioso mes traha tambe. Inventa awe awe. Steven, ora bo por be bo ta sa. Ok. Nos tin nos rauwkost, nos tin nos komkomber salada, tomati, kropsla, maishi, promenton kòrá yen di vitamina C. Anto e loke ku mester representá e proteina òf e karni ta un loaf di garbanzo. Ok. Atel aki. Esaki ta e loaf di garbanzo ku nos a prepará hinka den fòrnu. Anto esei ta bai ta e karni, e remplasante di karni ku ta bai duna Steven Tur e proteina ke tin mester pa traha muskulo. Yes. Ok, Steven? Mi ta regalá be. Sí? Sí, dale aki. Bos nan wak e Facebookeronan? Sí. Dushi i saludabel, yen koló. Bravo. Semper mi ta kompará e kolónan aki ku e kolónan ei di e. Sí, así miré. Sí, di e logo di Dushi i Saludabel. Juist. Ke men bon tin problema pa bo mantené bo mes bunita, Nechi na oro, mente sano, kurpa sano, kome vegetariano, dushi i saludabel. Juist. Eso. Steven kiko? Un hap pende na mira? Sí, laat ons dale un rato sini. Sí. Sowieso televidente kos di bo tin kome offline. Kidou ke Bijbel, Pa bo kidou ke saboreá. Bijbel, kidou ke Bijbel. Cameraman ta hasi un saludo pa bo. Cameraman, hise ta yo? Hise ta yo pa nan mira. Hopi bon, na mi Nan kue. zoom e in. Laga nos zoom e ta yo un tiki. Sí, zoom e in. Hise un tiki mas. Ya. Esta bon. Yes. Master Steven ba. Ja. Zoom e out un tiki. Zoom e out un tiki, Steven. Um, cameraman. Eso. Esta dushi. Bravo. Sobra e ku Sandra ta saboria ki rato Sí. na kas. Of no, Steve? Claro, claro. Eso. Shonan tabata un placer inmenso. Danki na nos cameraman ka bin ku muskita den pite. Bosa mes por aí ta ken e ta. Pasa un dushi merdia verder. Danki pa tabata ku nos. Korda share. Nos hende nan tin mester di e kosnan aki. Shonan definitivamente ta topikonan di balor inkalkulabel. Correcto. Share, share, share. Djadumingu nos ta warda bosnan den e mesun programa aki ocho ora y meinta na Radio Direct. Anto otro siman ku Dios su poder e hende muhénan yu di Kòrsou versus e muhénan latino. Kos lo ta kayente i abo mester tei. Bye bye. Hopi bon. Laga nos ta sinsero, bunitesa di un hende muhé ta su kabei. Kon bo kabei ta hasi krese den tur su forsa te kaminda bo género ta permití? Te na unda ku ki produkto bo kabei ta hasi krese e volúmen ku e género di bo kabei ta permití? Ku un produkto so so so. Atel aki. Bo bomba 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 bomba. Bomba na Bon Bini Supermarket i na tur dos e mangusanan tambe bo ta haña bo bomba. Si bo ke informashon tokante bo bomba, yama nos trankil na sinku 22 91 73. Sinku 22 91 73. Den dos siman, apenas dos siman, bo ta bai mira kambio. Zeti oleifi, zeti karpata, zeti awakati, zeti zonnebloem, zeti kastor. Ai, mi ta kansa di menshoná asina tantu, anto e tin su sekretico kuné tambe no. Drenta kontakto ku nos. Buska bo bomba, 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 bomba. Un muhé su bunitesa ta su kabei. Ata bo bomba. Yama awe mes sinku 22 nuebe un shete tres. Bomba! Nos ta hasi kontakto ku nos koresponsal aya den kayanan di Leeuwen. Pero manera boso a kustumbrá di nos, no. Nos ta bai hasi un palabra di orashon promé ku nos kuminsá ku nos programashon. Nos ke invitá bo pa kaminda ku bo ta, bo baha bo kabes segun ku nos ta bai yama riba e nòmber di Dios i ku ta nos Tata den shelu. Nos Tata ku ta na shelu, bo nòmber sea santifiká. Danki pa e mainta, danki pa kada un di nos oyentenan ku ta e awe mainta den sintonia huntu ku nos. Nos ta spera ku kada un kansion ku ta deleitá awe mainta por toka nan kurason i tambe pa esnan den kaya di Leiweg pa asina nan tambe por haña un parti di bo awe mainta, Señor. Nos ta pidi bo tur esaki den nòmber di Cristo Jesus. Amèn. I awor sí, nos ta kla pa ranka sali ku nos promé kansion. Nos ta bai ku un tremendo mensahe den kanto titulá Ora Nos Yega Shelu. Canta di amor di Cristo, di su gracia y bondad. Nos lo tin lugar den cielo, gloria pa eternidad. Ora nos ta na cielo, ta si gozo. gozo eterno nos lo nos lo tin, nos lo nos lo mira Jesús y haya bendición sin fin. Aquí nos da peregrino, nubias curtas trobanos. Ma del cielo tur lo cambia, no tin sombra cerca Dios. Ora nos tan a cielo, paz y gozo eterno nos lo nos lo tin, nos lo nos lo mira Jesús y haya bendición sin fin. Fiel en Cristo nos lo sigue, nos lo sirve con amor. Ora nos lo mira Cristo, recompensa te seguro. Ora nos tan a cielo, paz y gozo eterno nos lo nos lo tin, nos lo nos lo mira Jesús y haya bendición sin fin. Ora nos nos tan tan a a cielo, paz y gozo eterno Dios lo nos lo tin, nos lo nos lo mira Jesús y haya bendición sin fin. Bendición sin fin. Ki dushi kantika, ki dushi kantika. Nos tin un yamada den aire. Yamada, bon tardi. Bon tardi. Yamada tin un petishon pa un kantika? Si, si, mi ke kanta, mi ke tende kantika 341. Na Dios sea gloria. Na Dios sea gloria. Ki bunita kantika. Na Dios sea gloria, gran cosa así. Lástima el mundo y suyo exponí. Cuaduna su vida, paquita pica y porta abre pa vida renta. Alabe, alabe, laga mundo tende. Alabe, alabe, pa tur pueblo goce. Y llega na tata pa Cristo Jesús y gloria dune casa salvanos pa cruz. Redención completo Dios a priminti na cada creyente cu Cristo pidi mas que pecador ora cu e quere na e mes momento pordon tinenche. Alabe, alabe, laga mundo tene. Alabe, alabe, pa tur pueblo goce. Y e gran tata pa Cristo Jesús y gloria dune qua salvanos pa cruz. Alabe, alabe, laga mundo tene. Alabe, alabe, pa tur pueblo goce. Gran kos la hasi i grandi te kosnan na nos primintí. Mas puru, mas grandi i dushi lo ta ku na su binida nos ta transformá. Alab'é, alab'é, laga mundu tende. Alab'é, alab'é, pa tur pueblo gos'é. I yega na Tata pa Cristo Hesus i gloria dun'é ku a salba nos pa cruz. Amen amen. Nes momentonan ke mi ke kanta Hala mi serka, mi ta di bo Dios, m'a tende bo bos ku ta konta di amor. Oyentenan bosnan sa tende e kantika ki den bosan kas mainta asin'aki ora bosan ta drecha pa bosan bai iglesia. Radio oyente, mi ke pa bo kanta huntu ku mi unda ku bo ta na bo radio, den kas, den outo, na trabou, unda ku bo ta, mi ke pa bo skucha e kantika aki i tenele den bo kurason. Mi ta di bo Dios, m'a tende bo bos ku ta konta di amor. Ma mi ke subi den brasa di fe i ta mas serka Señor. Si ala mi mas serka di bo, Serka e krus di mi Señor. Si ala mi serka, mas serka di bo, na bo lado, Salbador. Konsagrá mi awor na bo obra, Dios, dor di grasia divino. Mi alma ta mira ku fe na bo, pa mi ta mas serka bo. Si ala mi mas serka di bo, serka e krus di mi Señor. Si ala mi serka, mas serka di bo, na bo lado, Salbador. O e goso di un momento so ku m'a pasa serka bo. Ku m'a rudia huntu ku Señor e den komunion ku Dios. Si ala mi mas serka di bo, serka e krus di mi Señor. Si ala mi serka, mas serka di bo, na bo lado, Salbador. Si ala mi mas serka di bo, serka e krus di mi Señor. Si ala mi serka, mas serka di bo, na bo lado, Salbador. Estimado oyente, kiko Pasku ta nifiká pa bo? Mi ke pa segun ku bo ta disfrutá di e transmishon aki, bo para ketu na e pregunta aki, Kiko Pasku ta nifiká pa bo? Awo nos ta bai over pa nos koresponsal aya den kayanan di Leiweg. Nos ta pasa over pa nos koresponsal. Nos radio oyentenan y tambe e hendenan cu ta sigui nos riba e plataform online. Ay meinta nos ta transmiti via via direct via Leiweg. Caminda nos ta bay entrevista algun hendenan y nos ta bay puntra nan kico Pascu ta nifica pa nan. Manera televidentenan me ta mira kaya ta hopi druk. Sí, e hendenan ta bezig ta hasiendo nan komprasnan. E ata mi ta mira un señorita bunita, mira un dama bunita ta bin aya. E tin su tas ku su kosnan den man. Bon dia, bon dia. Bon dia, bon dia. Bon dia, jefrou. Bon dia. Jefrou, mi por hasi bo un pregunta? Mi di boso mi tin hopi por aki, boso mi ke kumpra algun kosnan. Oh, pero solamente mi kier a puntra juffrouw, kiko Pascu ta nifica pa bo? Kon sigur ke men kiko Pascu ta nifica pa mi? Sí, pasobra mi ta mira bo tur druk, ta bezig ta cumpra cos keseinan. Señor ta mira, Pascu ta nifica pa mi shop, bay goal, mi bo ta mira ki Pascu pa mi colonia nobo di Versace ki. Esaki tambe, Giorgio Armani. Awor ki mi ta un tas ku mi a mira di Alexander McQueen, un nieuwe, dus esei mi ke bai kumpra promé ke kaba. Awel bon. Jefrouw, tur kos bon? Pasa un felis dia. Danki. Sor, otro bia mi ta bai mas largu dor ku e tienda ta sigui sera ta lockdown, dus bo mes sa shop bai gol. Ayo. Awel bon, tur kos bon. Wel wel, televidentesnan ta mira. Pa e, pa e ruman aki. Pasku ke mendi pasa den tur e winkelsnan, e lugarnan ku ta mas karu, kumpra kos karu, bisti paña nèchi, ku tur eseinan. Nos a sigui ku nos transmishon den kaya di Leiweg. E e e e Ta ken ta ki esaki? Meneer, meneer, bai poko poko, meneer, poko poko. Poko poko? No, no, mi ke men uh, bai un tiki trankil, sosega. Mi ta mira ku meneer ta, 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 ta celebrando. Meneer ta, ta Pasku meneer ta celebra? Kiko? Pasku? Kiko koi ta? Wel, laga mi splika meneer ku nos ta di e Radio Refugio, di Television Refugio i nos ta bezig ta entrevistá algun hendenan den kaya pa nos sa kiko Pasku ta nifiká pa algun hende. Kiko Pasku ta nifiká pa meneer? Pa, pa, Pasku pa mi ta bebementu. Nos ta bebe awe. Ki dia ta Pasku atrobe? Bin, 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 unda bin? Dia 25 di december. Awe nos ta bebe 25. Ve 20 nos ta kuminsá bebe. Bebe 20 bai kaba na 10. Di 10 di januari ta forma? Si. Awe bebe na 10 di januari yo. Nos ta, ah, señor ta mira mi aki? Na mi bòt mi tin ku mi bebe. Awel, meneer, meneer, bai poko poko, meneer a tende, poko poko. Poko? No ta bai poko poko. No ta bai poko poko, señor. Awor aki, señor ta mira mi aki, mi kabi dal un bòt di rom. Awor aki nos ta tiki aki, tres bòt di rom mi ta bebe awe, señor. Awel, meneer, laga nos bisa te mas aki rato, kuida kurpa, bai poko poko, meneer. Awel, si, señor. Dia bo mira mi, bin ku un bòt pa mi tambe. Akinan nos por mira, pa e maner aki, su Pasku a kuminsá kaba. E ta bezig ta selebrando su Pasku, pero na su mes manera. Nos ta bai bèk pa studio. Kayanan ta kayente mene mi ta mira Chetty, bai poko poko Chetty, anto no lubida di celebra si e meneer ta a pesar ke meneer ta bebe el a laga sa si ke ta celebrando. I awor aki nos ta bai pasa pa algun kantika. Nos ta bai pasa pa algun kantikanan. Tin un hende awe meinta ku tin un petishon den oyentenan. No te Oh. Ah, no sa tende. Sí, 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 nos ta keda tende e cuento que sonan. Mi bai, unda mi ta, ta Dios su man ta guia mi. E ta guia mi, e ta guia mi, ta su mes man ta guia mi. Mi ke ta su siguidor fiel, pa su mes man por guia mi. Algun bes den lugar tristu, algun bes den goso di Eden, den kalmo of den tempestad, tog Dios su man ta guia mi. E ta guia mi. E ta guia mi. E ta guia mi. E ta guia mi. Ta su mes man ta guia mi. Mi ke ta su siguidor fiel. Ta su mes man ta guia mi. Mi man pone den di dje, sin keha i sin murmura. No importa kiko pasa, basta ku Dios su man ta guia nos. E ta guia mi. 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 Ta su mes man ta guia mi. Mi ke ta su siguidor fiel. Ta su mes man ta guia mi. Ora mi trabou kaba, viktoria pa grasia gana. Ni pa morto lo mi no hui, basta ku Dios su man ta guia mi. Si e ta guia mi, e ta guia mi, E ta guia mi, e ta guia mi, ta su mes man ta guia mi. Mi ke ta su siguidor fiel, ta su mes man por guia mi. E ta guia mi, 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 ta su mes man ta guia mi. Mi ke ta su siguidor fiel, pa su mes man por guia mi. Dios guia mi. Dios guia mi. Dios guia mi. Dios guia mi. Nos ta tuma nota ku kaya ta poko débil na e medidanan di corona, pero laga nos ban komplasé tòg, anto nos ta sigui intentá tanten ku nos ta bezig ta rekobrá nos kantikanan, nos ke pasa bèk pa lusi den e kayanan di Leiweg. E druk den kaya a baha un tiki, awor ki ya ta merdia, pero nos a sigui entrevistá nos hendenan den kaya i nos a puntra nan, Kiko Pasku ta nifiká pa nan? Ata mira mi ta mira un maner ta bini ya, ah, e ta un maner elegante, tin un tas den man, e ta maner mustra manera un hende importante. Politico meneer ta? Pa colmo net awe awe cu ta Pascu, minister a dicidi na buta un reunion pa nos por wak con nos ta haci supel e e e e e cosnan di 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 corona aki, bo sa? Pero ya, mi tin ku bai. Anto kiko ta pasa? Loke ta pasa ta ku ami ta haña ta great ku nan a buta e e bo sa e e e medidanan aki pa pa yuda e pueblo. Bo a komprendé? Ke men di mane ta un politiko. Bo eigenlijk mi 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 ta di un partido su su nomber ta Bai Pueblo na Awa. Kon? Ya ese esei ta e nomber di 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 e e e e politiko. Pero pero e ta un nomber ku ku tur hende por por komprendé. Ora, tur kos bon anto meneer. Meneer hasi meneer su best pa nos den e partido. Sí, pero pasobra ki ta pasa ku eigenlijk bo a puntra mi un pregunta awor toch? Ku kiko Pasku ta nifiká pa mi? Sí, ta bèrdat. Ta esei mes e motibu pakiko nos ta pará akinan na Leiweg, pa nos hasi e hendenan e preguntanan ei. Pero pero pasobra ki ta pasa eigenlijk Bo tin ku puntra un pregunta promé ku esei. Bo tin ku puntra enkele kiko ta Pasku? Kiko ta e nifikashon di Pasku? Anto ora bo por sa kiko Pasku ta nifiká pa bo. Pero bo sa ki ta pasa, mi tin ku purá awor aki, mi tin ku bai. Bo sa kon? Pero pa ami Pasku ta nifiká vota medidanan pa yuda ami ku mi famia i si sobra tempu nos ta wak nos ta hasi ku e pueblo. Wèl wèl, oyentesnan, televidentesnan mes por a mira. Ta p'esei ta importante pa bo wak ken bo ta skohe i unda bo ta pone bo voto. Pasobra bo por vota, bo voto ta bai pèrdí, òf bo por skohe robes i bo ta pèrdè bo bida eterno. Ok, nos ta sigui den kaya, pero mi ke bisa tambe ku e manera i a hasi mi mes tambe un pregunta importante, Kiko Pasku ta pa mi mes persona? Awèl, ku mi ta kòrda, tempu ku mi tabata chikitu, nos mama tabata drecha, ta laga nos drecha kas, limpia kas bunita, pone kòrtina nèchi, nos mester a limpia den kurá, fèf, kas ta wòrdu di fèf, i mi mama tabata kushiná tur kos. Den kas, asina ku ora ku Pasku yega ku nos por tin un dushi dia di Pasku. Asina mi tabata pasa Pasku, pero awor aki ku mi a konosé Hesus, mi ta komprondé ku no ta solamente e nansementu di Hesus ta importante, pero tambe ta importante e bida ku Hesus a biba na e mundu aki i ta importante e morto ku el a muri. I mas importante ta ainda ku Hesus ta bin bèk bin buska nos. Ke men di, Awor aki mi no ta selebrá solamente e nansementu di Hesus, mi ta selebrá tambe ku Hesus a hasi un trabou pa mi i a muri pa mi pikánan. Esei ta lokual ku Pasku ta nifiká eigelijk pa mi. Pero telebidentesnan, nos ta bai bèk den kai di Leiweg. A bira un tiki sukú, kai a bira un tiki bashí, pero e, e, ata mi ta mira un señora ta bin ayá. Señora hasi bouskapen, mi ta mira aki. Sí. Señora, señora, bon tardi, bon tardi, señora. Ay, ta mi aki hopi dushi. Señora sa, nos ta pará den kaya aki nanan, nos ta bezig ta entrevistá algun hendenan pa nos puntra nan kiko Pasku ta nifiká pa nan. Mi por hasi señora e mesun pregunta? Pa mi Pasku ta nifiká komementu, wak aki. Awor aki mes mi ta bai Albertijn pa mi sigui kumpra mas kos pa mi por kushiná. Mi yu ta warda mi na kas, mi tin purá. Señora pone mi wow, mi boca ta core awa aki. Pero no ta nada, señora. Awel bon, señora, bai poco a poco tur cos bon. Pa e señora aki, Pasku ta nifiká bankete, kome dushi, bebe dushi, pasa bon huntu ku su famianan. Asina nos ta mira ku kada hende ta eksperensiá Pasku na nan mes manera. Nos ta sigui dal un buelta akinanan den e kaya di Leiweg. Sí, kaya ta birando bashí. No tin hopi hende mas den kaya akinanan, televidentesnan. Nos ta mira tambe ku sol ta bahando, algun pakusan ta sera. A bira un tiki suku. Eh, ata mi ta mira un meneer mas, eh, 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 meneer aki ta hende riku. Meneer mi ta mira aki. Meneer, meneer, bon tardi. Mi por hasi meneer un pregunta? Meneer, kiko Pasku ta nifiká pa meneer? Bo sa kiko Pasku pa mi? Mi ta bon ku mi negoshi, pa mi tur dia mester ta Pasku. Tur hende ta komi, tur hende ta gosa, anto mi negoshi tambe ta bai dilanti. Decha nivel di bida pa tur hende. Bo ta komprendé si? Si, mi ta komprendé. Mi por a sa ki manera su negoshi ta? Bon, ami ta bende auto, hendenan ta kumpra serka mi, mas tantu den fin aña, tur hende ta loke ke kambia di nan kosnan ku nan ke kumpra. Aha, mi a komprendé. Awel meneer, pasa un felis atardi i tur kos bon. Si, ok. Wèl, wèl, Pasku ta nifiká tambe negoshi pa algun otro hendenan. Ok, oyentesnan, nos a yega te akinanan i nos ta bai bèk studio. Ata Lucy, ta diferente tipo di hende tin den kaya, ma tende partido baha pueblo na awa, ma haña hendenan ku ta kushiná, mi tin gana di sa ki señora tin kushiná pasobra bis'é pa mi ku mi ta pasa na su porta di kas. Anto tambe awor nos ta tin hendenan ku ta traha riba nan negoshi. Tòg, bo por mira kon diferente nos tur ta, anto nos tur tin nos diferente maneranan di selebrá Pasku. Ki interesante, no Lucy? Pero nos no lubida ku berdaderamente Pasku ta bai over di Kristu. E momentunan aki nos ke bai kanta of tende, tende e angelnan ta kanta. Tende angelnan ta canta, Gloria na nos Rey Jesus. Paz na mundo y clemencia, Dios cu nos reconcilia. Tur nacion lanta cu gozo, uni den e gran triunfo, proclama cu angelnan, Cristo a nace na Belén. Tende angelnan canta, Gloria na nos Rey Jesus. Cristo adora den cielo, Cristo Rey pa eternidad. Den pesebre el a nace, angelnan a compañ'é. Paz na hende di bon gustu, nos tur mester keda ketu. Ku nos el a bin biba, Hesus nos Emmanuel. Tende angelnan kanta, Gloria na nos Rei Hesus. Ate Príncipe di paz, ate Yu di tur bondad, luz y bida y solas. nase pa nos renase. Tende angelnan kanta, Gloria na nos Rei nase. Ki bunita mensahe, no? Ki bunita mensahe. Lucy, bo sa, no? Unda ku bo ta awoy si bo ta skucha mi? Para ketu, pasobra ami sa di bo, pero Pasku ta trese un sintimentu, no? Ora mi kòrda ku e yu ei a nase, pa skapa mi, mi ta keda kòrda tur dia ku mi tin speransa riba e mundu aki. Laga nos kanta goso na mundu, pasobra ami ta haña un goso. Oyentenan, boso ta haña un goso ora boso a tende ku un Salbador a bin nase pa bo i pa mi? Gozo na mundo Dios lo bin, laga nos recibié. Laga tur corazón prepara lugar, enter mundo canta, enter mundo canta, enter, enter mundo canta. No Salvador lo goberna, laga ende canta. Camponan y awanan, barrancanan y llanonan, resona e gozo, resona e gozo, resona, resona e gozo. No mas picar, ni mas dolor, ni maldición pa nos. Eta bini ku pordon pa trece bendición pa kita maldición, pa kita maldición, pa kita, pa kita maldición. Pronto le bin pa reina y proba tur nacion di su gran gloria y su justicia y di su gran amor y di su gran amor y di su gran, su gran amor. Nos ta pa. Sí, sí, mi t'ei. Sí, televidentesnan, ainda nos ta bezig den e kaya di Leyweg, nos ta bezig ta entrevistando algun hendenan. Pero mi ta mi ta mira ki kaya a bira hopi stil. Ta hopi ketu den kaya, kasi no tin ningun hende mas den kaya. Ata, meneer, mi no, mi no a mira bo, meneer. Mi no a mira bo sintá einanan. Meneer, laga mi hasi meneer tambe e pregunta anto, Kiko Pasku ta nifiká pa meneer? Manera señor ta mira aki, masha ora mi ta hap, hap, hap aki bou di hamba no. Pa awe Pasku ta nifiká keda sintá, sintá aki bou. Wel, sigui sinta atrobe, mi a kolektá diesinku sèn. Wak ki ta bira aki ku mañan por ta mi por pone un ti sèn riba e kos di mañan ku mi kolektá mi por kume un pan pero for de rèst sinta wak kiko un hende por benta laga mi techa mi dia si no ta di sinta kinan ku hamber bai drumi ku hamber ai rusó riba stof aki. Ai yo meneer, televidentesnan, mi ta spera ku tin un instansia ku por ta skuchando na e transmishon aki, asina ku nan por a duna un yudansa, no solamente pa nos meneer aki, pero pa tur e otro hendenan tambe ku ta den nos bisendario ku no tin algu di kome òf ku no tin un dak riba nan kabes. Amen, Dios ta bon. Ruman, televidentesnan, mi ta kere te akinan nos a yega ku nos transmishon di awe nochi. Mi ta spera ku tur kos por a bai bon, pero wara, ata mi ta mira un meneer sintá. Sí, ata mi ta mira un meneer ei bistí nèchi. E meneer ta pasemi un hende kristian. Meneer, Meneer por a pasa akinan un ratu? Mi ker a puntra meneer, kiko Pasku ta nifiká pa meneer? Alma la salva di grandi horor i grandi te gozo di mi. I el a kita for di mi tur temor, di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. Ki bon Salbador ta Hesus mi Señor, mi karga tur el a kit'é. E ta mantené mi ku su mes amor, mi forsa ta bini di dje. Mi alma la salva di grandi horor i grandi t'e goso di mi. I el a kita for di mi tur temor. Di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. I kada momento mi tin bendishon i risibí su plenitud. I semper kuné mi ke tin komunion pa mustra n'e mi gratitud. Mi alma el a salba di grandi horor i grandi t'e goso di mi. I el a kita for di mi tur temor. Di morto el a libra mi. Di morto el a libra mi. Mi alma el a salba di grandi horor i grandi t'e goso di mi. I el a kita for di mi tur temor. Di morto el a libra mi. Di morto el a a bini huntu ku nos, biba meimei di nos i a mustra nos e manera di biba i kon nos mester ta, i el a duna nos e ehèmpel perfekto. El a habri e porta di shelu pa asina nos tambe por bai salbá. Grandi amor, sublime eterno. Grandi amor sublime eterno, mas profundo ku laman i mas altu ku e shelu, te amor di nos Señor. Pa mi el abri e porta di e shelunan aya. Mi por drenta libremente si mi konfia den Hesus. Grandi amor sublime eterno den un mundu yen eror Dios e Yu incomparabel a bin muri pa nos tur. Pa mi el abri e porta di e shelunan aya. Mi por drenta libremente si mi konfia den Hesus. Pa mi el abri e porta di e shelunan aya. Mi por drenta libremente si mi konfia den Hesus. Mi por drenta libremente si mi konfia den Hesus. Ok, laga nos tin un palabra di orashon, asina ku nos por bai den e tema di awe meinta. Nos ta resa, Tata di amor, nos ta gradisi bo, yama bo danki, Señor, Pa e momento aki Señor cu nos por habri Bo Palabra. Guia nos den e tema Señor awe, asina Señor cu nos por siña lesnan importante for di dje pa nos por aplik'e den nos bida. Cu Bo Spiritu Santo guia mi mientras cu mi ta presenta e tema y cu curasonnan tambe wordo abri Señor pa Bo Spiritu Santo por obra. Ta nos oracion den e nomber di Jesus. Amen. Ok, ki tremendo tema nos ta bai studia awe. Awe nos no ta bai, logicamente, den hopi detayes di e tema aki, di cual ta basta profundo, pero nos ta bai toca algun partinan den dje, pa nos por comprende eigenlijk kico ta e berdadero Pascu, kico realmente ta locual cu nos ta of mester celebra. Ok, dus manera nos ta mira riba pantaya, nos ta mira, ok, nan ta, nan wak si mi por cambiele. No, mi ta cambia, mi tin e, si. Ok, dus nos ta mira riba e pantaya, bo ta mira huntu mei mei akinan, bo ta mira un potret. Lógicamente bo ta mira e mama Maria cu e yu Hesus keseinan, cu José ke bestianan, pero rond di dje bo ta mira un cantidad di otro cos tambe, ok, fiesta, bebemento, descuento, comemento, dus un cantidad di cos. Bo ta mira, pero e realidat ta kiko ta e berdadero Pasku. Kisas Pasku ta tur loke nos ta mira einan òf e ta otro kos. Dus manera nos ta mira riba pantaya akinan, bo ta mira tur e fiestanan aki, hopi di nos ta mira nan e Papa Pasku ku tur eseinan. Di bèrdat, masha leuk mes. Tur esakinan, ok, e dornamentu, algun hende ta pas'é, nan ta gusta, pasobra nan ta bisa, ok, ta e momentu ku nos ta bai dorna kersboom. Otronan manera nos ta mira den e sketch awoi, ta sali di kompras, pasobra mester stok e fishidèl, no ta bèrdat? Mester yena e kas ku kantidat di kos, pasobra ta ora òf ta luna di komementu. Ok, nos a mira diferente, um, kon se bisa koi? Aanbiedingnan, diferente ofertanan, tambe ku nos ta mira diferente supermarketnan, otro lugánan online tambe i tambe físiko ku diferente deskuentonan. Dus tur kos ora nos mira bèrdat den e tempu di Pasku Ta draai rondó di esakinan, manera nos ta mira e muchanan kontentu ki nan tin den nan man. Manera nos ta mira den e sketch ya hoy. Oh, ok, nan a sali Primark ku tur e logánan ei kumpra. Bisa no, ok, otronan ta bisa no, nos ta focus riba kiko? Komementu. Ok, dus un kantidat di kos nos ta mira ta Pasku pa hopi hende. Otro hendenan ta bisa en bèrdat ta tempu pa kiko? Fiestehá. Esei ta Pasku. Dus e ora e pregunta ta e ora ei, kiko realmente ta 25 òf ta Pasku pa bo? Kiko ta, ora bo tende 25 di desèmber, kiko esei realmente ta bisa bo? Ok, otronan ta, finalmente otro pregunta ta, kiko ta lokual ku bo ta gusta hasi 25 di desèmber, manera un dia manera awe? Anto e pregunta ta pa hopi hende, kuantu komementu a bai? Awor aki di mel a ban man, ta bèrdat? Ku korona, ku tur eseinan, ta kosnan a bira karu, anto manera ántes. Ok, i awor si mi kier sa. Mike ta bek. Wanneer bai bin si. Ya, ok. Bo si. Ok, dus ora bo ta mira diferente preguntanan ku bo por puntra awe. De bèrdat? Dus ora bo wak e mayoria hende, ora bo puntra nan kiko ta Pasku, kiko nan ta kuminsá hasi? Grabata kabes. Nan ta puntra manera e bèrdat, kiko realmente ta Pasku? Tera mi ta bezig ku diferente kos, pero kiko realmente e ta? E ora e ene ta ora bai reflehá, e ora ta bisa, ah, bèrdat, mi kier sa ta Cristo nanse, òf mi kier sa ta tempu di Hesus. Dus, ah, bèrdat, si, si, Hesus, algun hende bisa bo. Pero lógikamente nos ta mira manera di e sketch, e focus tòg ta unda? Den otro kos. I awe, E mayoria hende ora nan papia di 25 di december ta tur kos menos Cristo. Verdad, e mente ta bai den tur kos menos Jesus. Dus di otro palabra, nos a perde e caminda. Manera nan ta bisa na papiamentu, nos a perde strea di nort. Pero nos a perde e caminda, anto p'esei awe ta bon pa nos wak, manera ta bisa kinan, E ta bon pa nos wak e ora den Scritura cu nos sabi eigenlijk cu ta e unico buki cu por yuda nos bai bek on track, manera nos ta mira riba pantaya. E ta e unico buki cu finalmente ta yuda nos comprende eigenlijk kico realmente ta Pascu, kico realmente a sosode. Anto ta esei ta lokual ku nos awe ta bai studia. Den ora nos habri e buki di Isaías, kapítulo nuebe i versíkulo seis te ku shete, ta bisa nos, Pasobra un yu lo nanse pa nos. Kora bon, Isaías den e tempu ei, ok, no a mira Hesus. Verdad, djis tene esei na mente, Hesus a bin nanse hopi despues ku Isaías a haña inspirashon aki. Dus Isaías eigenlijk ta skibiendo algu ku lo bai sosodé na unda? Den ki tempu? Den futuro. Dus e ta mira padilanti. ku Dios ta mustr'é ku kiko? Un yu lo nanse. Anto ke ta? Yu muhé òf kiko? No, un yu hòmber lo wòrdu duná na nos. I e gobernashon lo ta riba su skouder. Su nòmber lo ta kiko? Konsehero Maravioso, Dios Poderoso, Tata Eterno, Prins di Pas, i lo no tin fin na e oumento di su gobernashon i di pas riba e trono di David i riba su reino pa stablesé esaki. Dus e otro palabra, Dios a primití ku kiko lo nanse pa nos? Un yu lo nanse. Ki tipo di yu? Un yu hòmber lo nanse. Pero e tin diferente nòmber, no ta bèrdat? Prins di Pas, Tata Eterno, Dios Poderoso. Ok? Keda? Alfa i Omega. Ok, dus e yu aki ta un yu ku lo nanse, pero no ta kualke yu manera ami i abo. E ta un yu speshal, un yu ku ta bin ku un mishon speshal. Nos ta Dios Poderoso? Nos no ta. Nos ta Tata Eterno? Tampoko. Pero e Yu aki sí, ku ta Kristu Hesus, tin tur e títulonan aki. Ok? Ban sigui wak ke ta bisa nos akinanan. E ta bisa kiko ta e promesa di Dios for di prinsipio. Manera nos ta mira hoy ku un yu lo nanse. Esei ta e promesa di Dios for di prinsipio. Ok, pero awe nos ta bai un tiki mas promé. Laga nos bai un tiki mas promé, laga nos bai wak, ok, ku nos vergrootglas den Skritura pa wak al final kiko e profetanan aki tur a spera riba dje. Pasobra ora bon, Isaías, un profeta, tambe tabata spera riba un promesa. Anto e ora ei tur tabata anhelá pa mira e dia yega e kumplimentu dje promesa. Pero, lástimamente hopi a muri sin mira e promesa. Awor ban wak ku mi awe riba pantaya. Nos pone aki nana na hulandes, mi ta resela na papiamentu. E ta bisa, Awor, Lukas unu, 26 te ku 30. Awor den e di seis luna, angel Grabiel a wòrdu mandá pa Dios na un stat den Galilea yamá kiko? Nazaret, serka un bírgen ku tabata komprometí pa ku un hòmber ku yama Hosé di e desendiente di David, i e nòmber di e bírgen tabata Maria. Dus kiko Maria tabata ta? Un bírgen. Ok, tene esei na mente. Anto e 28 ta bisa, i ora ku e angel a drenta bai serka dje, el a bis'é, Saludo, abo ku ta altamente faboresí. Papiando ku Maria den e kaso aki, el a bis'é, Señor ta ku bo. Ma Maria a keda mashá turdí ora ku el a tende e palabranan aki i a keda pensa kiko e saludo ei por ta nifiká. Dus kiko e angel realmente su bishita kia ta nifiká pa mi? I e angel a bisa Maria, ke el a bis'é, No tene miedu, Maria, pasobra bo a haña e grasia di Dios. Keme no ta ken ku ta por haña e grasia di Dios. No ta ken ku ta, Dios lo selektá finalmente pa atraves di dje e yu speshal aki ku tur e profetanan di pasado tabata spera, tabata anhelá di mira, i finalmente Dios ta selektá Maria. Imaginá bo awe si Dios mester wak den e mundu, ken lo e selektá? Ta mir'el? Dus ki tipo di bida mi mester ta biba pa Dios por selektá mi pa un mishon speshal? Ta mir'el? Laga nos pensa riba esei. Anto finalmente e ta bisa, e ta bisa asina aki, 31 te ku 35, I mira, e angel ta sigui bisa Maria, Lo bo konsibí den bo matris i duna lus na kiko? Na un yu hòmber, i lo bo yam'ele Hesus. Dus den otro palabra, Maria no a haña chèns di skohe ni e nòmber, ok? Dios mes a prepará e nòmber kaba. Pa Hesus. Awor dikon Hesus? Kiko ta nifiká Hesus eigenlijk? Kiko ta nifiká Hesus? Esei mester tin un nifikashon. Kòrda bon, tur nòmber semper tin un nifikashon. Bo ta duna e yu e nòmber basá riba su karakterístika. Dus Hesus ta nifiká kiko? Salbador. Ok, ta bèrdat? Den otro tradukshon e ta pone Yeshua. Ta bèrdat? Ku ta nifiká Dios ta salba. Ok, anto ta sigui ora e ta bisa, E lo ta grandi. E lo wòrdu yamá Yu di Altísimo i Señor Dios lo dun'é e trono di su tata David. I e lo reina riba e kas di Jakòb pa semper i su reino no tin fin. I Maria a bisa e angel, Kon esaki por ta, siendo ku mi ta un bírgen? Ta un bon pregunta, no ta bèrdat? Kon mi por sali na estado siendo mi ta un bírgen? Mi a hasi nada. No ta bèrdat? Bon mucha, wardando Hosé finalmente pa nos kasa, e fecha ta poné ku tur kos, pero ainda e fecha no a yega, dus kon awor ami por sali na estado? Maria ta puntra. Kon esaki por ta? Kon lo sosodé eigenlijk? Den otro palabra. Anto versíkulo 35 ta bisa, I e angel a kontest'é a bis'é, Spiritu Santu lo bin riba bo, i e poder di e Altísimo lo sombra bo, i p'e motibu di di Esun Santu ku ta nanse lo wòrdu yamá e Yu di Dios. Ke men, den otro palabra, den otro palabra, ta bai un tiki slow pa bo tradusí, ok? Den otro palabra, shelu ta e promé, òf mihó bisa, shelu ta hopi mas adelantá ku e sensia djawoki. Pasobra awoki tin e asuntu, por ehèmpel, di inseminashon ku tur eseinan. Pero Dios ta esun promé ku a sali bin ku un inseminashon selestial. Ta bèrdat? Pasobra Maria ta kiko atrobe? Bírgen. Dus den otro palabra, Maria ta sali na estado siendo bírgen. Dus Dios awor ta praktiká awor e inseminashon selestial aki. I Maria finalmente ta sali na estado. Pero promé ku esei Dios ta bis'ele algu. E ta bisa Maria algu. E ta bole dun'ele un idea pa e por komprondé ken realmente ta papiando kuné. I ku ora ku e angel bisa finalmente ku ta esei lo sosodé, bo por kere shen por shento ku ta asini. Vèrs 36, e ta na hulandes akinan, e ta bisa, I mira, bo pariente Elisabèt tambe a konsibí un yu hòmber den su behes. Ken esei tabata ta? Ken Elisabèt a haña? Juan Bautista, no ta berdad? Tremendo. I e ta bisa, i esaki kende tabata wòrdu yamá kiko? Steril. Awor ta den su di seis luna. Dus imaginá bo, ah, Elisabèt no por haña yu mes. Enton manera Maria ku ainda tin bai kasa. Elisabèt a kasá kaba, pero su problema ta e no por haña yu. Pero pa shelu e ta un problema. Pasobra shelu e tabata ta, e tabata steril, pero sinembargo e ta den su di kuantu luna? Den di seis kaba ta bai. Dus otro palabra, nos ta bezig ta deal ku shelu. Un otro verhaal fo'i loke nos ta konosé normalmente akinan, aki bou riba mundu. Pasobra, versíkulo 37, wak e angel ta bis'é, Pasobra pa Dios kiko? Nada no ta imposibel. I Maria a bis'é, Ata! Esaki ta e kontesta di Maria, Ata, e sirbidó di Señor, laga sosodé ku mi segun bo palabra. I e angel a kita bai lag'é. Ki tremendo, no ta bèrdat? Algu ku ta spantá bo un tiki sí. So bo bisa, Bon, ta kon esaki? Ora bo bai pensa kiko ta bai sosodé, ta di sinta wara kon Dios lo bai obra. Oké, ban wak awor un tiki mas dilanti. Oké, wak awor. E ta bisa, Miéntras ku e lunanan tabata pasa, Ta bèrdat, luna tin ku pasa. Kiko algun hende tabata hasi. Nos ta bai kue un beki, pero laga nos wak Galationan, Galationan 4 i versíkulo 4 i 5. Ke ta bisa? Ma ora ku e plenitut di tempu a yega, Pablo ta skibi, Dios a manda su Yu, nasí di un muhé, nasí bou di lei. Anto paki? Ki motibu? Ke el a bin hasi? Pa e por redimí esnan ku tabata bou di lei, pa nos por a risibí e adopshon komo yu. Dus den otro palabra, e yu aki no ta simplemente un yu pa tin un yu, algu leuk, ah, pa bo knuffel hunga kuné. Pero e yu aki su mishon òf e mishon ku e tin ta pakiko? Redimí. E tin un rason dikon Dios ta manda su yu den e mundu. No ta pa loko, un ta kon ku ta e yu aki ta bin. No ta ken ku ta por ta mama dje yu aki, sino un hende ku ta teme Dios. Wak awo. Esaki ta na hulandes, nos ta les'é na papiamentu akinan. E ta bisa e ora ei, vèrs unu di Mateo kapítulo dos. Kiko e sabionan kier a hasi ora Hesus a nanse? Ban wak e les'é huntu ku mi. E ta bisa, Awor despues ku Hesus a nanse na Bètlehèm di Hudea den e dianan di rei Herodes, ata sabionan for di oriente a yega Herusalèm i a puntra, Unda esun ku a nanse komo rei di hudiunan? Unda e ta? Pasobra nos a mira su strea Na oriente i kin a bin pa hasi? Ador'é. Dus eigenlijk ora nan tabata sigui Skritura, studia e profesianan, wak den e Beibel, oké, den e Oude Testament, e promesa ku a wòrdu hasí, ku un yu lo nanse, i finalmente nan tabata studia pa wak ta kua ta e tempu eksakto ku esaki lo sosodé. Anto na un dado momento nan a mira e strea. Nan di, Ok, awor ta e tempu ku e yu aki lo bin nanse. Dus nan a kuminsá vòlg e strea pasobra ki nan kier hasi? Atrobe, ki nan kier hasi? Ador'é. Kon bin nan por ador'é? Pasobra Hesus ta Dios. Ok, kòrda bon, kòrda Isaías nuebe ta bisa, Dios poderoso, Tata eterno. Dus e otro palabra nan kier a adorá e yu aki. Anto ta bisa e ora ei, versíkulo tres, I e ora ei Herodes a tende esaki i el a keda masha intrankil, i henter Herusalèm huntu kuné, el a yama tur saserdotenan prinsipal i eskribanan di e pueblo huntu i a kuminsá informá serka nan na unda e Kristu lo mester nanse. De otro palabra, tin algun hende ta focus pa adorá Hesus. Bo a mir'é? E sabionan. Nan tabata bisa, Unda e yu ta pa nos por ador'é? Pero mientrastantu tin un otro grupo ku tin un otro meta. A mir'é? Herodes tambe di, entre komiyas, e tambe ke ador'é. Mesun kos nos a mira e sketch, tur e hendenan a sali di kompras, otro ku kuminda, otro ku esai, otro ku bebementu, tur tin un otro pensamentu rondó di kiko Hesus ta pa nan. Enton e sabionan kier a adorá Hesus, pero e otro banda, Herodes ta tin un otro plan. Ki tabata su plan? Laga nos ban wak e akinanan. E ta bisa asina aki. E wak pas'é. Ok, sí. Versíkulo 5 di Mateo 2 ta bisa, I nan a kontest'é na Bètlehèm di Huda, pasobra asina a wòrdu skirbí Dor di e profeta. I abo, Bètlehèm, tera di Huda, di ningun manera ta esun di mas chikí entre e lidernan di Huda, pasobra for di bo lo sali un gobernante kende lo pastoriá mi pueblo Israel. Dus e kos aki a pone Herodes na un dado momento kuminsá puntra, Oké, ami ta rei? Dus ta nifiká e ora ku profesia ta bisa ku lo bai bin un otro rei. Dus ami lo no ta rei mas, e lo bin tuma mi puesto. Dus lógicamente ki mi tin hasi ku Hesus? Ha? Mi tin un kaba kuné. Pasobra e ta bin tuma mi lugá. Ok, ban rápido, ok? E ta bisa asina aki. I el a manda nan Bètlehèm. El a bisa nan, Bai buska e mucha ku tur diligensia i ora boso hañ'é, laga mi sa pakiko. Pa ki motibu? No, na promé lugá ku el a gaña nan. Pasobra e tambe di supuestamente ku e ta bai ador'é, no ta bèrdat? Manera tur hendenan di e sketch supuestamente nan ta kere den e Hesus berdadero, pero finalmente nan mente ta den otro kos. Dus Herodes di, ok, laga mi sa unda e ta, pa mi tambe por ador'é. Pero finalmente su plan tabata ta pa kiko? Matele. Bo por esei den vers diestres na kabamentu. Ok, dus profesia ta mustra nos awe, Beibel ta splika nos awe, ku e Yu aki, Hesus aki, e Yu di Dios, mester a nanse pa un motibu. Kual ta e motibu atrobe? Redimí ser humano. Lógikamente, Beibel ta mustra nos den kòrtiku, pa mi splik'el, Komo ku piká a drenta mundu i mundu no tabatin otro solushon. De bèrdat, pasobra pago di piká ta kiko? Morto. Dus finalmente hende mester muri eternamente. Pero Dios den su amor ke el a duna nos? Juan tres dieseis, Su úniko Yu pa finalmente ora nos Kere den dje kiko nos ta haña yori? Bida eterno. Ke men di, nos supo of nos realmente meresé morto eterno, pero Dios a manda e Yu aki awe, si nos apset'El nos por haña net kontrali di morto eterno, ki nos ta haña? Bida eterno. Esei ta e bon nobo. Esei ta e bon notisia. Pa e rason ei, Iglesia ta abrí awe meinta, awe merdia, pa duna hende e bon notisia, e bon nobo ku un Salbador a nanse. Pa ki motibu? Pa salba hende di piká. Ta mira, duna hende un chèns mas pa risibí awor no morto eterno, sino bida eterno. Nos ta avansá un tiki mas pa nos bai rápido. E ta bisa, Hesus a wòrdu presentá. Dus ora ku Hesus a nanse, oke, manera e mayor, ma, Maria i José, mester a bai pa presentá Hesus. No pa batisá Hesus na baby, sino pa presentá Hesus. Lukas dos, 21 ta bisa nos esei. E ta bisa riba e di ocho dia, pasobra Hesus mester a wòrdu sirkunsidá, ora ku e tempu di sirkunsishon, nan a dun'é e nòmber Hesus, Manera e angel a yam'é promé ku el a wòrdu konsibí den matris. I ora ku e dianan di purifikashon, di nan purifikashon, di akuerdo ku Lei di Moises, a keda kublí, nan a hib'é Yerusalèm pa hasi kiko kuné? Present'é na Señor. Manera ta pará skibí den e Lei di Señor, Tur yu hòmber primogénito ta habri matris lo wòrdu yamá santu Pa Señor. Anto ta sigui bisa, I mira, tabata tin un hòmber. Kiko e hòmber aki tabata spera? Su nòmber ta Simeon, i finalmente e hòmber aki tabata un hòmber hustu, deboto, pero e tabata spera riba kiko? E konsolashon di Israel. Dus kòrda bon, e tambe tabata studia e Palabra di Dios. Anto e ta sa ku un yu lo nanse, pero e tambe ta puntra su mes ki dia e yu aki lo nanse. Awor e pregunta awe meinta ta, Kon bin tur hende tabata simplemente spera? Nan tabata sa, tabata tin un fecha eksakto ku Hesus lo nanse? Un dia eksakto ku Hesus lo nanse? Nan tabata sa esei? Pregunta awe minta. Nan tabata sa? Ha? No. Niun tabata sa. Pasobra e homber aki tabata spera si. Pero e no tabata sa. Pero Spiritu Santu na un dado momento a bin riba dje i a wòrdu revelá na dje dor di Spiritu Santu ku e lo no mira morto promé ke mira kiko? E yu aki. Dios tabata su anhelo pa konosé ken? Kristu Hesus. T'esei e tabata spera riba dje. Anto ta bisa versíkulo 27, I moví dor di spiritu, el a bai den e tèmpel, i ora ku e mayornan a trese e yu Hesus pa hasi segun e kustumber di lei, el a tum'é den su brasa i el a bendishoná Dios i a bisa, Awor, Señor, bo ta laga bo sirbidó bai na pas segun bo palabra. Dus den otro palabra, e no tabata sa ta ken, ki dia, ni nada, pero finalmente ora ku e Spiritu Santu bis'é, T'esaki ta e yu. Anto ora ku bo sa kòrda bon, e bo mira futuro. E Spiritu Santu bis'é, Esaki ta e yu di Dios. Anto e ora el a bisa, Awor mi por bai sosegá trankil. Awor mi por muri trankil. Dikon? Pasobra ku mi wowo awor mi a mira kiko? E salbashon di Israel. El sigui bisa akinanan, Lukas dos 30, Pasobra mi wowonan a mira bo salbashon, ku bo a prepará den presensia di tur pueblo, e lus di revelashon pa e paganonan i e gloria di bo pueblo Israel. I su tata i mama a keda strañá. So nan ta bisa bon, ta kuantu koenan ki ta papia di Hesus anto? Ta ke mucha ku mi tin aki ta un mucha normal? Ah, un mucha wak nan ta yam'é Dios poderoso, Tata eterno, Prínsipe di pas, Salbador. Nan a dun'é nòmber Hesus, esun ku lo bin libra e pueblo di nan pikánan. Dus ken Hesus aki realmente ta? Ni e mama ni e tata mes no a komprondé ainda ken Hesus ta pa nan. Ok, laga nos avansá pa nos yega na e punto prinsipal. E ta bisa e ora ei, wak e ta bisa finalmente tur e nòmbernan aki a wòrdu duná na Hesus. Dus Hesus ta sumamente kiko? Speshal. E ta bisa e ora ei, versíkulo 21 di Mateo 1, E lo haña un yu hòmber i lo bo dun'é e nòmber kiko? Hesus, pasobra ki ta su mishon? Pasobra e ta esun ku lo salba su pueblo di nan pikánan. Dus e ora ei e mishon prinsipal, e propósito prinsipal di Hesus ta kiko? Ki ta su propósito? E ta esun ku lo salba e pueblo di nan pikánan. De otro palabra, e ta nos Redentor. E ta nos Salbador. Dus nunka lubidá e mishon di Hesus. Pèrdè e mishon di Hesus fo'i bista ta nifiká ku bo ta bezig ku algu ku bo no sa. Bo ta bezig ku tradishon. Gewoon kustumber, pero awe Dios ta kita nos fo'i kustumber i hiba nos bèk kiko? Prinsipio, e rason di kiko Hesus realmente ta nifiká pa nos. Ok, dus di nan mi sigui tradusié, e ta bisa, Diabel kier a mata Hesus fo'i ora ku el a nanse. Nos a kòrda Herodes, nos a kaba di les'ele, pero e no a logra. E kier a stroba Hesus di hasi loke el a bin pa hasi, tampoko e no a logra. Dus awe, den otro palabra, ke ta hasi? E no por mata Hesus mas su Hesus a resusitá. E no por hasi nada ku Hesus, úniko ku e por hasi ta kita ami i abo su enfoke riba kiko Hesus ta nifiká. Bo a mir'é? Pone nos pensa ku Pasku ta komementu. Pone nos pensa ku Pasku ta bailamentu. Pone nos pensa ku Pasku ta bebementu. Un kantidat di kos ménos Hesus. A mir'é? Kitando nos focus for di ken? Nos Salbador. Hechosnan 4 diesdos ta bisa nos lo siguiente, I no tin salbashon den ken? Niun otro. Pasobra no tin bou di shelu ningun otro nòmber ku a wòrdu duná na hende pa medio di kual nos mester wòrdu salbá. Dus ta ken e nòmber aki ta atrobe? Hesus. Di otro palabra, Emmanuel. Ki ta nifiká Emmanuel? Dios ku nos. No ta bèrdat? Dus Dios ku ke ta serka di nos. A permití Hesus nanse. Un bes ku bo ta bai mir'el, ok, promé ku nos sera, wak e ta bisa, un Juan, òf Juan kapítulo 1 versíkulo 29 ta bisa, E siguiente dia, Juan a mira Hesus ta bin serka dje i kiel a bis'ele, Ata e Lamchi di Dios ku ta hasi kiko ku mundu? Pa mundu kita piká di mundu. Ta mir'ele, dus Juan a rekonosé djaleu dor di spiritu santu ku Hesus ta e Lamchi di Dios. E profeta, e hòmber den e tèmpel ku mester a presentá Hesus, tambe dor di spiritu santu a rekonosé ku Hesus ta e Salbador. I e pregunta awe meinta ta, Ken Hesus ta pa bo? Si spiritu santu a mustra Simeon ku e ta e Salbador, promé ku el a kuminsá kana mes. Si Dios a mustra Juan ku Hesus ta e Lamchi ku ta kita piká di mundu, kiko Dios ta mustrando ami i abo awe ku Hesus ta? Bo a mira e pregunta bo? Pasobra nos tambe tin ku rekonosé manera nan a rekonosé ken Hesus ta. Wak awo. Dus e ta bisa Juan ocho, 57 te 58. E ta bisa, mi bula Filipenses, mi ta bin bek. E ta bisa, p'esei e hudiunan a bis'é, bo no tin ni 50 aña ainda. Ah? I bo ta mira, i bo a mira Abraham, Hesus a bis'é, di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, promé ku Abraham a nanse, ami ta. Koe ta straño, no? Dus Hesus bèrdat a nin 30, el a bisa, ok, e ta bisa, nin grandi e no ta. Abraham tabata un hòmber bieu. Anto abo ta bisa bo tabata ei promé ku Abraham? Lo den lógika en ta klòp. Anto bèrdat? Ba bo ba nanse, anto bo ta bisa bo konosé, bo ta tei promé ku Abraham. Pero finalmente laga nos wak dikon, nos ta bai bèk. Filipense 2:6 te 11 ta bisa nos asin, esaki mi ta lesa, e ta bisa, Kende, ounke e tabata eksistí den forma di Dios, ke el a hasi? E no a konsiderá su mes igual ku Dios, algu pa tene na dje. Ma kiko Hesus a hasi? A bandoná su mes gloria, tumando ke el a tuma? Forma di un sirbidó, siendo trahá den semehansa di hende, i hañando su mes awor den semehansa di hende, den kondishon di hende, el a humiyá su mes dor di bira obedesido te na morto, asta morto na un krus. Bo a mira dus di otro palabra, p'esei Hesus por a bisa, Promé ku Abraham tabata ta, ami ta. So dikon? Ta Dios ku a bira hende, ta Dios ku a tuma kurpa di hende. Ta p'esei e nansementu di di Hesus den Maria mester a wòrdu konsibí dor di ken? Spiritu Santu. Ah, no dor di José, sino dor di Spiritu Santu. Pa bo mira ke nansementu ta algu sobrenatural. Ta Dios den hende, of Dios tumando kurpa di hende, birando 100% manera ami i abo. Ok? Anto e ora ei, finalmente ta bisa, p'esei, pa e rason ei, Tambe Dios a als'é finalmente te n'e alturanan, i a dun'é e nòmber ku ta riba tur nòmber, ku pa e nòmber di Hesus ki rudianan mester hasi? Dobla di esnan ku ta den shelu, riba tera, bou di tera, i tur lenga mester konfesá ku Hesukristu ta Señor. Den otro palabra, ku Hesukristu ta Dios pa e gloria di Dios Tata. Ke men Hesus, aunke el a bin komo hende, Hesus tambe ta shen por shento kiko? Dios. Des Dios den kurpa di hende. Straño, no? Pero asina e ta. Wak awo. Dus Hesus awo ke el hasi? El a nanse. Pero awe mundu ta selebrá e promé fase ki so, nansementu di Hesus. Nan a keda pegá akinan. Nan a keda den tempu. Pero Hesus no a keda akinan, el a wòrdu dediká. Lógikamente, manera nos tur, el a krese. Finalmente, el a wòrdu boutisá dor di Juan. Nos tur ta kòrda, Spiritu Santu a baha riba dje, i e stèm a bisa den shelu, Esaki ta kiko? Mi Yu stimá. Den kende mi tin goso. Hesus a krese, Lukas kuater ta mustra nos ku Hesus a kuminsá su ministerio. Finalmente, el a bin muri na e krus. Despues, nan a der'é. Mira e soldatnan romano. Finalmente, Hesus a ta sali tòg for dje graf, pasobra niun hende no por detené, Satanas tampoko, el a resusitá. Finalmente, el a bin paresé na su disipelnan. Despues, Hechosnan kapítulo unu ta siña nos ku el a wòrdu tumá den shelu. Despues el a drenta na unda? Den e lugá santu den e santuario den shelu. Despues el a bai den e segundo parti, ku ta e lugá santísimo, i finalmente el a bisa den Juan dieskuater, Mi ta prepará un lugá pa boso, pa kaminda mi ta boso tambe por ta, i mi, i e ta bisa, si no tabata asina, Lo mi no a bisa boso, pero ki lo bin bek bin hasi? E lo bin buska tur esnan ku ta di dje. Ke men e Salbador aki, en keda baby, el a krese finalmente i kumpli ku e mishon pa finalmente si nos kere den dje, ora ku e bin bek, nos tambe por ta kuné. Bo a mir'el? Dus esei awe Beibel ta bisa nos. Unda? Ei e pregunta ta promé ku nos klousura. Promé ku nos bai klousura, mi kier hasi un pregunta. Tin un hende por bisa mi eigenlijk, pasobra mi ta buskando un tèks, mi no por ñewo, mi ke boso yuda mi. Um, ken por kue e versíkulo pa mi? Kaminda e ta bisa ku Hesus a nanse 25 di desèmber. Mi ta buskando. Pero mi no poñé. E ta poné den Bijbel? Ah, ok. Dus hermana ta bisa, ma si bo busk'é, bo no ta haña. Bo por bisa hermana no hañ'é, por bisa tin un otro hende ku sí a logra hañ'é. Men no hañ'é? Tur Bijbel ta men kon nan ta bisa, pasobra mi tambe ta busk'é pa mi por hañ'é. Ok? Dus ja, yore ta keda un vraagteken anto. Nos no sa yore ki dia Hesus a nanse. Ok, pasobra ya mi ta busk'é, niun hende no por hañ'é, ami tampoko no por hañ'é, mi a puntra tur hende, niun hende por splika mi. Dus finalmente el a keda ku un vraagteken. Pero awe e pregunta ta, ta unda el a sali anto? Mi di sin eso, mi tin gana di sa. Sinta Hesus a nanse, e fecha ta konosí, anto e ora ta kiko ta 25 di desèmber anto? Ah? Silensio. Nos no sa, no ta bèrdat? Pero ok, mi ta bai den dje, des kisas den un otro dia, Nos lo splik'ele pa nos bai wak den historia, nos ta bai wak di unda e fecha ei a sali i kiko realmente nan tabata selebrá riba e fecha ei. Dus mi por terminá tòg sin bisa bo ku e fecha no ta konosí. Dus den otro palabra, ora nos wak aki nan, Skritura ta konta di Hesus, pero e Skritura no ta bisa nos ki dia Hesus a nanse. Bo sa dikon? Pasobra hende tin tendensia di ora ku nan tende oke Hesus a nanse tal dia, nan ta bai kue e dia sionko. Anto finalmente lubidá ken realmente nan ta selebrá manera awe. Di bèrdat e kos a bira simplemente kiko? Un fiesta komersial. Komersiantenan ta bira riku, pero no pasobra finalmente tin di aber ku Hesus. E tin di aber ku kiko? E business. Anto awe Dios no a revelá nos ni laga den Skritura su fecha. Úniko kos Dios a laga pa nos ta kiko Hesus a bin hasi. Esei ta importante. Dus awe nos a para riba dje komo mundu ta para riba e asuntu ei, nos a para pa splika ku Hesus su nansementu e dia no ta konosí, Nos niun no sa kua fecha el a nanse, pero es mas esei no ta importante, loke ta importante ta kiko Hesus a bin hasi i kiko e ta hasiendo. Ok, wak Revelashon 18, 3, e ta bisa bo komersiantenan di tera ki nan hasi? Nan a bira riku pa medio di e abundansia di su luho. Bo a mira dus dor e enemigu a gaña mundu. I finalmente pone ku mundu ta kore tras di e plaka, e negoshi ku tur e otro kosnan ta pa simplemente lubida ken? Hesus. A mir'el? Esei ta e trampa dje enemigu. Fiestehá bai gol, kome bebe bai gol, pero lubida Kristu Hesus. Ta p'esei, pa nos awe meinta, nos no ta mará na un fecha. Nos selebrashon di Hesus su nansementu, morto i resurekshon no ta mará na 25 di desèmber. E ta mará na kiko? Tur dia. Keme yanüari te ku desèmber mi tin ku kòrda ku un yu a nanse. Ku no a keda baby, pero ku a krese muri pa ami i abo. A mir'el? El a entregá su bida pa awe ami ku bo por tin bida. El a muri pa nos por biba. I esei ta e mishon ku Hesus e di m'a bin pa buska, salba loke ta pèrdí. I ta esei ta e mensahe ku nos tin ku duna mundu. Hesus lo bai bin bèk. No komo baby, sino komo kiko? Pa salba, e ta bisa, e biaha lo no bin pa muri. No pa karga piká tampoko, el a si'e kaba. Ma pa kiko? Pa salbashon di esnan ku ta sper'é. Hebreonan nuebe, 28. Hesus ta bai bin bèk, mi ruman. E ta bai bini i e pregunta ta, Nos ta kla pa risibí Hesus? Mesun kos ku hendenan no tabata kla pa risibié ora e ta baby, awor ku e ta bina grandi, nos ta kla pa risibí Hesus aki? Su nansementu no tabata konosí, esta e fecha, i su binida tampoko su fecha no ta konosí. Ami, Hesus ta bisa, si ami wòrdu alsá for di riba tera, lo mi hala tur hende seka mi. Nos ta terminá ku e versíkulo den Josué unu ocho. Ke ta bisa? I e buki di lei aki lo no apartá for di bo boka, ma bo mester meditá riba dje kiko? 25 di desèmber? Kiko? Di dia i anochi, pa bo perkurá di hasi konforme tur loke ta pará skibí. Pasobra ora nos hasié no solamente 25, sino henter aña, ke ta bisa yori? Ki ta e promesa? Pasobra e ora ei lo bo hasi bo kaminda prosperá i e ora ei lo bo tin éksito. Ke men di no warda 31 di yanüa, desèmber, habri bòt di shampaña duna prosperidat, sino prosperidat ta sinta den ora ku nos ta meditá tur dia den e Palabra di Dios, tur dia den e morto òf e nansementu, morto, resurekshon di Kristu Hesus i lokual ku e ta hasiendo. Awe mèrdia nos ta terminá kinanan ku e pensamentu ku Hesus no ta Hesus di 25 so, sino Hesus di tur dia. Awe pregunta ta, nos ke Hesus aki? Den nos bida? Den nos kas? Den nos diario, loke nos ta hasi tur dia di nobo, p'e goberná nos bida? Esei ta lokual nos ke awe. Si esei ta lokual ku nos ke awe, laga mi tende e amennan. Laga nos resa awe merdia. Laga nos resa. Tata di amor, nos ta gradisí bo, Señor, ku awe, Señor, bo, bo palabra ta kla. Den kòrtiku, Señor, bo a siña nos awe mehinta ku abo no ta mará riba un fecha, pero sino abo ta Hesus, nos Salbador di tur dia. Si awe un hende disidí den nan kurason pa aseptá bo, lo bo apset'é, lo bo pordon'é, lo bo ta kla pa salb'é, Señor. Si otro mayan, aki dos dia, aki un siman, un hende disidí, abo ta dispuesto. P'esei, o Señor, laga esaki ta kla den nos mente, pa nos por selebrá Hesus tur dia di nos bida, i no riba un dia so. Laga e mundu, Señor, ku no konosé, papia di fiesta, komementu i bebementu, ma laga nos awe regosihá den Kristu Hesus. Danki, Señor, ku bo pas i bendishon. keda riba kada un di nos awe i permití ku Kristu Hesus por bira e sentro di nos bida. Den tempu Danki Señor, nos ta yama bo den e awor nòmber di bo Yu Kristu Hesus. Nos tin mester di un Salbador manera Cristo. Sea sigur, o sea sigur di ta ankrá ariba e roka fiel, e roka firme ta nos Hesus. Eso por yuda, eso ta fiel. O sea sigur, o sea sigur di ta ankrá ariba e roka fiel. Den tempu awor bo mester di Beibel? Den tempu awor no ta por nada, no ta por nada. O sea sigur, o sea sigur di ta ankrá ariba e roka fiel. E roka firme ta nos Hesus. Eso por yuda, eso ta fiel. O sea sigur, o sea sigur di ta ankrá ariba e roka fiel. Den tempu awor mi tin un Salbador, mi tin un Salbador. Den tempu awor mi tin un anker, mi tin un anker. Mi ta sigur, mi ta sigur, masha sigur. Mi ta ankrá ariba e roka fiel. Meta nos Hesus, eso por yuda, eso ta fiel. O sea sigur, o sea sigur di ta ankrá ariba e roka fiel. Ta mas bendishoná pa duna ku risibí. Trese bo ofrenda di amor, pasobra gran fieldad a bin ta wòrdu demostrá dor di bo diesmo, bo ofrenda. Duna tur ku amor na bo Señor. Hay un gran necesidad de una reforma entre el pueblo de Dios. La condición actual de la iglesia nos induce a preguntar, ¿Es esta una representación correcta de aquel que dio su vida por nosotros? Joyas de los Testimonios, tomo 1, página 4. Dios nos está llamando a una reforma y un revivimiento verdadero. Puedes imaginar cuántos niños hay perdidos en alguna ciudad. Puedes imaginar cuántos ancianos hay olvidados por algún familiar y los abortos que hay en nuestra actualidad y cuántos más habrá, quién les podrá parar, quién les anunciará, quién les predicará que Cristo viene ya. La ciencia se aumentó, la guerra comenzó y nuestro mundo está peor. Hay mucha confusión, angustia, muerte y dolor. Profecías que Cristo anunció, debemos anunciar, debemos predicar que Cristo viene ya y a las puertas está. Pronto aparecerá esa hermosa señal. Cristo viene ya en gran gloria y majestad. Cristo viene ya, todo ojo le verá y los ángeles de Cristo las trompetas sonarán y los muertos en Cristo resucitarán. Señales ya las hay. Oh. La ciencia se aumentó, la guerra comenzó y nuestro mundo está peor. Hay mucha confusión, angustia, muerte y dolor. Profecías que Cristo anunció, debemos anunciar, debemos predicar que Cristo viene ya y a las puertas está. Pronto aparecerá esa hermosa señal. Cristo viene ya en gran gloria y majestad. Cristo viene ya, todo ojo le verá y los ángeles de Cristo las trompetas sonarán. Hoy tienes la oportunidad de encontrar la libertad si tu vida le entregas hoy al Señor. Cristo viene ya en gran gloria y majestad. Cristo viene ya, todo ojo le verá y los ángeles de Cristo las trompetas sonarán y los muertos en Cristo resucitarán. Ah, Cristo viene ya. mainta. Danki pa bosnan kompañá nos un biaha mas riba e site aki di Dushi i Saludabel, nos Facebook page live. Ami ta bo amiga Soti Smith i kompañá atrobe pa nos ruman Steven Cristina. Steven, bon dia. Bon dia, bon bini tambe na tur nos televidentenan tambe, facebookero, esa e palabra. Facebookeronan ku ta bezig ta wak nos i tambe riba esnan riba YouTube i tambe esnan ku ta bezig ya lo a kuminsá share kaba e tema djawe meinta. Sí, esei nos ta pidi boso enkaresidamente pa share. Nos no ta pretendé ku ta e úniko fuente di informashonnan balioso, pero nos por garantisá sí ku e informashonnan aki lo kontribuí na bo salud físiko, mental, pero tambe spiritual, ku ta un aspekto ku nos ta pone hopi énfasis riba dje. Siman pasá nos a papia di e e tópiko du hende dushi, dushi hende i saludabel. Hende dushi, dushi hende, anyhow, dushi i saludabel. Kaminda nos a atendé ruman Steven partikularmente diferente aspektonan di bida djawendia, kon hende no ta satisfecho ku nan mes no ta satisfecho ku e manera kon nos bon Dios a krea nos i ta buska pa hasi mehorashon na nos kurpa dor di hasi diferente kambionan atraves di sirugia plástika, dor di hendenan ku ta bunita te asta pa kita un ratu for dje parti di hendenan ku ke drecha. Hendenan ku ta bunita kaba ku ta subi riba Facebook pone nan potrèt. Si no haña sufisiente likes bo ta haña ku e personanan aki ke mata kurpa, otro ta baha potrèt bèk rapiá pasobra su likesnan no a sobrepasá e likesnan di su amiga, ta manda un potrèt e biaha mas atrevido, mas sunú pa e biaha sí por hala mas tantu likes. Anto ora ku ni ni esei duna e resultado ku e persona ta deseá, e ta kometé suisidio. Nos a mira e kasonan aki relatá den e programa di. Bia pasá. Balor propio hopi abou. Un balor propio ku no ta soportá e tèst di tempu. Por ehèmpel, awor mi tabata bisa Steven, Steven, mi ta bando peso, mi ta ripará ku e e plooinan tambe ta sali. Steven di, riba potrèt bo por kita nan, pero riba HD nan no ta kita. Kie men di, so tin ku aseptá su mes manera e ta, anto wak, tur lokual nos ta papia ku bo aki, Bo por tin e garantia ku nan a pasa e tèst di tempu. No ta kos ku nos a chupa fo'i nos dede. Anto kon bo por sa ku nan a pasa e tèst di tempu? Pasobra wak mi ploi nan. Òf no, Steven? Sí, sí. Nan ta positivo. Nan ta bisa ku e hende ei kisas e por sa lokual ku e ta papia pasobra ata su ploinan ta testimonio ei di ku el a biba. Hopi great. Sí, Steven, awe nos a keda di kaba ku e part 2. Sí, mi ke bisa tambe, mi no sa si otro siman, pero nos tin un tema, bo sa so di sa tin hopi hende a puntra mi, no djawoki, pero toevallig um, de siman aki mes, ma kab'é papia di un ku hende, anto el a bisa mi, ke hubo nos trese un tópiko riba e parti di um, hende muhénan yu Kòrsou, um, en kontra di hende muhénan latina. Okay. Pasobra parse ku tin un preokupashon i i manera mi bisa hoy ta hopi hende, ku hopi hende hòmber tambe, anto parse tin un preokupashon eigenlijk pasobra tin un kon manera un bataya tambe entre e yu Kòrsou ku e latina. Sí, sí, Es papiando di hende muhé, anto mi ta kere e ta un tópiko interesante, mi a bisa ok, mi ta bay tene na mente Ok. dikon pasobra mi nos por sigui riba esaki me riba e tema aki mes ku esei tambe den Kon por pasobra laga. e ta un e ta un issue ku mi ta kere si por konsientisá hende riba dje lo e yuda hopi famia ta skapa hopi matrimonio Kon por tambe. laga. Pasobra e ta e ta un kos ku ta gande i hopi hende muhé ta preokupá, pasobra nan ta wak dikon papi ta na snèk, papi ta na snèk, papi mester na kas, dikon el a bai snèk, papi tambe tin su su rason dikon e ta ahi e no na kas, ke men mi ta kere ta un tópiko tambe ferfelu, mi ta kere si por otro siman djaweps nos por drenta di esei, ta un tópiko ferfelu, yu Kòrsou versus Latina. Ok, ya bo sa, bo tin ku tei, bo tin ku invitá bo amigu i amiganan pa nos ban mira si nos por kuadra sinti riba e área aki, nos ta bai bira parti di e solushon, no di e guera, anto no lubida e armadura ku Señor pone rondó di bo, si bo asept'é tum'é manera Dios duna bo, enemigu no por penetr'é. Korekto. Anto, sí, biniendo bek riba nos programa djawe, nos ta bai kuminsá, promé ku nos drenta e tópiko, ku e Kopa di Fe, Ministerio Kopa di Fe. Hey, hey, nos hendenan t'ei? Steven, kòrda manda e link pa mi. Sí, mi a mand'é kaba. Bo a mand'é pa mi? Sí, sí. Ok, djis aki mi ta bai mand'é den e chat group, Ministerio Kopa di Fe, pa tur nos rumannan i amigunan tambe por drenta live serka nos, esnan ku ainda no ta riba nos Facebook page. Kuminsá drenta. Subi, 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 subi. Steven, bo tin nan bon di chèke i bo tambe. Sí, mi ta mira nan aki. Mi ta mira Ok. Swinda tambe. Eso. Peterson tambe, Nara tambe drenta. Felis mainta. Jenna tambe t'ei. Felis mainta. Eso. Nan a kuminsá, nan a kuminsá lanta Ok. di soño. Share, Tiki tiki nan ta share, drenta. share pa nos hende nan drenta pasobra e tema ta di sumo importancia. Asina mes. Anto nos tin ku invitá bo tambe si bo tin bo problemanan, bo situashonnan di doló, kere mi Kòrsou, mundu henter ta pasando den un periodo ta manera kos ku coronavirus a prepará e ambiente pa un sinfin, un aglomerashon, un ola di problemanan ku mundu ta konfrontando. Anto nos hogarnan no ta wòrdu ekskluí, nos yunan tampoko, nos mes tampoko. Hopi problema shonnan. I e úniko solushon válido ta orashon. Orashon ta habri e mangazinanan di shelu, ta yabi i basha Dios su solushon, Dios su bendishon. Pues bo por kuminsá pone bo nòmber, nos ta inkorpor'é den e ministerio chat group, ministerio Kopa di Fe, i diesnuebe hende por lo mínimo ta bai ta hasiendo orashon pa bo situashon. Ok, ke men di. Si bo tin bèrgwensa di bisa ku ta bo, skibi djis un hende, orashon pa un persona, Dios si sa ta ken. Bo por hasié for di awor aki i durante di henter e programa. Ta di mas kòrda bo ku bo tin ku kumpra bo pan dushi koko na Panaderia Victoria, aya na Jumentoweg ocho na Buena Vista, drenta e hanchi pòmpi gasolin, e di dos zijweg na bo man robes, bo ta haña nan bèrdè bèrdè einan situá, bo pan dushi koko. I no solamente e pan dushi koko ku a kue fama pisá, pero tambe tur otro tipo di bolo, gebaknan ku bo por imaginá bo, kos dushi di Kòrsou, kushina pa mèrdia bo por kumpra bo kosnan bo ta riba kaya pasa dal un plato sukulento serka nan. Hey Marjo, kon ta ku bo? Panaderia Victoria ta na bo disposishon. I no lubidá! Nos tin ku sigui pa e siguiente. Bo bomba bomba bomba. Bomba, ata bo bomba. Bomba na bombini. Bomba, bomba na mangusa. Bomba, bomba pa bo kabei i bomba pa mi kabei. Bomba! Bomba ta ekselente. A base di produktonan natural, pero ku ta krese bo kabei. I su ruman chikitu ku ta pali bida. Tambe huntu ku nos bebe meinta, buska nan tantu na Bombini i Mangusá, tur e dos mangusánan bo ta hañ'é. Mas informashon over di e produkto, yama nos trankil na 522 9173. Not'é pa bo no lubid'é. Anto awe e plato ta, e plato Steven, e plato ta loaf di garbanzo. Anto ku pasta, ku salada. Ai ai ai, masha dushi mes. Aki rato bo ta miri. Steven, prepárate. Awel si. Papia ku smak pasobra e kuminda ta na kaminda. Awe tema ta bai ta hopi kortiku sho, no? Ok. Hopi kortiku pasobra di mes mester tin e tempu pa E kuminda tambe. Si, si, si. Asi e ta, nos ta bai den Jesus di un versíkulo. Ok. Mi kier a kue den Hebreonan djesun. Djis pa remind, no? Djis pa remind, um, siman pasá nos a deal ku e parti di e, e, nan bisa e peligernan ku tin tambe den e parti pa loke ta trata di um, hasi, hasi, um, bo bisa sirugia plástiko, um, drecha sierto partinan di kurpo ku eigenlijk ta bon bon. Pero ku ke drechanan pa kana huntu ku e moda, ku tur eseinan, anto nos a bisa ku eseinan nos, no nos dirèkt, pero nos a mira registronan médiko di personanan ku a bai hasi kurpa i finalmente a keda den e den e sala di operashon sin nunka mas a lanta i nos a mira tambe nos a kòrda e tristu tambe den mi ta wak un di e videonan kaminda e muchu me yòn tambe ku a bai hasi parti di pechu pero finalmente a keda den un situashon. Mi ke mi ta djis ripití un pida pa nos por kòrda wak eigenlijk nos ta mira kinan e ta bisa algu. Si el a keda den e estado ei, nos ta mira el, su mayornan. Anto, ya el a keda manera den un sistema di koma. Sin por a sali for dje, of nan a bisa lo e no bay sali for dje tampoco mas. Mi ta imagina mi si e por a pens'e djis un tiki mas. Ta muchu me yong, mi mester mira. Era muchu me. Finalmente si e por a pensa, si mucha mi a bisa. Si e por a pensa lo a bisa no, e mayornan tambe lo e por a bisa no, nos no ta bay hacié. Pero operacion semper tin risico cune, whatever operacion cu bo haci semper tin risico cune. Anto mi ta bisa si ta mester, mester, mester opera. Ta bay. Si, pero si por evita o no mester, logicamente ta bon pa evit'é, pasobra mi ta cora. Mi ta kere un par di tempu atras tambe bo ta tin dòkter Raquel, tòg? Bo ta kòrda so dis den bo programa dòkter Raquel, anto mi tambe e ta un anestesiólogo, anto el a splika tambe ku algu ku mi mes no tabata sa, ku ora ku hende ta den e sal di operashon ke ta bou nerkose, e ta e ta fo'i dje i finalmente ki ta pasa? E pulmon ta stay tra. E pulmon ta stay tra, anto ta mashin ta hala rosea pa e hende. Mi di ok, ke men imaginaba e mashin paga. No modo di bisa, no? Ke men e operashon semper ta un risiko. Korekto. P'esei nos no ta rekomendá e hende pa beyesa bai tuma e risiko. I nos ta bai wak kiko Beibel ta bisa nos un ratu djis pa nos kohe un vèrs. Hebreo 11, versíkulo 9 i 10 i versíkulo 13. E ta bisa, Pa medio di fe el a biba komo stranhero den e tera di promesa. Papiando di Abraham, e ta bisa, Manera den un tera stranhero, biba di un tènt huntu ku Isak i Jakòb, ko-herederonan di e mesun promesa. Pasobra e tabata buska e stat ku tin fundeshinan di kual Dios ta e arkitekto i konstruktor. Versíkulo 13, Tur esaki a muri pa medio di muri den fe, sin a risibí e promesa, ma ku a mira i a duna nan bon biní for di un distansia, i ku a konfesá ku nan tabata stranhero i eksiliado riba e tera. Dikon mi a kue e vèrs aki? Pasobra nos tin ku komprondé ku nos ta stranhero, nos ta pasahero riba e mundu aki. Anto manera ora ku Abraham i hopi dje hòmbernan di Dios a wak e tera primití ku angelo, pasobra nan ke yega yanan. I pero ora bo wak e realidat, tur a muri, ke promesa ku un dia Dios lo lanta nan bèk, anto nan lo ta na e lugá kaminda tin no tin morto mas, no tin lamento mas, nin tristesa mas, nin lágrima, tur e kosnan aki lo pasa. Dus ora nan wak esei, nan di, Oke, laga nos biba e mehor ku nos por, konforme e boluntat di Dios, kuida nos salú, kuida nos salú spiritual tambe, físiko tambe, Mentalmente, mental tambe, pasobra nan mira tabata ta riba e stat santu. Anto awe, so dus ora nos wak esei, nos ta mira tambe ku hopi bia e hende su mira ta riba algu otro, algu ku ta kaba, ta p'esei e hende hopi bia ta hinka su kurpa den e risiko aki, pasobra si e por a pensa ku hey, Un dia mi ta bay, mi ta bay drecha curva wak esotis, ma ma buta kiko buta kiko, of kita kiko, anto kita pasa e curva tin ku bira bieu. Dus ora bo buta kiko ta yega un kaminda ku e curva, ta ora bo ta yong e curva ta toler'é, e por bringa kuné, pero ora bo bira mas grandi e ta kai bek pasobra, mi ta kòrda un bia un ex kolega di ku mi. E di, bo konosé lei di gravidat? Tur loke subi tin ku baha. Tur loke subi bo tin ku baha. Sí, ta bèrdat. Anto e di esei, tur kos ta bai abou. Awor aki na yòn tur kos ta pará. Despues ta bai abou. Ke men di e lei di bida. Sí, sí. Bo sa, mi tabata bai duna un opservashon awor ei riba e parti ku bo a bisa nos ta eksiliado di e tera, di e patria selestial. Korekto. Anto e ora si nos tin ku aplik'é na e tópiko aki di beyesa, dushi hende, dushi i saludabel, bo tin ku bo tin ku kapta e sentido pa bo por biba konforme bo posibilidatnan. Nos ta eksiliá for di e beyesa tòp, divino i perfekto. Nos ta eksiliá for di dje. Ke men bo tin ku imaginá bo ku den shelu ora Hesus bini, Steven, lo bo ta e yònkuman di mas bunita ku bo por ta segun bo espesie. Anto ami tambe, anto abo tambe, kerido Facebookero. Ke men nos anhelo lo ta e ora ei pa biba, kuida, awor aki riba e tera aki komo peregrino i strañero, pero sabiendo ku ayanan, ayanan e kos mes ta bini. Bo komprondé? Nos ta gasta pafó tiki tiki, pero paden Spiritualmente nos ta bona, nos ta renobá den Cristo Hesus. Mi kier a pasa pa e video, anto despues nos ta bai den mas detayes. Ok. Pasa pa e video un ratu. That urgent warning about the possible dangers of plastic surgery to get a look like Kim Kardashian's. Experts say the surgery is one of the most lethal if it is not done correctly. And Diane Macedo is back and has more on that. Thanks to celebs like Nicki Minaj and Kim Kardashian, voluptuous booties are in. But the American Society of Plastic Surgeons has a new and urgent warning about the large number of deaths they say occur during a procedure called the Brazilian butt lift. According to the society, as many as 1 in 3,000 patients die, making this potentially more dangerous than any other cosmetic surgery. You have an increase in number of doctors who are attempting to perform this procedure. And unfortunately, a lot of these doctors are not board certified. The Brazilian butt lift is meant to make a rear more shapely. It basically combines liposuction with fat grafting, sucking fat from where you don't want it, like the thighs or stomach, and injecting it where you do. But when performed improperly, there's a risk of a fatal fat embolism. Some surgeons are injecting a little bit too deep. There's some important veins that bring blood from the lower aspect of the legs back into the heart, into the lungs. 29 year old West Virginia mom Heather Meadows came to Miami for a Brazilian butt lift in 2016. She never made it out of surgery. The same happened to 40 year old Kizzy London in 2017, also in Miami. Patients should look for a plastic surgeon who's board certified by the American Board of Plastic Surgery. And Dr. Jen Ashton is going to join us to talk. This is extremely serious. Right. This is a big deal, Robin. So I want to put this into context with you. This is the actual warning that came out this week from five international plastic surgery societies. They title it an urgent warning. We spoke to a plastic surgeon this week who said a warning like this is unprecedented. They are considering even banning the procedure because the risk of intraoperative death, this means death on the table, is mm. so high. And put, to put that into context for you, we heard in the piece 1 in 3,000. There have been studies done for elective plastic surgical procedures that look at over a million patients. The risk of dying on the table is zero. This procedure is more common, more popular. It's up 10% in just the last year. So this is a big deal. Can you help us understand why this is the yeah, case? Yeah, so let's do a little mini anatomy right. lesson here, Robin. If you look at the anatomy on the glutes, in the buttocks, we mm -hmm. think of it in terms of layers. You have the skin, then you have the subcutaneous tissue there in yellow. That's where the fat should be going. Then you have a very thin layer called fascia and below that, that is the danger zone, Robin. You have muscles, you have veins feeding those muscles. This is a procedure that's largely done blindly. So if the oh, surgeon wow. penetrates that fascial layer and gets the cannula into that deeper layer, fat goes into veins, veins then travel to the heart and the lungs, and you can die on the table. That helps you really understand yeah. that. So, you know, there are going to be some people who are going to want to take the risk. What do you what do you suggest? So this is something the onus of responsibility has to be on the surgeon to counsel that there is a higher risk of death in this procedure. Patients need to do the following things. Absolutely go to a board certified plastic surgeon. They do need to consider alternative procedures and techniques. There's something new called electromagnetic sculpting that mm -hmm. is mm-hmm. non invasive that can kind of stimulate the muscles. And then Good old exercise, The Robin. squats, those Just do squats, those squats, drop it like it's hot, and keep it down and Oh, build those glutes. What is the one that Chloe? That is my medical advice. No, but Chloe has this new squat. Remember, she your daughter That's was right, talking. split squats. Yeah, We'll demonstrate that on Instagram. Oh, okay. You're on, you're on. But thank you for that, You Jen. Well, hey there, GMA fans. Robin Roberts here. Thanks for checking out our YouTube channel. Lots of great stuff here. So go on, click the subscribe. Ok. Nos a mir'é Sotis, ferfelu, no? Hopi ferfelu. Hopi ferfelu. Dus aki nan nos ta mira ku e hendenan tin be tin nan ta tuma e riesgo apesar ku manera e e señora tabata splika hoy ku den tantu hende ku ta hasié tin hopi ta muri. Korekto. Anto e ta bisa ku hopi be e dòkter ta pidi ku mai un tiki mas relta kaminda el a bisa hopi dje dòkternan ku ta hasi e e e operashon aki ta hasié riba un idea pasobra un tiki manera el a bisa hopi blindly ke men di un tiki extra e angua òf algu e kos ku nan ta usa ei bai den kami e venanan den e muskulo E parti muskuloso si. Anto ora ku vèt drenta ei den e por bai na e pulmon òf na e kurason esei ta nifiká morto den sala Riba e kama di Asina operashon ta ke men di bèrdat. I e hende tin be sa esaki pasobra hopi be manera nan ta bisa terms and of agreement bo tin ku lesa hopi be nan ta interesá pasobra ta e parti e ke e ke chanchan bòl e ke ta manera Kim Kardashian nan nos a mira hoy òf Nicki Minaj e ke ta manera nan souiso ora bo wak nan before tambe hopi di nan ta drechá i Ah, finalmente m'a komprondé. si Nèt e mi ta e puntra artistanan si si nan ta drechá. Anto e hende ta bisa ok mi tambe ke lusi mi tambe ke saka potret mi tambe ke hasi kiko manera nan anto nan ta willing pa tuma e riesgo i hopi di nan no ta sali for di e sala di operashon na bida òf ku sierto problemanan. I hopi be e kòrda bon bo kurpa ta manera e ta si no bo bai buta algo seka e ta bin ku su risikonan su dolónan i tambe kosnan ku lo bo keda sufri di dje pa semper te dia bo muri. Ke men di p'esei awe Meneer bo ta bisa algu hoy? Si, pasobra wak ami ta bisa si sinku sirujano plástiko bisa bo ku e kos aki e e tin ku lansa un warning pa motibu ku hendenan ta bayendo p'e sin e sufisiente informashon, sin ta bezig ta determiná si e sirujano plástiko tin e lisensia, ok, si e ta certified pa hasi e trabou, anto e ora bo ta mira ku e ta hopi peligroso, e ta sumamente peligroso i no ta laga esaki simplemente einan, te asta ta duna alternativa. Pasobra un hende por ta asina desesperá, Steven, ku si e no por hasi e liposuction òf e fat scratching, whatever, e por hasi kiko ta ku no ta bon ku su kurpa. Pasobra ya e mindset ta, mi no gusta mi mes. Anto e ta duna alternativa por hasi exercise, el a menshoná un tipo di sculpting tambe ku por hasi pa yuda e situashon, pero laga nos pone ku exercise ta parse mi esun di mas mihó, mas saludabel, natural, ménos kostoso. Bo por hasié na kas. Sí, ku ta exercise no solamente bo body pero bo mente. Bo sa ku bo mente tambe ta habri, momento ku bo ta exercise bo benanan ta limpia, ke men no tin nada mas mihó ku esaki Steven. Esei ta mihó. Úniko kos ta ku ora bo wak bon e sirugianan bo ta drenta awe. Nos bisa. Mesora mesora. Sí. Nos bisa bo ta da plat, bo ta drenta sali bòl. Bo ta drenta plat sali bòl. Pero e ehersisio por ta ta tuma Ta tuma su tempu. Nos pone un aña, e hende train depende kon su kurpa ta, lo tuma un aña, kon serio ta train, por ser ta tuma un tiki menos, por ta un tiki mas, pero e ta tuma su tempu, natural semper ta tuma su tempu, men ku remedi natural, e no ta traha mes lihe ku e remedi konvenshonal di dòkter, di botika ku ta basá riba droga. Pero esnan e remedinan nos bisa ku ta riba planta, kosnan di di naturalesa semper ta tuma djis un tiki mas, pero bo sa ku ora ku el a yuda, el a yuda di bèrdat. Anto. Manera no Steven, mi ta kòrta bo kòmbersashon. E mayornan ku tabata na kama di e muchamuhé ku a keda den koma ei, nan mes ta hóben. Bo ta mira e e dama ku e kabayero ei ta hende hóbennan. Bo por bisa mi den nòmber di Dios e e angelito chikito ei ta Kiko ta tin ku kambia na su kurpa? Segun mi e muchita tene binti ai na drechi. Si mi por a. Ta kita tin di drecha, Steven? E competencia trobe, no? E competencia trobe cu e pressure, manera nos mira de via nan siman basa, e presion manera mucho me ta conta, si e subi un portret e no haña tanto likes, e ta bai e bek. E tin cu saca un mas sexy, e tin cu saca, p'esei ora bo subi Facebook, bo ta mira un cantidad di cos, bo ta hasta puntra bo mes, bon, ta un website di pornografia mi a subi? Facebook a casi bira asini, sowieso sunu sunu nan no ta pone 100% sunu, pasobra di mes tin cierto reglanan riba Facebook pa muchanan bou di 18, pero ya, ainda ke ta un pida tela, Facebook no ta no ta kite, pero nos ta mira ku e website ta bira asini. E ta berdad. Tur hende muhé, si, laga mi bisa si un muhé saka den ku un serbete bisti. Esun ta bisa no, pa mi haña mas like mi ta kita e serbete, mi ta sigui sin e serbete. Ke men, pa bo mira kon e ta keda degenerá, pasobra e hende ta kore trae algu ke por gara. Anto esei ta kohe, ta manera. Vanidad di vanidad. Korekto, ta manera mi ta kòrda te mi ta chikí. Mi ta mi ta bo ke kue un palomba no anto bo ta buta un un nan ta bisa un pe un palu e ka bo ta buta un ka asin riba e palu anto ku un kabuya anto bo ta kana asin bo ta trek e pan trek e pan mara na un Pe kabuya yega na bo si si ora e drenta bo dje ka bo ta hala esun Sera. Anto así ta e forma ku enemigu di hende ta traha nan ta Korekto. keda kore e ta keda buska bo buska bo te ora e haña bo den e trampa. Anto bo ta muri ku chèns sin Kristu Hesus. Ke men, esei awe nos rumannan, nos nos facebookeronan, mi kier a tòg konta algu, Sotis, riba e parti di nos ta bisa e ta kai hopi be bou di, komo bisa, autoestima bou. Korekto. Autoestima bou. Anto mi kier a konta algu di mi mes en persona pa pa mi por duna, pa mi pone e punt riba e i. Nan i pone asina. Pasobra hopi bene ta bisa si, pero. Cherry riba e bol. Si, pasobra un hende, un hende muhé ta bisa si, pero bo no ta den mi situashon, etcetera. Anto mi ta bisa Bo no ta hende muhé. Si, Bo no bo por no ta sinti hende pa nos. muhé, bo no ta sinti souiso hende ò mi ta 100% real. Anto souiso mi no ta sinti men ko, pero tin sierto konan si ta keda mesun ko dilanti di nos Dios. Anto riba esei mi ta bai ku ta konta tantu pa hende hòmber komo hende muhé, pasobra awe tambe so dis no ta hende muhé so. Mi tabata wak riba riba sierto video ku hende hòmber tambe ta bai hasi operashon, nan ta buta chest. Ok. Mi sa ku bo wak, nan ta buta chest. No, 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 si, si mi ta sa di chest. Si, pasobra normal hende hòmber ta bai, ta bai su gym, anto e ta e ta hasi su bench ku su konan, e e ta haña chest. Pero tin hende hòmber ta bisa ok, nan ta asina flo, pero nan no ke bai gimnastiek, anto e ora nan ke hasi gym, anto e ora ki nan ta bai hasi drenta sala di operashon, mi sa ku ta spons nan ta hinka òf ta ta. Ta min sa ta gel pero nan tin un kos ku nan tambe ta haña ches. Mas ta mira, a mira un bia riba kisas den un otro tema nos lo si haña chèns lo mi por kue. Ta tin un guy tambe e di e ke parse manera bo sa e e Barbie pop di Ken. Bo tin Barbie bo tin Ken. Anto e di e ke parse manera Ken. Anto el a hasi tur ko, el a hasi su kurpa manera Ken, el a hinka six pack nan a oper'é. Tra six pack, ke men no natural, six pack, chest, anto el a drecha su cara, drecha nanishi, cabey tambe, mi sa con a hacié, Sí. con tal ora bo buta e popchi, e parce e popchi. Comprende ke men ta tin un, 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 a mi bisa un obsesion ke popchi, e di e keta manera e popchi. I tambe tin hende muhe m'a mira ku nan keta manera Barbie. Anto bo sa e koe ta tristu, bo sa so un bia mi ta kòrda mi mama tabata traha na un hotel, anto hopi mis teenage ta bini, anto e misnan no ta kome, sino nan ta nan ta guli un pulchi, anto den e pulchi bo tin e vitamina, nos bisa si ta D o C, pero nan no ta kome, pasobra e kurpa di un keda e tal midí, nan no tin mag di subi di tal peso, e nan mag di tin un vèt di mas. Ke men nan ta hopi estrikto den e parti di Miss Universe, Miss Teenage ke kon ai, ku e muchanan no ta kome. Ta gewoon pel nan ta bebe, de pel tin tur ko. Anto esei nos wak bon atrobe kosnan artifisial pa bo por lusi, pa bo por modelá sierto shimis, paña, trahe di baño. Anto bo kurpa mes aki poko dia No tin forsa etòl pa wanta niun vírus, nada ku ta presentá. I tin un versíkulo, Steven. Sí, sin tantu rumannan tambe ku ta comment. Sí. Laga nos tende komentarionan promé. Sí, nos ta mira, bon dia nan. Tin un ruman tambe, Rufi Lopis, ta bisa. Mihó hende stima nan mes, manera nan ta, lugá di kometé suisidio hasiendo kosnan asina aki, pasobra bo ta kulpabel di bo mes morto si e bati na bo porta. Dios no ta kontentu ku e drechamentu di kurpanan aki. Tin un mas tambe ta bisa, òf e mesmo persona, ta bisa ora hende muri ta plèstik so ta sobra. Tin un mes, ok, tin mas tambe. I tambe Mosa tambe ta manda felis mainta i hopi abraso pa bo. Felis mainta Mosa. Brasa, brasa.